Fundur settur á Alþingi. Fjarvistarskrá liggur frammi á skrifstofu. Útbýtt á fundinum þingskjali 345, ráðningar starfsmannaskrifrits var iðnaðarráðherra. Og í öðru lagi þingskjali 379, fæðingardeildir skrifrits var velferðarráðherra. Þriðja lagi þingskjali 398, fjárlög 2012, nefndarálit frá 1. minnihluta fjárlaganefndar. Í fjórða lagi þingskjali 399, fjárlög 2012, breytingartillaga frá 1. minnihluta fjárlaganefndar. Í fimmta lagi þingskjali 400, fjárlög 2012, breytingartillaga frá 1. minnihluta fjárlaganefndar. Sjötta lagi þingskjali 401, fjárlög 2012, breytingartillaga frá 1. minnihluta fjárlaganefndar. Í sjöunda lagi þingskjali 402, fjárlög 2012, breytingartillaga frá Lilju Mósesdóttur og Þór Saari. Í áttunda lagi þingskjali 403, fjárlög 2012, nefndarálit frá öðrum minnihluta fjárlaganefndar. Í níunda lagi þingskjali 404, fjárlög 2012, breytingartillaga frá öðrum minnihluta fjárlaganefndar. Og í tíunda lagi þingskjali 405, ný Vestmannaeyjaferja, þingsályktunartillaga, flutningsmaður Árni Jónsson og fleiri. Gengið til dagskrár og tekið fyrir fyrsta dagskrármáli störf þingsins. Háttvirtur 2. þingmaður Suðurkjördæmis, Ragnheiður Elín Árnadóttir, hefur óskað eftir að kveðja sér ljós störf þingsins og tekur háttvirtur þingmann út innan máls. Virðulegi forseti, það vakti óneitanlega athygli hér í gær í óundirbúnum fyrirspurnatíma að þráspurður gat hæstvirtur fjármálaráðherra og formaður Vinstrihreyfingarinnar græns framboðs ekki lýst yfir stuðningi og því yfir að hann bæri traust til ráðherra eigins flokks, hæstvirts sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Jóns Bjarnasonar. Þingflokksformaður Vinstrihreyfingarinnar græns framboðs hafði áður látið þau orð falla að ráðherrastóllinn, sá sami og ég nefndi hér áðan, ráðherrastóll sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra, hann var orðinn valtur. Mér þótti þetta ansi sterkt til orða tekið og raunar fáheyrt. Það kom satt að segja ekki á óvart að hæstvirtur forsætisráðherra gat ekki lýst yfir stuðningi við þennan sama ráðherra, en það kom mér á óvart að samflokksmenn ráðherrans gátu ekki tekið afdráttarlaust af skarið hvort þeir styddu ráðherrann í embætti eða ekki. Nú hefur Ögmundur Jónasson, hæstvirtur innanríkisráðherra, lýst því yfir í fjölmiðlum, eftir honum var haft í fjölmiðlum í dag, með leyfi forseta: ég stend alltaf með Jóni Bjarnasyni. Mig langar til að spyrja háttvirtan þingmann Guðfríði Lilju Grétarsdóttur hennar afstöðu til þessara ummæla eða þessarar stöðu sem upp komin, að hvorki formaður né þingflokksformaður Vinstrihreyfingarinnar græns framboðs geti lýst yfir stuðningi við samráðherra sinn. Og mig langar til að spyrja þingmanninn hvort að hún geti lýst yfir trausti sínu á þessum hæstvirta ráðherra. Hvaða hug ber háttvirtur þingmaður til Jóns Bjarnasonar? Styður hún hann í embætti? Þá tekur til máls háttvirtur 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðfríður Lilja Grétarsdóttir. Virðulegi forseti, eins og háttvirtur þingmaður Ragnheiður Elín kom hér inn á, þá hafa uppákomur Árnadóttur, þá hafa uppákomur helgarinnar verið með eindæmum. Það varð allt snar vittlaust vegna þess að hæstvirtur innanríkisráðherra leyfði sér að fara að íslenskum lögum og stjórnarliðir hótuðu ríkisstjórnarsamstarfinu, veltu fyrir sér hvort þeir styddu ríkisstjórnina áfram. Og svo í kjölfarið, eins og til að afvega umræðuna, þá var sagt að helsta vandamál þessara ríkisstjórnar væri hæstvirtur ráðherra Jón Bjarnason. Þetta er náttúrulega alveg dæmalaust, að mínu viti, alveg dæmalaust. Og mér þykir að sjálfsögðu og þætti hæstvirtur fjármálaráðherra og háttvirtur þingflokksformaður VG menn að meiri ef þeir afdráttarlaust styddu sinn ráðherra og segðu það hátt og skýrt: ég styð að sjálfsögðu hæstvirtan sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Jón Bjarnason, enda hefur hann í gegnum tíðina verið vopnabróðir alls þess fólk sem hér nú í ríkisstjórn í gegnum árin og ekkert dregið af sér. Hann hefur staðið manna mest
á þeirri grunnforsendu og grunnstefnu Vinstri grænna að hafna aðild að Evrópusambandinu og lykilmaður í þeim efnum innan VG. Þannig að það væri náttúrulega gríðarlegt áfall fyrir Vinstri-hreyfinguna grænt framboð ef hún ætlaði nú að snúa baki við þessum hæstvirta ráðherra. Að sjálfsögðu hann og það sem hann gerir ekki hafi við gagnrýni rétt eins og ekki nokkur einasti ráðherra, nokkur einustu vinnubrögð hæstvirtur ráðherra í ríkisstjórn eru hafin yfir gagnrýni. Og þá segi ég, við skulum þá taka alla ráðherra þessari ríkisstjórnar, allar embættisfærslur þeirra, öll vinnubrögð til ítarlegrar skoðunar ef að þá taka Jón Bjarnason hæstvirtur sérstaklega fyrir. Ég styð Jón Bjarnason. Ásmundur Einar Daðason, hv. 9. þingmaður Norðvesturkjördæmis, tekur næstu til máls. Frú forseti, í fréttum í gærmorgun var fjallað það að Matís hygðist ekki taka við styrkjum frá Evrópusambandinu til aðlögunar að íslensku regluverki og var það tengt að einhverju leyti við þá staðreynd að hæstvirtur sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra hefði ekki í hyggju að taka við fjármagni til aðlögunar að ESB. Á forsíðu Morgunblaðsins í morgun var síðan fjallað að verið væri að vinna að samningi milli ríkisstjórnar Íslands og Evrópusambandsins þessa aðlögunarstyrki frá IPA. Samkvæmt þessari frétt kom þar fram að þessir fjármunir yrðu algjörlega fyrir utan íslenskt skattkerfi, engin virðisaukaskattur og engir tollar á nokkru sem að Evrópusambandið flytti hér inn til þessara aðlögunarverkefna. Frú forseti, mér ekki kunnugt þennan samning, hann hefur í það minnsta ekki verið birtur opinberlega. Ég hafði samband við utanríkisráðuneytið í morgun og þar var mér tjáð að það væri ekki mögulegt að fá þennan samning. Hann væri enn til umfjöllunar innan ríkisstjórnarflokkana og það er ekki óeðlilegt að fólk spyrji sig að því hvað þessir samningar feli í sér, hverjir hafi undirritað hann og hvenær. Og er það rétt að þessir samningar feli það í sér að Evrópusambandið sé að fara fram á það að vera í einhvers konar frískattaumhverfi hér á Íslandi? Að þeir þurfi ekki að greiða hér tekjuskatt, ekki að greiða aðflutningsgjöld, þurfi jafnvel ekki að greiða stimpilgjöld og önnur opinber gjöld. Ef svo frú forseti, þá mjög mikilvægt að það komi fram hér við umræðuna, sér í lagi í ljósi þess að við Íslendingar erum að skera niður hvarvetna í heilbrigðiskerfi, í velferðarmálum og einmitt að hækka skatta á almenning og fyrirtæki hér í landinu. Og það mjög mikilvægt, frú forseti, að þessir samningar verði birtir opinberlega og það sem fyrst. Þá tekur næsti máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Pétur H. Blöndal. Frú forseti, ég bar fram fyrirspurn fyrir nokkru til skriflega svar til hæstvirts fjármálaráðherra og hélt í sakleysi mínu að þetta væru nú bara einfaldar spurningar. Meðal annars spurði ég þær innanstofnanir sem hefðu verið teknar yfir af öðrum eða fengið ríkisstuðning og verið teknar yfir öðrum og svo spurði ég hvaða fjárhæð innistæðna í þessum stofnunum. Og þá fæ ég hér svar frá hæstvirtum fjármálaráðherra eða fjármálaráðuneytinu að fyrsta lagi að þau geti ekki svara fyrir 20. desember en í öðru lagi að fjárhæð innlána séu ekki opinber málefni í skilningi laga nr. 55 1991 þingsköp Alþingis. Þetta eru upplýsingar sem birtast á netinu. Þetta eru upplýsingar sem birtast í ársreikningum félagana, þannig ég get ekki séð af hverju þetta ekki opinbert málefni. Af samkeppnisástæðum getur þetta varla verið því að þessi fyrirtæki eru gjaldþrota og ekki mikið í samkeppni. Af persónuupplýsingum eða þvílíku getur þetta ekki, eða bankaleynd getur þetta ekki verið vegna þess að þetta jú birt í ársreikningum og svo auk þess þetta bara samanlagðar tölur. Það sem ég vildi fá að vita var þróun innlána í þessum stofnunum frá því að það vita var að þær yrðu gjaldþrota og þar með þróun ríkisábyrgðarinnar vegna þess að innistæður ekki með ríkisábyrgð en hæstvirtur fjármálaráðherra hefur lýst því yfir að innistæður verði tryggðar. Og hann að tryggja þessar innistæður í fjáraukalögum til dæmis í Sparisjóði KEF og SB KEF og BYR með milljarðatug
Og ég vil fá að vita hvernig þessi innistæðu þróuðust og hvernig þessi ríkisábyrgð þróaðist, hvort hún óx mikið á vakt hæstvirts ráðherra, og hann ætlar semst ekki að svara þessu. Og ég ákaflega óhress með það, frú forseti, að ég skuli ekki fá svar við þessu og krefst þess að þetta verði upplýst. Þá tekur næstu til máls háttvirtur 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Ernir Rúnarsson. Virðulegur forseti, eignarréttur á Íslandi verður ekki afnuminn svona, ef til vill vilja einhverjir að svo verði, en það mun taka þá alllangan tíma. Ég nefni þetta vegna þess að Grímsstaðir á Fjöllum eru ekki almenningseign, heldur einkaeign, ef það hefur þvælst fyrir einhverjum. Nú það svo að ég ekki sérstakur talsmaður þess að Ísland fari undir eigu útlendinga, heldur að því, hvað þá meira. En ég hef talað hins vegar fyrir því að menn taki opnum örmum erlendri fjárfestingu og skoða henni til þrautar. Það verklagið við ákvörðun hæstvirts innanríkisráðherra sem ég hef gagnrýnt. Hann tók aldrei á móti þessari erlendru fjárfestingu með opnum huga og skoðaði þær leiðir aðrar sem færar voru til þess að taka á móti þeirri uppbyggingu sem var í boði, til þess að breikka ásýnd atvinnulífsins á því svæði á Íslandi þar sem það hvað einhæfast. Fjölga þar kvennastörfum svo munar, fjölga þar umhverfisvænum störfum svo munar. Það var aldrei skoðað hvort hægt var að fara aðra leið heldur en að maðurinn keypti jörðina, sem vissulega umdeilanlegt og ég ekki endilega talsmaður þess. Verklagið gagnrýnisvert og ég tek undir hvert einasta orð sem Tryggvi Harðarson, sveitarstjóri í Þingeyjarsýslu, ritar í Fréttablaðið í dag, en þar segir hann með leyfi forseta: Það áhyggjuefni hversu slæm stjórnsýsluleg meðferð ráðuneytisins í þessu máli. Það virðast brotnar allar meginreglur góðrar stjórnsýslu. Ekkert hefur verið rætt við málsaðila eða leitað eftir þeirri sjónarmiðum. Á það jafnt við kaupendur og seljendur. Ekkert samráð haft við sveitarfélagið Norðurþing sem fer með skipulagsvaldið á Grímsstöðum eða leita álits þeirra hvort áform Húangs samrýmist stefnu sveitarfélagsins í atvinnu- og ferðamálum. Ekkert samráð var haft við samtök ferðaþjónustu á svæðinu. Ekkert samráð var haft við aðra ráðherra ríkisstjórnarinnar sem fara með erlendar fjárfestingar, utanríkis, viðskipta og ferðamál eins og fram hefur komið í fréttum. Þetta ber að harma. Þetta verklag sem á ekki að vera Alþingi og framkvæmdarvaldinu samboði og ég heiti á ferðamálaráðherra að taka frumkvæði í þessu máli. Háttvirtur 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson tekur næstur til máls. Já, virðulegi forseti. Fjölleikahús ríkisstjórnarinnar heldur áfram að ferð sinni landið. Nú það Grímsævintýrið sem allt komið í uppnám. Hvað verður að næst, spyr maður. Hæstvirtur sjávarútvegsráðherra harðlega gagnrýndur fyrir að hafa komið fram með vinnuskjöl sem eru augljóslega viðbrögð við því að hafa verið þurft að bregðast við neikvæðum umsögnum síðasta mál kom frá ríkisstjórninni. Hæstvirtur ráðherra, hann settur út í horn vegna þess að hann leyfir sér að leita eftir samráði út fyrir hið hefðbundna baktjaldamakk stjórnarflokkanna. Og þá kemur að því sem kannski mestu skiptir í allri þessari deilu ráðherra í ríkisstjórninni og stjórnarfarið almennt. Og það væntanlega þessi Evrópusambandsvegferð sem ríkisstjórnin á. Og nú svo komið, frú forseti, að mínu mati annar stjórnarflokkurinn, Samfylkingin, að mála sig algjörlega út í horn og vart stjórntæk fyrir nokkurn einasta stjórnmálaflokk. Þegar að haldið þannig að málum að ekki má ræða skynsamlega lausnir á sjávarútvegsmálum eða að leggja til hliðar þetta Evrópubrölt sem að flokkurinn stendur fyrir. Og nú komið í ljós og staðfest hér í þessu ræðustól nú rétt áðan að enn verið að leyna þingið samningum. Það staðfest að það til samningur í utanríkismálaráðuneytinu sem búið að senda til þingflokkastjórnarflokkana sem að samkvæmt þeim upplýsingum sem að hv. þingmaður Ásmundur Einar Daðason bar hér upp áðan, ef ég heyrði rétt, að samningur sem styrki, þessa IPA-styrki, sá samningur hefur ekki verið kynntur í utanríkismálanefnd og við ræddum það aðeins í morgun og ég óskaði eftir því og óskaði eftir því þá að samningurinn komi strax til nefndarinnar þannig hægt sé að fara yfir hann. Í það minnsta þá gengur ekki að vera með samninga sem snerta þetta mál án þess að utanríkismálanefnd viti af því, hvort sem að þeir samningar eru nú komnir í þingflokkana ekki. Þannig að það hlýtur að vera krafa okkar að fá þetta núna strax. Við hljótum því að velta fyrir okkur, háttvirtir þingmenn, hvort að það sé mikið af svona samningum, hvort það sé mikið af svona pappírum
sem liggja einhvers staðar og við höfum ekki aðgang að. Þór Saari, hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, tekur næst til máls. Já, frú forseti, mig langar aðeins að taka hér til máls erlenda fjárfestingu og eins og hún hefur verið meðhöndluð hér í þingsölum og víðar þá er þetta nú orðinn frekar þreyttur frasi og virðist koma hér úr munnum manna að þeir hafi bara einfaldlega ekki hugmynd hvað þeir eru að tala Erlend fjárfesting er margs konar. Erlend fjárfesting er flokkuð sem bein erlend fjárfesting og sem óbein erlend fjárfesting í haggögnum. Bein fjárfesting er til dæmis álver sem við höfum 3 af og eru sennilega svo eina erlenda fjárfesting sem við höfum að nokkru marki sé hér á Íslandi. En svo höfum við líka óbeina erlenda fjárfestingu sem að mörgum finnst æskileg og getur verið það. En þar eru meðal annars jöklabréfin, alls konar hlutabréfa og skuldabréfabrask í alþjóðlegu fjármálaumhverfi sem að getur haft mjög mikilvægur hlutverki að gegna til að auka skilvirkni en veldur líka óstöðuleika eins og við vitum af biturri reynslu og Evrópa veit nú af biturri reynslu. Víðast heim eru ýmiss konar takmarkanir af einhverju tagi á beinni erlendri fjárfestingu og einnig á óbeinni erlendri fjárfestingu. Algjörlega óheft erlend fjárfesting sem að Samfylkingin talar hér mest fyrir er í raun ekkert annað en birtingarmynd öfgakenndrar nýfrjálshyggju þar sem alræðisvald peningana er algert. Það er ótrúlegt að þingmenn sem kalla sig jafnaðarmenn skuli styðja slíkt og það ber vitni að annaðhvort viti þeir ekki hvað erlend fjárfesting er eða þeir vita ekki hvað það er að vera jafnaðarmaður í merkingunni sósíaldemókrat nema hvort tveggja sé og ég held að það sé einfaldlega þannig. Frú forseti, það er grundvallarmunur á því að erlend fyrirtæki og einstaklingar kaupi hér íbúð eða sumarbústað eða kaupi hér auðlindir og stórar landareignir. Því miður virðist fjöldi þingmanna ekki skilja muninn þar á og þar mættu þeir því gjarnan hugsa sig tvisvar áður en þeir tjá sig aftur viðlíka viðfangsefni. Háttvirtur 5. þingmaður Norðvesturkjördæmis Einar K. Guðfinnsson hefur óskað því að taka til máls og tekur nú til máls. Virðulegi forseti, aðspurð hér áðan svaraði háttvirtur þingmaður Guðfríður Lilja Grétarsdóttir því að formaður VG og þingflokksformaður væru menn að meiri ef þeir styddu hæstvirtan ráðherra Jón Bjarnason. Nú vitum við það að svo er ekki. Þá er það með orðum háttvirts þingmanns þannig með þessa forystumenn VG að þeir eru ekki menn að meiri. Við heyrðum þetta í gær hvernig hæstvirtur fjármálaráðherra formaður VG brást við þegar hann hafði 4 sinnum tækifæri til þess að lýsa stuðningi við þennan ráðherra úr eigin röðum. Hann svaraði því með þögninni. Og við vitum stundum að þögnin getur verið mjög ærandi. Hún getur verið mjög hávær. En hún er líka stundum að tala sínu eigin máli. Og við vitum öll hvaða skilaboð hæstvirtur fjármálaráðherra formaður VG var að senda hér í gær. Þau eru einföld og þau eru svona: forysta vinstrihreyfingarinnar Græns framboðs styður ekki hæstvirtan ráðherra Jón Bjarnason til setu áfram á ráðherrastóli. Svo einfalt er þetta. Í umræðunum í gær svaraði hins vegar hæstvirtur ráðherra dálitlu þegar að koma að þessu máli. Hæstvirtur ráðherra greindi okkur frá því að skipið hefði verið ráðherranefnd til þess að fara með endurskoðun á lögum stjórn fiskveiða og greindi frá því að í þessari nefnd sætu hæstvirtur velferðarráðherra og hæstvirtur menntamálaráðherra. En hæstvirtur fjármálaráðherra sagði okkur líka að hæstvirtur sjávarútvegsráðherra fengi nú hlutverk. Hann fengi það hlutverk að við hann ætti að hafa samráð rétt eins og sérfræðingana, embættismennina í ráðuneyti hæstvirts ráðherra. Þarna fer ekkert á milli mála hverjir eiga að vera húsbændurnir og hverjir eiga að vera hjúin í þessum samskiptum. Enda kom það fram í máli hæstvirts ráðherra þegar hann sagði með leyfi virðulegs forseta, þau, og vísaði þá til hæstvirts velferðarráðherra og menntamálaráðherra, þau eru verkstjórar í þessu af hálfu ríkisstjórnarflokkanna tveggja. Þannig er þetta hugsað og nú spyr ég, hvaða stöðu hefur þessi ráðherranefnd? Það eru sérstök lög þessa ráðherranefnd og hvaða stöðu hefur hún? Liggur til dæmis fyrir eitthvað skipunarbréf og ég held að við hljótum að kalla eftir því að fá þessar upplýsingar hvort að þessi ráðherranefnd sé þá með formlegum hætti, með sambærilegum hætti skipuð eins og gert er ráð fyrir í stjórnarráðslögunum. Eygló Harðardóttir, hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, tekur næst til máls. Virðulegi forseti.
Í nefndaráliti meirihluta velferðarnefndar kom fram að ekki yrði gengið lengra í hagræðingu í heilbrigðisþjónustu án þess að skerða þjónustu og fækka störfum. Engar tillögur hvernig ætti að mæta niðurskurðunum hjá heilbrigðisstofnunum lágu fyrir þegar það álit var afgreitt nema frá Landspítalanum. Í álitinu kom fram sú krafa áður en að lokaafgreiðslu fjárlaga kæmi yrði að liggja fyrir hvaða áhrif niðurskurðurinn hefði á einstaka stofnanir, staði og landsvæði. Jafnframt að nauðsynlegt væri að stefna á áætlun til langs tíma lægi fyrir heilbrigðisþjónustuna og þann fjárlaga ramma sem hún ætti að starfa innan. Þetta eru hörð orð frá stuðningsmönnum ríkisstjórnarinnar. Að engar tillögur lágu fyrir, engin greining á áhrifum niðurskurðarins, engin stefna og engin langtíma fjárlagarammi. Í greinargerð aðstoðarmanns velferðarráðherra sem barst þingmönnum síðastliðinn föstudag eru lagðar til nokkrar breytingar og uppsafnaðri aðhaldskröfu heilbrigðisstofnana. Virðast breytingartillögur fjárlaganefndar byggjast á þessari greinargerð. Þannig er ljóst að Landspítalinn þarf ennþá að loka St. Jósefsspítala og líknardeild aldraðra á Landakoti og flytja réttargeðdeildina frá Sogni á Klepp. Heilbrigðisstofnun Vestmannaeyja þarf víst að sameinast Heilbrigðisstofnun Suðurlands og breyta vöktun og mönnun lækna eða loka skurðstofunni. Heilbrigðisstofnun Vestfjarða þarf að loka hjúkrunarrými á Þingeyri, heilsugæslustöðvum á Suðureyri og Súðavík og svo mætti áfram telja. Með gífurlegu átaki hefur starfsmönnum í heilbrigðisþjónustu tekist að draga saman í rekstri, oft með miklum persónulegum fórnum. Nú segja menn að lengra verður ekki komist. Því spyr ég formann velferðarnefndar hvernig henni líst á þessa tillögu velferðarráðuneytisins og fjárlaganefndar niðurskurð í heilbrigðiskerfinu. Er einhverja stefnu að finna í þessu? Er þetta ekki bara meira því sama? Er einhver langtímarammi til staðar og mega menn eiga vona áframhaldandi niðurskurði? Áframhaldandi tilfærslu kostnaðar á sjúklinga og þjónustu á einkastofur. Háttvirtur 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Álfheiður Ingadóttir, tekur til máls. Herra forseti, eftir svo sem eins og hálftíma tökum við til umræðu hér fjárlög fyrir árið 2012 og þar á meðal þingskjal 390 sem er nefndarálit og breytingartillögur frá meirihluta fjárlaganefndar sem meðal annars lúta að breyttum fjárframlögum til heilbrigðisþjónustunnar en það var það sem háttvirtur þingmaður var að spyrja um. Ég vil vekja athygli háttvirtra þingmanna á nefndaráliti meirihluta velferðarnefndar á blaðsíðu 95 til 102 í því skjali þar sem bent er á hvað skortir að mati meirihluta nefndarinnar og ég vil taka fram að núna 4. árið í röð þá er hagræðingarkrafa til heilbrigðisþjónustu, til þjónustu við börn, ungmenni, fatlaða og aldraða helmingi lægri heldur en til annarra þátta í stjórnsýslunni. Enga síður háttvirtur þingmaður ég með orðið, engu að síður er niðurskurðarkrafan nokkuð sver og hún er í frumvarpinu á heilbrigðisþjónustunni upp á 2,3 milljarða króna, á velferðarráðuneytið upp á 2,3 milljarða króna. Eftir hálftími eða svo fáum við tækifæri til þess að fara yfir tillögur fjárlaganefndar sem að gera ráð fyrir því að 1921 milljón til viðbótar verði veitt til velferðarmála. Þar er að finna meðal annars 140 milljón króna framlag til Landspítalans til þess að opna deild sem að verulega er kallað eftir á Landakoti fyrir aldraða og það eru mýmargar aðrar tillögur sem að velferðarnefnd eða meirihluti velferðarnefndar benti á og við fáum tækifæri til þess að ræða hér á eftir, háttvirtur þingmaður, við fáum tækifæri til þess að ræða hér á eftir í allan dag og inn í nóttina og það er nokkuð merkilegt að ætla sér að taka fjárlaga umræðu í 2 mínútna umræðum eins og háttvirtur þingmaður ætlaði mér hér að gera. Ég biðst undan því en ég mun taka til máls hér í dag. Þá tekur næsti máls háttvirtur 5. þingmaður Suðurkjördæmis Oddný G. Harðardóttir. Virðulegur forseti, hér hafa háttvirtir þingmenn vitnað í þann ágreining sem upp kom í stjórnarsamstarfinu í síðustu viku og fjölmiðlar hafa velt fyrir sér hvort samstarfið lifi ágreininginn af. Ágreiningur er vissulega til staðar, en stjórnarliðar óttast ekki þennan ágreining, virðulegi forseti.
Við hugsum fyrst og fremst hag þjóðarinnar og mikilvægi stjórnarsamstarfs jafnaðarmanna. Við einfaldlega leggjumst yfir málið og finnum á því lausn. Ríkisstjórn Jóhönnu Sigurðardóttur hefur ekki lokið ætlunarverki sínu sem að reisa Ísland upp úr hruni efnahagslífs og samfélags. Verkið er komið vel á veg en leggja þá lokahönd á brýn mál, ýta öðrum úr vör og koma uppskjörun í hús. Í okkar krefjandi verkefnum höfum við lagt áherslu á jöfnuð, á að verja velferðarkerfið og gæta félagslegs réttlætis eins og kostur er. Og jafnframt þessu hefur við náð árangri í ríkisfjármálum sem að tekið er eftir. Kjósendur fólu Samfylkingunni og Vinstrihreyfingunni grænu framboði mikilvægt umbótastarf. Við munum ljúka breytingum á fiskveiðistjórnarkerfinu og ná sanngjarnri niðurstöðu. Endurskoðun stjórnarskrárinnar er komið vel á veg og verður lögð í dóm þjóðarinnar. Við munum ljúka aðildarviðræðum við ESB, efla atvinnulíf og vinna gegn atvinnuleysi, meðal annars með afgreiðslu rammaáætlunar og áherslu á grænt hagkerfi og skapandi greinar. Við erum að leggja grunn að bættum lífskjörum barna og ungs fólks, nýju húsnæðiskerfi og nýju og betra almannatryggingakerfi. Ég nefni hér nokkur dæmi stór mál er varða hag þjóðarinnar og miklu skiptir, virðulegur forseti, að unnið sé út frá sjónarhóli jafnaðarmanna að þeim málum. Leysanlegur ágreiningur innan stjórnarsamstarfsins mun ekki stöðva okkur við þessu verk. Forseti hvetur Forseti biður þingmönnum að gefa ræðumönnum hljóð. Þá tekur næst til máls hv. 2. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ólöf Nordal. Virðulegi forseti, eigum við ekki að tala íslensku það ástand sem ríkir í landinu? Það blasir við öllum að ríkisstjórnin er ekki starfhæf. Hún er að liðast í sundur vegna stöðugra átaka og innanminna dag eftir dag eftir dag eftir dag. Dag eftir dag eftir dag. Og nú á að lappa upp á ríkisstjórnina með því að losa sig við hæstv. Sjávarútvegsráðherra Jón Bjarnason af því að það hefur verið stöðug krafa Samfylkingarinnar í marga mánuði, nánast frá upphafi þessa stjórnarstarfssamstarfs, að hann skyldi víkja. Hann hefur þvælst fyrir. Menn hafa reynt að losa sig við hann með því að breyta lögum. Það átti að koma fram breytingar á stjórnarráðinu með þeim hætti að forsætisráðherra gæti losað sig auðveldlega við Jón Bjarnason. Það mistókst. Áfram skal haldið. Og nú hefur það gerst að Vinstrihreyfingin grænt framboð undir forystu hæstvirts fjármálaráðherra Steingríms J. Sigfússonar ætlar að gefa eftir gagnvart samstarfsflokknum í þessu máli. Gefa eftir og losa sig við þann ráðherra sem stendur fast á stefnu flokksins. Formaðurinn ætlar að gefa eftir gagnvart Samfylkingunni allt til þess að halda í ráðherrastólana, allt til þess að halda í völdin, alveg á nokkurs tilliti þess aðgerðaleysis og ráðaleysis sem þessi ríkisstjórn hefur sýnt þegar kemur að því að bæta hag fjölskyldna og heimilana í landinu. Þetta er hinn mikli árangur sem virðulegir þingmenn stjórnarliðsins guma sig hér af. Þetta er árangurinn. Þetta felst í stöðugu innanmeini, freki og yfirgangi undir forystu hæstvirts forsætisráðherra Jóhönnu Sigurðardóttur og nú er það niðurstaða formanns Vinstrihreyfingarinnar græns framboðs að gefa eftir gagnvart þessum flokki svo áfram megi halda með hennar stefnu að vopni eina. Þetta er niðurstaðan og þetta ætla menn að fara að guma sér af. Guðlaugur Þór Þórðarson, hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, tekur næstur til máls. Já, virðulegi forseti, ég hafði mjög áhugavert að hlusta hér á ræðu háttvirts stjórnarliða og formanns fjárlaganefndar sem að háttvirts þingmanns Oddný Harðardóttir sem að lýsa dásendunum, þingflokksformanns Samfylkingarinnar sem að lýsa dásendur ríkisstjórnarinnar. Ég man eftir svona ræðu. Þetta var svona í beinni útsendingu einu sinni að það var í fréttatíma. Það var blaðafulltrúi Saddam Hussein sem var að lýsa því að Íraka væri nú algjörlega að taka, eða írakski herinn að taka Bandaríkjamenn í gegn og í baksýn voru skriðdrekarnir sem voru að fara hann og virðulegi forseti
Og ég spyr, í hvers umboði hæstvirtur ráðherra Jón Bjarnason? Í hvers umboði hann? Það er kominn hér einn stjórnarliði sem búið að lýsa stuðningi við hann. Og það háttvirtur þingmaður Guðfríður Lilja Grétarsdóttir. Og háttvirtur þingmaður Guðfríður Lilja Grétarsdóttir benti nefnilega eitt í sinni ræðu. Háttvirtur þingmaður benti á það að ef ætti að taka hér, virðulegi forseti, hæstvirtur þingmaður Jón Bjarnason sökum þess að hans vinnubrögð væri ekki nógu góð, að þá væri eðlilegt að taka aðra hæstvirta ráðherra og fara í síðu vinnubrögð þeirra. Og ég minnist nú þess, virðulegi forseti, að þegar hæstvirtur ráðherra Steingrímur J. Sigfússon sagði hér úr þessum stól 2 dögum áður en að það voru kynntur niðurstöður í Icesave-samningnum, þá sagði hann, þegar háttvirtur þingmaður Sigmundur Davíð Gunnlaugsson spurði hann út í hvort að það væri stæði til eða hvort það væri búið að skrifa undir Icesave-samningana, þá sagði hæstvirtur ráðherra að því færi víðsfjarri. Og ég hvet nú, virðulegi forseti, ef að menn ætla annað borð að fara að skoða vinnubrögð þessara ráðherra, að bera þetta saman, því alveg eins og háttvirtur þingmaður Guðfríður Liljason benti á, að þá að nóg að taka þegar að tala hér vinnubrögð viðkomandi hæstvirtra ráðherra. Þá tekur til máls háttvirtur 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Lilja Mósesdóttir. Virðulegi forseti, á þeim tíma sem að háttvirtur þingmaður Álfheiður Ingadóttir gegndi embætti heilbrigðisráðherra þá lagði hún mikla áherslu á fylgispekt við niðurskurðaráætlun AGS, ekki síst í heilbrigðismálum. Niðurskurðurinn sem lagður var til í fjárlagafrumvarpinu fyrir þetta ár á ábyrgð háttvirts þingmanns Álfheiðar Ingadóttur. Við háttvirtir þingmenn Ásmundur Einar Daðason og Atli Gíslason lýstum margítrekað andstöðu okkar við tillögur hennar niðurskurð í heilbrigðismálum án þess að það bæri nokkurn árangur. Við óttumst að niðurskurðurinn myndi vega að grunnþjónustu velferðarkerfisins og kvennastörfum þvert á stefnu VG. Frú forseti, nú hefur komið í ljós að niðurskurðartillögur háttvirts þingmanns í embætti heilbrigðisráðherra voru óframkvæmanlegar. Fresta hefur þurft 600 milljóna króna niðurskurði á þessu ári fram til næsta árs. Frú forseti, ég fagna þessari frestun háttvirts velferðarráðherra en sakna niðurskurðaráætlunar sem tryggir að niðurskurður á einu sviði heilbrigðiskerfisins komi ekki fram á öðru sviði eins og gerst hefur frá árinu 2008. Frú forseti, meirihluti fjárlaganefndar hefur staðfest ótta minn með því að gera tillögu minni niðurskurð hjá heilbrigðisstofnunum sem nemur 400 milljónum og ég fagna því, en frú forseti, það liggur ekki fyrir raunhæf áætlun niðurskurð í heilbrigðismálum og þess vegna mun ég hafna niðurskurðartillögum norrænu velferðarstjórnarinnar þegar kemur að niðurskurði í heilbrigðisgeiranum. Síðastur tekur til máls undir þessum lið háttvirtur 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður K. Gunnarsdóttir. Frú forseti, í síðasta mánuði þá sátum við þingmenn í þingmannanefnd EFTA fund í Brussel þar sem kom gestur á fundinn. Sá gestur var Sven Harald Augard sem hefur einhverja reynslu af efnahagslífinu hér á Íslandi. Hann fór mjög gaumgæfilega yfir þær hremmingar sem við Íslendingar höfum staðið frammi fyrir, hvernig við tókum það á því í byrjun og síðan talaði hann framtíðina. Og hann sagði með fullri virðingu fyrir ykkur Íslendingur sem eru hér í salnum, það er að segja fundarsalnum úti í Brussel, þá þið hafið enga efnahagsstefnu. Þið hafið enga stefnu til framtíðar, hvernig á að byggja upp atvinnutækifæri og fleira. Og þetta var ekki stjórnarandstöðuþingmaður sem talaði á þessu fundi, heldur var þetta maður sem gegndi tíma stöðu seðlabankastjóra. Og það er einmitt til þessara orða sem ég hugsa núna þegar við erum að ræða málefni ríkisstjórnarinnar. Enn og aftur erum við að ræða vandræðaganginn og setja kraftinn í það hvað ríkisstjórnin er að gera.
í stað fyrir að tala framtíðarsýnina, stefnu til framtíðar, hvernig við björgum, hvernig við komum 14.000 manns aftur til starfa, hvernig við leysum skuldavanda heimilanna, hvernig við förum af stað með atvinnutækifæri. Og ef þetta er svona allt í góðu, eins og stjórnarþingmenn eru að kalla hér fram í, að þá segi ég fínt, látum þá bara á það reyna, boðum þá strax til kosningar, látum reyna á þetta sem fyrst, þannig við getum farið að tala stjórnmálastefnur, það hvernig við ætlum að leysa úr vanda heimilanna, fjölskyldnanna og atvinnulífsins. Og við erum orðið þreytt á því að á innan við einni viku að þá var fjármálaráðherra meðal annars gerður afturreka með tvísköttunar áform sín. Á einni viku Keflavík farið yfir til Ögmundar Jónassonar hæstvirts innanríkisráðherra og hann kemur vandræðakeppninni yfir á Jón Bjarnason. Og Jón Bjarnason situr núna í skítnum á í rauninni segja, sem meðal annars skapaður af hálfu ríkisstjórnar Íslands. Við erum orðin þreytt á þessu, boðum til kosninga þannig við getum staðið frammi fyrir þjóðinni og sagt hvert við viljum stefna. Umræðum störf þingsins lokið. Hv. þingmaður Guðlaugur Þór Þórðarson tekur til máls fundarstjórn forseta. Virðulegi forseti, að gefnu tilefni að þá vil ég nú bara nota tækifæri og segja það alveg skýrt að það hvarflaði ekki að mér eina stutta stund og má ekki túlka orð mín þannig að ég hafi verið að bera saman stjórnarliða og þá sem ég var að vísa hér til áðan, þá ég að segja ógnarstjórn Saddam Hussein. Og ég vil bara nota tækifæri einhverju skil orð mín þannig að biðjast afsökunar á því. Það var alls ekki meiningin og það myndi aldrei hvarfla að mér. Mér fannst hins vegar, virðulegi forseti, lýsing annars ágæts háttvirts þingmanns Oddnýjar G. Harðardóttur ekki alveg verið í takt við raunveruleikann, en það breyti því ekki að þessi samlíking átti ekki rétt á sér hvað þetta varðar, alls ekki. Og enn og aftur, svo að það sé til haga haldið, og það myndi aldrei hvarfla að mér að líkja hvorki háttvirtum þingmanni né öðrum háttvirtum þingmanni stjórnarliða við þessa aðila sem ég hér vísaði til. Og ég vona að sú afsökun beinir sér tekin til greina. Háttvirtur þingmaður Árni Þór Sigurðsson tekur til máls fundarstjórn forseta. Virðulegur forseti, ég hlýt að taka tillit til þeirrar afsökunarbeiðni sem háttvirtur þingmaður Guðlaugur Þór Þórðarson kom með hér, en ég get ekki leynt því að ég tel að ummæli hans hafi verið smánaleg og ég tel að forseti Alþingis hefði átt að gera við þau athugasemd. Og sérstaklega hlýtur maður að horfa til þess að hér á þingpöllum í dag hópur fólks frá Palestínu sem hefur búið undir ofríki og óstjórn þess manns sem háttvirtur þingmaður Guðlaugur Þór Þórðarson svo smekklega taldi upp í ræðu sinni og líkti formanni þingflokks Samfylkingarinnar við. Þetta gerði þingmaðurinn og það var ekki hægt að skilja hann öðruvísi. Og það oft þannig að það hjartanu kæra sem tungunni tamast. Og það var það sem þingmaðurinn var að hugsa um. En hann þó, þrátt fyrir allt maður að meiri, hafa komið hér og beðist afsökunar. Háttvirtur þingmaður Gunnar Bragi Sveinsson fundarstjórn forseta. Forseti svo hringja hér til atkvæðagreiðslu. Forseti, ég verð bara að segja það að mér fannst ræða háttvirts þingmanns Árna Þórs Sigurðssonar algjörlega ómakleg. Ég satt hér fyrir framan ræðumanninn og heyrði nákvæmlega sem hann sagði. Ég veit ekki hvort háttvirtur þingmaður heyrði það. En háttvirtur þingmaður talaði áráðusmála ráðherra sem sat í þeirri ríkisstjórn sem hér var nefnd, sem sagði að þeir voru að vinna stríðið þegar skriðdrekarnir voru á bak við. Það var ekki verið að líkja einum en einu við einn. Þannig ég bið menn að nota ekki líka þessa stund sem hér fram undan til þess að koma sér á framfæri með þessum hætti. Háttvirtur þingmaður Ragnheiður Elín Árnadóttir. Nei. Þrátt fyrir ákvæði 4. málsgreinar 10. greinar þingskapa lengd þingfunda það tillaga forseta að þingfundur geti staðið lengur í dag en hvað þingsköp kveða á til að ljúka megi annarri umræðu fjárlög 2012 ef á þarf að halda. Óskað eftir atkvæðagreiðslu tillögu forseta? Svo ekki, þá skoðast hún samþykkt. Fyrir tekið annað dagskrármálið staða barna og ungmenna.
með tal- og málþroskaröskun beiðni um skýrslu. Mál númer 321 á þingskjali 378 fer nú fram atkvæðagreiðsla hvort skýrslubeiðni skuli leyfð. Atkvæðagreiðslan er hafin. Atkvæðagreiðslan, forseti mun taka tillit til þess, atkvæðagreiðslunni er lokið. Skýrslubeiðnin er samþykkt með 46 samhljóða atkvæðum. Já, hæstvirtur ráðherra hefur varamann inn á þinginu þannig að hann hefur ekki atkvæðisrétt. Þannig að þá er það 45 samhljóða atkvæði. Tekið er fyrir 3. dagskrármálið, viðurkenning á sjálfstæði og fullveldi Palestínu, stjórnartillaga, 31. mál á þingskjali 31, nefndarálit á þingskjölum 358 og 381 og breytingartillögur á þingskjali 359. Það er síðari umræða atkvæðagreiðsla. Háttvirtur þingmaður Árni Þór Sigurðsson tekur til máls atkvæðagreiðsluna. Forseti biður háttvirta þingmenn að gefa merki. Hæstvirtur þingmaður hefur orðið. Forseti, það er söguleg stund þegar við nú göngum til atkvæða viðurkenningu Íslands á fullveldi og sjálfstæði Palestínu á alþjóðlegum samstöðudegi Sameinuðu þjóðanna með frelsisbaráttu Palestínu. Ísland hefur oft skipað sér í sveit þeirra ríkja sem standa í stafni í sjálfstæðis- og mannréttindabaráttu á alþjóðavettvangi. Alþingi hefur áður samþykkt að virða skuli sjálfsákvörðunarrétt palestínsku þjóðarinnar. Nú hafa Palestínumenn óskað eftir stuðningi við að verða fullgildur aðili að Sameinuðu þjóðunum og þannig kallað eftir stuðningi ríkja við sjálfstæðisbaráttu sína. Því kalli eigum við Íslendingar að svara með stolti og gleði. Palestínska þjóðin hefur áratuga skeið lifað við undirokun og mannréttindabrot og lítil en grípandi reynslusaga var flutt hér í þingsal í gær af hv. þingmanni Amal Tamimi og hún snart okkur öll sem á hlýddum. Palestínska þjóðin á lögmætan rétt til fullveldis og sjálfstæðis og það er forsenda friðar fyrir botni Miðjarðarhafs að þjóðirnar sem þar hafa deilt verði jafnari að þjóðarétti en þær eru í dag. Lítil þúfa á Íslandi getur velt því hlassi sem til þarf. Ég óska öllum Palestínumönnum til hamingju með daginn í dag og votta þeim virðingu mína í baráttu fyrir sjálfstæði. Þá tekur til máls atkvæðagreiðsluna háttvirtur þingmaður Ragnheiður Elín Árnadóttir. Frú forseti, ég vona að það skref sem íslensk stjórnvöld það bil að stíga með skilyrðislausri viðurkenningu á sjálfstæði og fullveldi Palestínu verði palestínsku þjóðinni til góðs. Ég vona ennfremur að hún verði ekki til þess að draga úr líkum á friði í Miðausturlöndum. Friður í þessum heimshluta að sjálfsögðu það markmið sem við getum öll sameinast um. Ég hefði kosið að öðruvísi hefði verið farið að. Ég hefði kosið að við Íslendingar værum samstiga þeim þjóðum sem að nálgast hafa máli með þeim hætti að ráðlegast væri að tryggja friðinn fyrst til þess að lýsa megi yfir sjálfstæði í framhaldinu. Þetta er afstaða velflestra þeirra sem mest hafa látið sig máli varða, kvartettsins svokallaða, einnig vinaþjóða okkar eins og Noregs, Svíþjóðar, Bretlands, Bandaríkjanna, Þýskalands, Kanada, Evrópusambandsins og svo mætti lengi telja. Þessi leið að verða ofan á og á henni ber ríkisstjórnin ábyrgð. Ég get ekki stutt hana. Mál af þessum toga eigum við Íslendingar að vinna í sameiningu, leggja okkur fram að mynda samstöðu utanríkisstefnu í öllu tilliti. Það hefur því miður ekki verið gert hér. Við sjálfstæðismenn munum sitja hjá við þessa atkvæðagreiðslu. Þá tekur til máls atkvæðagreiðsluna háttvirtur þingmaður Birgitta Jónsdóttir. Forseti biður þingmennum að gefa merki það hvort þeir ætla að gera grein fyrir atkvæði sínu eða gefa atkvæðagreiðslu. Háttvirtur þingmaður hefur orðið. Í dag þá get ég verið stolt yfir því að vera þingmaður á Alþingi Íslendinga.
Ég satt best að segja trúði aldrei að þessi dagur myndi koma. Ég er mjög stolt af öllum þeim þingmönnum sem ætla að setja já við atkvæðagreiðsluna í dag og ég er ánægð með að Sjálfstæðisflokkurinn ætlar ekki að setja puttann á rauðatakkann. Þó að það hefði verið æskilegt að við myndum öll segja já í dag. Ég fagna þessum degi og ég vona að hann verði palestínsku þjóðinni til góða. Ég er ánægð að við Íslendingar þorum að standa með kúguðum þjóðum og mér finnst mjög mikilvægt að við höfum það í huga að það er mikilvægt þegar fólk semur frið að það standi jafnfætis. Þá tekur til máls atkvæðagreiðsluna hv. þingmaður Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegi forseti, það er eðlilegt að þetta mál eins og önnur séu skiptar skoðanir. Að mati okkar í þingflokki Framsóknarmanna er hins vegar hér að ræða eðlilegt skref í framhaldi að margra ára og áratuga vegferð sem hefur verið farin hér í Alþingi og á Íslandi í þessi ár sem ég nefndi hér. Við munum styðja þessa tillögu og vil ég óska palestínsku þjóðinni til hamingju með að Alþingi Íslendinga ætli að staðfesta þetta með þessum hætti sem verður hér á eftir. Þá tekur til máls atkvæðagreiðsluna hv. þingmaður Þráinn Bertelsson. Virðulegi forseti, ég fagna þessum degi. Ég er sannfærður að frjáls og sjálfstæð Palestína er skref á seinfærri og torsóttri leið mannkynsins að betra heimi fyrir allt mannkyn, líka Ísraelsmenn. Því segi ég já. Þá tekur til máls atkvæðagreiðsluna hv. þingmaður Skúli Helgason. Virðulegi forseti, með samþykkt þessarar sögulegu þingsályktunartillögu tekur Ísland sér stöðu með þeim 127 ríkjum sem hafa á undanförnum 23 árum viðurkennt Palestínu sem sjálfstætt og fullvalda ríki. Það var á þessum degi, 29. nóvember 1947, sem allsherjarþing Sameinuðu þjóðanna samþykkti ályktun sem gerir ráð fyrir stofnun ríkja bæði gyðinga og araba í Palestínu. Gerir ráð fyrir því jafnvægi sem virðir sjálfsákvörðunarrétt þjóða hvaða nafni sem þau nefnast. Það var hárrétt ákvörðun á þeim tíma og það leið ekki nema hálft ár þar til Ísraelsríki var stofnað. Palestínuríki var ekki stofnað fyrr en 40 árum síðar og hefur enn ekki hlotið sömu viðurkenningu alþjóðasamfélagsins og Ísraelsríki. Nú loksins, þegar í fyrsta sinn er hrein vinstri stjórn í þessu landi, stígum við Íslendingar skref sem hefði átt að stíga fyrir áratugum síðan. Það er mikið fagnaðarefni og ég er stoltur af því að vera jafnaðarmaður og ég er stoltur af því að vera stuðningsmaður þessarar ríkisstjórnar í dag. Til hamingju, Amal Tamimi, til hamingju, Palestínumenn. Þá tekur til máls atkvæðagreiðsluna hv. þingmaður Róbert Marshall. Virðulegur forseti, mig langaði til að koma hérna upp og fagna þessum áfanga sem við erum að ná hér í dag og taka það fram að þetta er jafnframt mjög brýn áminning fyrir okkur sem að styðjum núverandi ríkisstjórn þau fjölmörgu verkefni sem framundan eru á þessu kjörtímabili. Og hversu mikilvægt það er fyrir okkur sem að styðjum ríkisstjórnina að þjappa okkur saman hana og halda áfram á þeirri vegferð vegna þess að þetta er dæmi mál sem að engin annar meirihluti hefði sett hér fram í þinginu. Alveg rétt eins og fjölmörg önnur sjálfsögð réttindamál sem að lengi hefur verið barist fyrir sem að þessi ríkisstjórn hefur stutt og sett á dagskránna. Þess vegna er þetta mikið fagnaðarefni en leið brýn áminning fyrir okkur öll. Þá tekur til máls atkvæðagreiðsluna hv. þingmaður Þór Saari. Já, frú forseti, ég fagna þessum degi í sögu Alþingis. Þetta er merkisdagur. Hann hefði ekki átt sér stað hér á landi með öðrum þingmeirihluta. Það eitt er víst og ég vil þakka þeim þingmönnum og þeim ráðherrum sem hafa stutt þetta mál og unnið í framgang á vegi þingsins.
Ég veit í sjálfu sér ekki hvort að það muni skipta mjög miklu máli í heildina þegar upp verður staðið, en þetta er skýr yfirlýsing af hálfu íslenska alþingisins hvert við viljum stefna í þessu máli. Ég hef sjálfur verið svo lánsamur að koma til þessara tveggja ógæfusömu landa, Ísraels og Palestínu, og þekki af persónulegri reynslu ástandi sem þar varir og er, og vona svo innilega að þetta skref megi vera hluti af miklu stærra skrefi í rétta átt, í átt að friði. Þá tekur til máls atkvæðagreiðsluna háttvirtur þingmaður Mörður Árnason. Forseti, það er núna, sagði Mahmoud Abbas á Evrópuráðsþinginu í Strassborg í október. Það er núna sem þið eigið að standa við fyrirheitin, það er núna sem þið eigið að efna loforðin, það er núna sem við þurfum viðurkenningu sem ríki, það er núna sem við þurfum atkvæði ykkar á allsherjarþingi Sameinuðu þjóðanna. Ég er stoltur af því að vera í þeim hópi sem bregst við þessu kalli Palestínu þjóðarinnar og taka þátt í þessari atkvæðagreiðslu fyrir í dag. Það er leiðilegt að við skulum ekki geta verið samferða öll, en svo verður hver að fljúga sem hann er fiðraður. Ég vil nefna 3 nöfn háttvirtra þingmanna í þessum sal og utan hans í þessu samhengi og þakka fyrir hæstvirtum utanríkisráðherra Össuri Skarphéðinssyni hlut sinn að þessu máli, formanni utanríkismálanefndar háttvirtum þingmanni Árna Þór Sigurðssyni og hinum frábæra ræðumanni gærkvöldsins háttvirtum þingmanni Amal Tamimi. Þá tekur til máls atkvæðagreiðsluna háttvirtur þingmaður Guðfríður Lilja Grétarsdóttir. Virðulegi forseti, ég verð að viðurkenna að ég komst við þegar ég horfði hér upp á pallana, sá konurnar sitja hér á fremsta bekk og litla barnið og Palestínuklútana allstaðar og fána Palestínu. Ég óska ykkur öllum innilega til hamingju með þennan áfanga. Við sendum baráttukveðjur til ykkar og vini ykkar og ættingja og fjölskyldna og allra Palestínumanna. Þetta er gríðarlegur áfangi og við dáumst að baráttu þrek ykkar og fyllumst auðmýkt. Megum við öll sjá í okkar tíma og í okkar lífi frjálsa og sjálfstæða Palestínu og frið á þessu ótrúlega merkilega svæði. Þá tekur til máls atkvæðagreiðsluna háttvirtur þingmaður Guðmundur Steingrímsson. Já, frú forseti, mér er það mikið ánægjuefni að fá að taka þátt í þessari, að vera þeirri aðstöðu að taka þátt í þessari atkvæðagreiðslu. Það er svona ákveðin persónuleg forsaga. Ég naut þess sem gutti að hafa svona nokkuð næstu því beinan, já þó ekki alveg milliliðalausan aðgang að Yasser Arafat. Þegar faðir minn fór þangað og hitt hann og ég fekk þá að heyra frá fyrstu hendi hina hliðina á þessu margbrotna og sorglega deilumáli fyrir botni Miðjarðarhafs. Ég hef allan tíð síðan þá haft samúð með málstað Palestínumanna og það er því eitthvað mikið ánægjuefni að fá að taka þátt í þessari atkvæðagreiðslu. Faðir minn sagði Arafat frá því að systir minn hafi verið skiptinum í Ísrael og kynnst þar líka mjög bágum kjörum og aðbúnaði Palestínumanna þar, og Arafat fann svo mikið til koma þegar hann heyrði þá sögu að hann sendi systur minni jakka. Þannig að ég ætla ekki bara að lýsa yfir stuðningi við málstað Palestínu í þessari atkvæðagreiðslu og lýsa yfir þeirri skoðun að ég tel þetta mikið heillaskref og fyrir íslensku þjóðina að sýna Palestínumönnum þennan stuðning, og ég tel að sjálfstæð Palestína sé forsenda þess að þarna komist á friður. Ég ætla líka að þakka fyrir jakkann. Þá tekur til máls atkvæðagreiðsluna háttvirtur þingmaður Birkir Jón Jónsson. Frú forseti, þetta er merkilegu dagur í sögu Alþingis að við skulum vera að vinna við málstað palestínsku þjóðarinnar hér í þessari atkvæðagreiðslu, og það er ánægjulegt að það skuli vera mikill stuðningur á bakvið þessa ályktun hér. Eins og háttvirtur síðasti ræðumaður nefndi hér áðan að þá hefur Framsóknarflokkurinn áratugaskeið stutt dyggilega við málstað Palestínu, og það er ánægjulegt að geta fylgt því verki eftir hér í dag
og þetta mikill gleðidagur og ég óska palestínsku þjóðinni innilega til hamingju með þennan merka áfanga sem mun vonandi leiða til þess að meiri friður muni ríkja á þessu svæði heldur en á undangengnum árum og áratugum. Þá tekur til máls atkvæðagreiðsluna háttvirtur þingmaður Helgi Hjörvar. Virðulegur forseti, það er fagnaðarefni sú breiða samstaða sem tekist hefur þetta mál hér í þinginu. Sjálfstæði þjóða, sjálfsákvörðunarréttur eru forsendur fyrir varanlegum friði. Það á við í okkar heimshluta og það á ekki síður við í Miðausturlöndum. Við í utanríkismálanefnd getum verið stolt af þessu máli og þingið allt á þessum sem kemur til afgreiðslu á þessum alþjóðlega samstöðudegi með Palestínu. En það gerir jafnframt að verkum að því miður getur ekki verið með okkur hér í dag hæstvirtur utanríkisráðherra Össur Skarphéðinsson vegna skyldustarfa erlendis og það er full ástæða til þess að færa ráðherranum að honum fjarstöddum sérstakar þakkir fyrir frumkvæði hans og atfylgi í þessu máli. Þá tekur til máls atkvæðagreiðsluna hæstvirtur innanríkisráðherra Ögmundur Jónasson. Þótt ég hafi ekki atkvæðisrétt á þinginu í dag þá hef ég málfrelsi og mun nýta mér það við þessa mikilvægu atkvæðagreiðslu. Sagt hefur verið að það sé eðlilegt að þetta séu skiptar skoðanir. Það er ekki eðlilegt, þykir mér. Í Palestínu eru engar deilur. Fyrir botni Miðjarðarhafs engar deilur. Þar eru engir deiluaðilar fremur en voru í Þýskalandi nasismans. Í Palestínu kúguð þjóð og þar er ríki sem kúgar. Gerum þennan dag að öllum dögum, baráttudögum fyrir frelsun Palestínumanna. Þá tekur til máls atkvæðagreiðsluna háttvirtur þingmaður Sigmundur Ernir Rúnarsson. Virðulegur forseti, ég sjálfstæðismaður þegar kemur að málefnum Palestínu. Ég líð ekki hvernig fram komið við þessa þjóð sem Palestínumenn eru sannarlega. Múrinn orðinn 702 kílómetrar. Það jafngildir leiðinni frá Reykjavík til Eskifjarðar. Og hann skal halda áfram að mati Ísraelsmanna. Hann á enda í 760 metrum. Það vil ég stöðva. Það vilja margir hér inni. Við viljum ekki áfram að það veri níðst á þessari þjóð. Í þessu máli sit ég ekki hjá. Ég að sjálfsögðu sjálfstæðismaður og segi já. Á þingskjali 359 breytingartillaga frá meirihluta utanríkismálanefndar að tillögugreinin orðist eins og þar segir og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslan hafin. Forseti biður háttvirta þingmenn sem hyggjast gera grein fyrir atkvæði sinni að gefa merki. Fyrstur tekur til máls og gerir grein fyrir atkvæði sínu hæstvirtur fjármálaráðherra Steingrímur J. Sigfússon. Frú forseti, ég greiði þessari tillögu atkvæði mitt með mikilli ánægju og ég vil óska okkur til hamingju með þennan dag og þá samþykkt sem hér verið að gera. Við Íslendingar erum með þessu að leggja okkar litla lóð á rétta vogarskál. Óháð því hvort við teljum að þetta hafi meiri áhrif eða minni, þá eigum við að gera þetta samt, af því það er svona sem við viljum hafa þetta. Þetta er rétt afstaða. Við eigum að taka afstöðu með og styðja réttmæta baráttu fyrir sjálfstæði og sjálfsákvörðunarrétti þjóða og fyrir mannréttindum. Vinstrihreyfingin grænt framboð fagnar þessum áfanga. Fyrir þessu höfum við lengi barist og þetta er okkar stefna og það er gleðilegt að aðstæður í íslenskum stjórnmálum skuli gera það að verkum að stundum geta svona hlutir gert eins og nú eru að eiga sér stað. Ég vil þakka utanríkismálanefnd og ég vil þakka utanríkisráðherra Össuri Skarphéðinssyni fyrir þeirra frumkvæði í þessu máli, sendi Palestínumönnum okkar hlýjustu óskir á þessum degi og við vonum að þetta litla lóð ásamt með öðru verði til þess að þeim og nágrönnum þeirra gangi nú betur að leysa sín mál. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu háttvirtur þingmaður Amal Tamimi.
Frú forseti, í dag sögulegur dagur fyrir Íslandinga og Palestínufólk. Ísland að viðurkenna sjálfstætt Palestínsríki. Ég get ekki verið meira stolt af því að fá að taka þátt í þessari atkvæðagreiðslu. Ég get sagt að ég bæði og. Ég þarf ekki að vera íslensk eða palestínsk. Ég bæði og. Ísland að taka stórt skref í stuðning við mannréttindi. Ísland að viðurkenna réttindi þess að fólk fái að lifa í friði, að Palestínu verði sjálfstætt ríki. Með þeirra viðurkenningu Ísland að segja við börn í Palestínu að það sé von. Þið eigið að vera með sömu réttindi og önnur börn. Þið getið farið í skóla, leika og hafa það gaman án þess að vera hrædd að vera drepin. Við á Íslandi vunum að viðurkenning þýðir fríður og frelsi og mannréttindi. Við Íslandingar viljum frið fyrir okkar börn og líka börn í Palestínu. Í dag ég ein af þeim 80% Íslandinga sem vilja viðurkenna sjálfstæði Palestínu og þess vegna segi ég já. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. þingmaður Álfheiður Ingadóttir. Frú forseti, Palestínumenn eiga rétt á viðurkenningu alþjóðasamfélagsins sem frjáls og fullvalda þjóð innan eigin landamæra. Palestínumenn hafa þörf fyrir viðurkenningu okkar og stuðning núna. Þeir hafa þörf fyrir stuðning okkar til þess að standa jafnfætis okkur í samfélagi þjóðanna og ekki síst núna til þess að geta staðið jafnfætis Ísraelsmönnum sem slíkir. Aðeins þannig getur vonin frið í Mið-Austurlöndum orðið að veruleika. Lifi frjáls Palestína, ég segi já. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. þingmaður Kristján L. Möller. Hæstvirtur forseti, þetta stór og söguleg stund. Það ánægjulegt að sitja á Alþingi Íslendinga og geta tekið þátt í að samþykkja þingsályktun frá okkur frá Alþingi Íslendinga og Íslendingu öllum viðurkenningu á sjálfstæði og fullveldi Palestínu. Hér hefur verið rætt frumkvæði margra manna, meðal annars frumkvæði hæstvirts utanríkisráðherra Össurar Skarphéðinssonar sem að gegna skyldustörfum erlendis. Það rétt og það margir sem hafa átt mikið frumkvæði og við Íslendingar getum verið stolt af. Ég minni á verk og vinnu fyrrverandi sendiherra okkar hjá Sameinuðu þjóðunum Thors sem leiddi nefnd sem fjallaði sjálfstæði Palestínu og Ísraels og leiddi það mál til lykta með magnþrunginni ræðu eins og sagt í skjölum frá Sameinuðu þjóðunum. En það var þá, virðulegi forseti, að Ísraelsmenn fengu sjálfstæði en nú 62 árum síðar stöndum við hér á Alþingi Íslendinga og ræðum þessa þingsályktunartillögu. Ísraelsmenn fengu nefnilega fullveldi þá en Palestínumenn ekki. Því það með mikilli gleði og stolti sem ég segi já yfir þessari tillögu frá okkur Íslendinga. Við erum enn einu sinni að stíga hér framfaraspor. Og síðastur gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. þingmaður Höskuldur Þórhallsson. Virðulegi forseti, eins og aðrir óska hv. þingmanni Amil Tamimi sérstaklega til hamingju með þennan áfanga. Ég stoltur af því að vera Íslendingur, stoltur af því að litla Ísland, fámenna Ísland geti stundum stigið fram á vettvang alþjóðasamfélagsins og tekið stór og mikil skref sem að stjórnast ekki af einhvers konar annarlegum hagsmunum öðrum en þeim að stuðla að friði, frelsi og mannréttindum. Ég segi já. Atkvæðagreiðslunni lokið. Breytingartillagan samþykkt með 38 samhljóða atkvæðum, 13 greiða ekki atkvæði. Fyrirsögn tillögunnar skoðast samþykkt án atkvæðagreiðslu ef enginn hreyfir andmælum. Þá það greidd atkvæði tillögunni í heild svo breytta og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni lokið. Tillagan svo breytt samþykkt með 38 samhljóða atkvæðum,
13 greiða ekki atkvæði og verður hún send hæstvirtri ríkisstjórn sem ályktun Alþingis. Svo háttar til breytingatillögur á þingskjali 399, 400, 401, 402, 404 að of skammti liði frá útbýtingu þeirra svo að þær megi koma á dagskrá og til umræðu á fundinum. Þarf því að leita afbrigða og fer nú fram atkvæðagreiðsla afbrigðin. Atkvæðagreiðslan hafin. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni lokið. Afbrigðin eru samþykkt með 43 samhljóða atkvæðum, 3 greiða ekki atkvæði. Tekið fyrir 4. dagskrármálið fjárlög 2012, stjórnarfrumvarp, 1. mál á þingskjali 1, nefndarálit á þingskjölum 390. Forseti biður hljóð. Breytingatillögur á þingskjölum 391, 392, 393, 394, 399, 400, 401, 402 og 404. Það önnur umræða. Til máls tekur formaður fjárlaganefndar og framsögumaður meirihluta nefndarinnar, hv. þingmaður Sigríður Ingibjörg Ingadóttir. Frú forseti. Forseti biður hljóð á pöllum. Gefa ræðumanni hljóð. Frú forseti, ég mæli fyrir nefndaráliti frá meirihluta fjárlaganefndar frumvarp til fjárlaga fyrir árið 2012. Nefndin hóf störf 5. október síðastliðinn og hefur við afgreiðslu frumvarpsins haldið 24 fundi og átt viðtal við fjölmarga aðila, meðal annars fulltrúa ráðuneyta, Ríkisendurskoðunar, stofnana og sveitarfélaga. Nefndin óskaði bréflega eftir álitum fastanefnda þingsins þá þætti frumvarpsins sem varða málefnasvið hverrar sig. Nefndirnar hafa skilað álitum og eru þau birt sem þingskjöl, fylgiskjöl með nefndarálitinu. Fjárlaganefnd hefur unnið í samvinnu við fagráðuneyti að breyttu fyrirkomulagi við úthlutun styrkveitinga sem kynnt var í frumvarpinu. Markmiðið með þessum breytingum að gera úthlutun fjármuna á vegum ríkisins gegnsærri en verið hefur og auka þannig traust á því ferli sem liggur að baki því hvernig fjármunum ríkisins skipt á einstök verkefni. Gert ráð fyrir að Alþingi hætti úthlutunum á styrkjum til ýmissa verkefna á vegum félaga, samtaka og einstaklinga en úthlutunin mun flytjast til lögbundinna sjóða. Menningarráða landshluta, ráðuneyta eða annarra sem sjá eða bera ábyrgð á fjárveitingum til viðkomandi málaflokka. Þessi breyting liður í því að stuðla að skilvirkara verklagi við fjárlagagerð þingsins þannig að vinna fjárlaganefndar og umræður í þinginu geti beinst meira að markmiðum ríkisfjármála, heildarstærðum, forgangsröð og áherslum í málaflokkum. Nefndin hefur lokið afgreiðslu flestra þeirra erinda sem henni bárust. Breytingatillögur þær sem eru til umfjöllunar við aðra umræðu nema samtals 4.084,6 milljónum króna til hækkunar á sundurliðun 2, það fjármálum ríkisaðila í A-hluta. Tekjuáætlun frumvarpsins hljóðar upp á 521,4 milljarða króna en sú áætlun hefur nú verið lækkuð 35 milljónir króna.
Með breytingum á 5. grein annars vegar lögð til 1.600 milljóna króna lækkun á lánveitingum til hlutafélaga vegaframkvæmdir í ljósi nýrrar áætlunar lánsfjárþörf og hins vegar 10.000 milljóna króna hækkun á heimild til veitingar ríkisábyrgðar á lántökum Landsvirkjunar til að mæta auknum fjárfestingum og auðvelda endurfjármögnun eldri skulda félagsins fyrir gjalddaga. Gefist hagstæð tækifæri til þess. Nokkrar breytingar eru lagðar til við 6. grein frumvarpsins og þær stærstu að efla eigið fé Orkusjóðs 100 milljónir króna og eigið fé Byggðastofnunar allt að 2 milljarða króna. Þá gerð tillaga heimild að ganga frá uppgjöri og greiðslu til Landsbankans hf. Vegna mismunar á eignum og innistæðuskuldbindingum SPKF Sparisjóðs á grundvelli endanlegs eignamats. Sú heimild var samþykkt í fjáraukalögum ársins 2011. Nokkur mál bíða 3. umræðu. Frú forseti, sú þjóðhagsspá sem liggur til grundvallar fjárlagafrumvarpinu 2012 gerir ráð fyrir 2,5% hagvexti á árinu 2011 og 3,1% hagvexti 2012. Í endurskoðaðri spá frá 24. nóvember síðastliðnum eykst hagvöxtur yfirstandandi árs lítillega en áætlaður 2,4% á árinu 2012, þannig að hann lækkaður nokkuð. Þjóðarútgjöld dragast saman 0,4% og aðallega vegna minni einkaneyslu en fjármunamyndun heldur meira en gert var ráð fyrir í vor. Þá spáð minni útflutningi en reiknaði með áframhaldandi afgangi af jöfnuði vöru og þjónustu. Spáð aukinni verðbólgu miðað við júníspá eða úr 3,7% á ársgrundvelli í 4,2%. Þá spáð 6,5% hækkun á launavísitölu. Spáð að gengi haldist nokkuð stöðugt. Breyttar verðlags- og launaforsendur valda því að áætlaðar tekjur af tekjuskatti einstaklinga aukast 1,5 milljarð króna. Hækkun launavísitölu hækkar skattstofns tekjuskatts og þar með áætlaðar tekjur meira en sem nemur lækkun skatttekna vegna hærri persónuafsláttar í ljósi spár þróun verðlags 2011. Meiri hækkun launavísitölu hækkar einnig skattstofn til tryggingagjalds frá því sem var í eldri spá og því aukast áætlaðar tekjur af gjaldinu 0,85 milljarða króna enda spá unnin ársverk óbreytt frá því sem áður var. Aukin verðbólga á næsta ári veldur því einnig að áætlaðar tekjur af virðisaukaskatti aukast 500 milljónir króna. Í heild hefur því uppfærð hagspá jákvæð áhrif upp á 2,85 milljarða króna á tekjuáætlun fjárlaga. Aðrar breytingar sem gerðar voru á tekjuáætlun fyrir aðra umræðu sem tengjast ekki breytingum á þjóðhagsspá höfðu aftur á móti neikvæð áhrif á tekjuáætlun upp á 2,5 milljarða króna. Breytingatillögur á tekjuhlið eru gerðar í samræmi við endurskoðaða hagspá og grunnáhrif vegna endurmats ársins 2011. Frú forseti, fjárlagafrumvarpið fyrir árið 2012 samið í samræmi við markmið áætlunar þróun ríkisfjármála sem gefin var út í júní árið 2009. Ríkisfjármálastefnan hefur verið endurskoðuð samhliða undirbúningi fjárlagafrumvarpsins í vor og sumar. Niðurstaða þeirrar endurskoðunar sú að nú ekki talin vera þörf fyrir að aðlögun ríkisfjármálanna þurfa að verða jafn mikil og ganga jafn hratt fram og gert var ráð fyrir þegar áætlunin var gerð sumarið 2009. Í endurmetinni áætlun hefur verið hægt á framgangi aðlögunarinnar þannig að markmið færast aftur 1 ár og markmið afgang á heildarjöfnuði hefur verið seinkað til ársins 2014. Kjarasamningar sem gerðir voru á árinu 2011 gilda almennt frá 1. maí 2011 til 1. mars 2014. Launahækkanir tóku í flestum tilvikum gildi þann 1. júní síðastliðinn og hækkuðu laun þá almennt 4,25% auk eingreiðslna upp á 75.000 krónur. Árið 2012 verður hækkunin 3,5% og 3,2% árið 2014. Í frumvarpinu var gert ráð fyrir þessum breytingum en nú gerð tillaga
að bæta viðkomandi stofnunum kostnaðaráhrif af nokkrum kjarasamningum sem gerðir hafa verið í haust eftir að gengið var frá samningum við velflest stéttarfélög opinberra starfsmanna. Þeir kjarasamningar sem einkum er að ræða eru við félög lækna og lögreglumanna og áhafna skipa og flugfarkosta. Fjárheimildin miðast við mat á viðbótarkostnaði vegna þessara kjarabreytinga umfram þá meðalhækkun sem þegar hefur verið gert ráð fyrir. Í frumvarpinu er gert ráð fyrir að hækkun bóta á næsta ári verði 3,5% í samræmi við almenna prósentuhækkun í kjarasamningum á vinnumarkaði. Í breytingatillögum er gert ráð fyrir viðbótarútgjöldum upp á 220 milljónir til að hægt verði að hækka alla bótaflokka 3,5% og einnig eru útgjöld til atvinnuleysistrygginga aukin 620 milljónir vegna endurskoðaðar atvinnuleysisspár. Hér á eftir, frú forseti, fara skýringar á breytingatillögum meirihlutans við sundurliðun 2 í fjárlagafrumvarpinu og mun ég nú fjalla þær helstu. Liður æðstu stjórnar ríkisins hækkar rúma 350 milljónir króna. Lagt er til að fjárheimildir Alþingis verði auknar 144 milljónir króna vegna viðbótarfjárveitingar til fastra greiðslna til alþingismanna, 2 stöðugilda á nefndasviði, tímabundins framlags til alþjóðastarfs og tímabundins framlags til hlutlausar upplýsingaveitu Evrópusamstarf í samræmi við tillögu meirihluta utanríkisnefndar. Þá er lagt til tímabundið framlag til að halda áfram fornleifauppgreftri á alþingisreitnum. Gerð er tillaga 140 milljón króna tímabundið framlag í 1 ár fyrir rannsóknarnefndir Alþingis. Rannsóknarnefndirnar voru stofnaðar samkvæmt lögum nr. 68/2011 og tóku þær 2 nefndir til starfa 1. september 2011, rannsóknarnefnd starfsemi sparisjóða og rannsóknarnefnd íbúðalánasjóð. Lögð er til 37 milljón króna fjárveiting á lið 37,1 milljón króna fjárveiting á lið ríkisstjórnarinnar vegna fjölgunar aðstoðarmanna ráðherra á grundvelli 22. greinar nýrra laga stjórnarráð Íslands, nr. 115/2011. Þá er lagt til að framlag til umboðsmanns Alþingis hækki 22,7 milljónir vegna aukinna verkefna. Lagt er til að framlög til mennta- og menningarmálaráðuneytis hækki 927,6 milljónir króna. Lagt er til að veitt verði 250 milljón króna framlag í aldarafmælissjóð Háskóla Íslands í tilefni 100 ára afmæli skólans. Ríkisstjórnin samþykkti 7. október 2011 að gera tillögu framlag í sjóðinn. Í frumvarpi til fjáraukalaga 2011 var lagt til 150 milljón króna stofnframlag til sjóðsins. Sérstakur starfshópur, skipaður fulltrúum frá Alþingi, forsætisráðuneytinu, fjármálaráðuneytinu, mennta- og menningarmálaráðuneytinu og Háskóla Íslands var settur á fót og hefur hann metið og gert tillögur framlög í aldarafmælissjóðinn á árunum 2012 til 2020. Markmið sjóðsins er að efla rannsóknir og nýsköpun sem nýtast muni til uppbyggingar atvinnulífs og verðmætasköpunar í þágu íslensks samfélags og þjóðar. Stjórnvöld hafa samþykkt að veita 1.500 milljónum króna í sjóðinn á tímabilinu 2011-14. Framlagið skiptist þannig: 150 milljón krónur árið 2011, 250 milljón krónur árið 2012, 400 milljón krónum árið 2013 og 700 milljón krónum árið 2014. Jafnframt var samþykkt að á árinu 2013 yrði unnin áætlun framlög í aldarafmælissjóðinn fyrir árin 2015-20 með hliðsjón af hagvexti hér á landi og stöðu ríkisfjármála. Lögð er til hækkun fjárheimilda Háskóla Íslands 225 milljónir króna, Hólaskóla 2,5 milljónir króna, Háskólans á Akureyri 22,5 milljónir króna og Landbúnaðarháskóla Íslands 3,5 milljónir króna. Þessar heimildir eru fjármagnaðar með hækkun skráningagjalda í 60.000 krónur fyrir hvert skólaár. Ólíkt því sem á við flest öll önnur gjöld fyrir opinbera þjónustu hafa skrásetningargjöld ríkisrekinna háskóla ekki verið hækkuð frá árinu 2005 þrátt fyrir að allur tilkostnaður við reksturinn hafi aukist verulega
vegna launa og gengishækkana og almennra verðhækkana og aðföngum frá þeim tíma og hefur hlutdeild skrásetningargjalda í fjármögnun skólanna þar með orðið minni. Lagðar voru til breytingar á lögum opinbera háskóla til samræmis við þessa tillögu og eru þessi fjárframlög mikilvæg til þess að skólarnir geti tekist á við aukinn nemendafjölda. Lögð er til 30 milljón króna fjárveiting til að efla nýsköpunarsjóð til að tryggja fleiri háskólanemum styrki til rannsóknar og þróunarverkefna sem líkleg þykja til að stuðla að nýsköpun og auknum tengslum háskóla, stofnana og fyrirtækja. Gerð er tillaga 25 milljón króna stofnkostnaðarframlag vegna fyrirhugaðrar stækkunar á verknámsaðstöðu við Fjölbrautaskóla Suðurlands. Vinnu við þarfagreiningu vegna fyrirhugaðrar stækkunar aðstöðunar er lokið. Í niðurstöðu greiningarinnar er gert ráð fyrir að heildarstærð verknámshúsnæðis verði 2860 fermetrar. Núverandi verknámsaðstaða er 1230 fermetrar. Aðildarsveitarfélögin hafa safnað 130 milljón krónum í sjóð til byggingarinnar sem verða notaðar til að fjármagna undirbúning og hönnun. Með fyrirvarum útfærslu má gera ráð fyrir að heildarkostnaður við slíkt hús nemi 650 milljónum króna og hlutur ríkissjóðs næmi þá 390 milljónum króna. Framlag ríkisins miðað við framangreint gæti því numið 25 milljónum króna á árinu 2012, 275 milljónum króna árið 2013 og 90 milljónum króna árið 2014. Þá er lagt til að veitt verði 39,5 milljónum króna til jöfnunar á námskostnaði til að tryggja ekki að þurfa að lækka námsstyrki á yfirstandandi skólaári. Frú forseti, framlög til utanríkisráðuneytis hækka 159,6 milljónir króna. Gerð er tillaga 16,8 milljón króna tímabundna fjárheimild til 4 ára til samræmingar miðstöðvar norðurslóðamála eða samtals 67,2 milljónir króna á árunum 2012 til 15. Utanríkisráðuneyti leiðir þessa samræmingu í samvinnu við umhverfisráðuneytið og mennta- og menningarmálaráðuneytið. Markmiðið er að skapa samstarfsvettvang norðurslóðasamtaka og stofnana og styðja við rannsóknir og upplýsingamiðlun norðurslóðamál. Verkefnið er í samræmi við norðurslóðastefnu Ísland sem samþykkt var í mars 2011 og er eitt af sóknaráætlunarverkefnum landshluta. Lagt er til að framlög til friðargæslu Sameinuðu þjóðanna verði hækkuð tímabundin 89,2 milljónir króna. Nú er gert ráð fyrir að heildarframlög til hennar á árinu 2012 verði 430,5 milljónir króna, en í frumvarpinu var gert ráð fyrir 341,3 milljónum króna. Stafar þessi hækkun af auknum verkefnum friðargæslunnar sem tengjast meðal annars stofnun 2 nýrra friðargæslusveita í Suður-Súdan og verkefnis í Líbíu sem líklegt þykir að verði samþykkt í öryggisráði Sameinuðu þjóðanna á næstu mánuðum. Framlög til sjávarútvegs- og landbúnaðarráðuneytis hækka 8 milljónir króna og framlög til innanríkisráðuneytis hækka 1.097,4 milljónir króna. Gerð er tillaga 200 milljón króna fjárveitingu til Landhelgisgæslunnar vegna tímabundinnar leigu á þyrlu. Vegna reglubundins og meiri háttar viðhalds TF Líf á næsta ári verður aðeins ein þyrla starfhæf til leitar og björgunarstarfa í alltaf 16 til 22 vikur á næsta ári. Kostnaðurinn við skoðunina sjálfa er áætlaður 250 til 300 milljónir króna og verður uppsafnaður rekstrarafgangur Landhelgisgæslunnar sem myndast hefur vegna sérverkefna erlendis notaður til að fjármagna skoðunina. Gerð er tillaga 135 milljón króna fjárheimild til vegagerðarinnar á leiðin styrkir til ferja og sérleyfishafa vegna aukinnar fjárþarfar við rekstur Herjólfs þar sem forsendur fyrir rekstrinum hafa ekki gengið eftir. Gert var ráð fyrir 9 manna áhöfn með siglingum til Landeyjahafnar en þegar þurfti að taka upp siglingar til Þorlákshafnar var það fjölga aftur í áhöfnum 3 menn. Ekki verður hægt að fækka í áhöfn nema siglingar verði varanlegar í Landeyjahöfn. Kostnaðarauki af fjölgun í áhöfn er 70 milljónir króna.
Þá hefur hafnarkostnaður í rekstri einnig aukist frá fyrri forsendum, þar sem í dag eru reknar 3 hafnir í stað 2. Leiga og rekstur Landeyjahafnar lækkar ekki meðan siglingar fara Þorlákshöfn og í Þorlákshöfn var þörf á að gera samninga þannig að höfnin geti áfram tekið á móti Herjólfi. Kostnaður aukinn 15 milljónir króna. Þá olíunotkun töluvert meira en gert hefur verið ráð fyrir vegna lengri siglingaleiðar og sá kostnaður auki áætlaður 50 milljónir króna á ársgrundvelli. Lagt til að veitt verði 150 milljónum króna hækkun til vegagerðarinnar og framlagi til reksturs almenningssamgangna á höfuðborgarsvæðinu á grundvelli samnings 10 ára tilraunaverkefni eflingu almenningssamgangna á höfuðborgarsvæðinu. Náist samkomulag til 10 ára með þá frestun stórframkvæmda á höfuðborgarsvæðinu mun þetta verkefni verða að veruleika. Framlagið viðbót við 200 milljón króna framlag sem gert ráð fyrir í frumvarpinu en á móti lagt til að liður lækki, liður LÚN 6651 510 lækki 50 milljónir og liður framlag á framkvæmdalið vegagerðarinnar til að endurbyggja brúna yfir Múlakvísl. Gert ráð fyrir að byggð verði sams konar brú og tók af í hamfaraflóðinu sem orsakaðist af eldsumbrotum í Grímsvötnum fyrr á þessu ári. Samkvæmt kostnaðaráætlun endurstofnvirði slíkrar brúar 380 milljónir króna en því til viðbótar gert ráð fyrir 100 milljónum króna til að tengja brúna að nýju við vegakerfið og 50 milljónum króna til að endurgera varnargarða á svæðinu. Samtals því kostnaðaráætlunin að fjárhæð 530 milljónir króna en á móti kemur hlutur viðlagatryggingar sem áætlað að verði rúmar 200 milljónir króna. Lagt til að fjárveiting til hafnarframkvæmda vegna Landeyjahafnar verði aukin 144 milljónir króna og að heildarfjárveiting á árinu 2012 verði því 244 milljónir króna. Frú forseti, lagt til að framlög til velferðarráðuneytis hækki 1.920.900.000. Lagt til að fjárhæðir eftirtalinna bótaflokka almannatrygginga hækki 3,5% 1. janúar næstkomandi. Það eru bótaflokkarnir mæðra- og feðralaun, umönnunargreiðslur, barnalífeyrir vegna menntunar, frekari uppbætur, bifreiðakostnaður og barnalífeyrir. Viðbótar útgjöld vegna hækkunarinnar nema samtals 220 milljónum. Lagt til að falli verði frá áformum að breyta forsendum fyrir útreikningi á aldurstengdri örorkuuppbót. Áætlað var að ná fram 200 milljón króna lækkun útgjalda með þeirri aðgerð. Þess í stað lagt til að frítekjumörk verði ekki hækkuð næstu áramót 3,5% en fjárhæðir bóta munu hækka þá 100-stölu. Með þeirri aðgerð áætlar Tryggingastofnun að útgjöldin verði 208 milljónum krónum lægri en ella. Í fjárlagakerfinu þetta útfært með þeim hætti að fjárhæðinni skipt í hlutföllum á bótaflokka grunnlífeyris og tekjutryggingar elli- og örorkulífeyris. Lögð til 120 milljón króna hækkun á hagræðingarkröfu almennra lyfja. Samanlögð krafa á almenn og S-merkt lyf mun þá nema 306,9 milljónum króna. Svigrúmið á að nota til að milda áhrif hagræðingaraðgerða á sjúkraþjálfun og tæknifrjóvgun. Frá hruni hafa útgjöld til sjúkraþjálfunar verið skert í tvígang sem þýðir að útgjöld vegna sjúkraþjálfunar lækkuðu 18% að raungildi frá 2008 til 2010. Lagt til að 140 milljónum króna verði varið til að efla tannheilsu og tannvernd barna og ungmenna á liðnum sjúkratryggingar, tannlækningar. Fjármunirnir verða nýttir til að fylgja eftir markmiðum heilbrigðisáætlunar og aðgerðaráætlun til að styrkja stöðu barna og ungmenna þar sem kveðið á að tannvernd barna verði bætt með forvarnaraðgerðum
og niðurgreiðslu á tannviðgerðum barna þannig að þær nemi allt að 75% af kostnaði. Gerð er tillaga 455 milljón króna viðbótar fjárheimild til umboðsmanns skuldara. Tilefni skýrist af því að óvissa hefur ríkt þróun kostnaðar hjá umboðsmanni skuldara allt frá því að stofnunin var sett á fót árið 2010. Málafjöldi reyndist mun meiri og úrlausnarefni tímafrekar en áætlað var. Alls hafa stofnuninni borist 3.774 mál frá því hún tók til starfa og gert er ráð fyrir að þau verði 4.000 í árslok 2011. Búið er að taka afstöðu til tæplega 2.000 mála, þar af eru 1.454 komin til vinnslu hjá umsjónarmönnum. Búist er við að í árslok 2011 verði 1.600 til 1.700 mál til viðbóta tilbúin til þess að fara í vinnslu hjá umsjónarmönnum, sem þýðir að liðlega 3.000 mál verði í vinnslu hjá umsjónarmönnum á árinu 2012. Skrifstofa fjárlaga í velferðarráðuneytinu hefur farið yfir endurskoðaða rekstraráætlun stofnunarinnar fyrir árið 2012. Áætlunin gerir ráð fyrir heildarútgjöldum að fjárhæð 1.050 milljónir króna. Hækkunin skýrist af því að stofnunin hyggst ráðast í stór átak til að ljúka afgreiðslu á meginhluta þeirra mála sem eru tilbúin til meðferðar hjá umsjónarmönnum. Til þess þarf að fjölga umsjónarmönnum tímabundið með tilheyrandi kostnaði. Gangi átakið eftir mun umfang stofnunarinnar minnka strax á síðari hluta árs 2012 og dragast verulega saman á árinu 2013. Útgjöld stofnunarinnar eru fjármögnuð með gjaldtöku af fjármálastofnunum og gerir tillagan því ráð fyrir að sú gjaldtaka verði aukin sem þessu nemur. Gerð er tillaga lækkun hagræðingarkröfu á fjárlagaliðum heilbrigðisstofnana og sjúkrahúsa 391,2 milljónir króna. Þessi tillaga er unnin af velferðarráðherra en ráðuneyti hans hefur verið í nánu samráði við stjórnendur stofnana og starfsfólks þeirra. Sem fyrr er megin áhersla á að tryggja að stofnanir hafi svigrúm til að veita þá þjónustu sem lög heilbrigðisþjónustu gera ráð fyrir og að öryggi landsmanna sé tryggt. Hefur nú á síðasta ári aðlögunar verið sérstaklega metið hvort of hart sé gengið að stofnunum og metið hvort fyrirhugaðar aðhaldsaðgerðir skiluðu raunverulegum sparnaði í kerfinu, það er að breyting tiltekinnar starfsemi flytti ekki kostnað til dæmis til Sjúkratrygginga Íslands án þess að aukna hagkvæmni væri að ræða. Auk þess var horft til þess hvort kostnaður ykist hjá sjúklingum. Loks var áríðandi að hafa í huga fyrirhugaðan flutning málefna aldraðra til sveitarfélaga og brýnt að búa svo hnútana að aðgerðir lúti fremur að því að liðka fyrir þeim flutningi. Lækkun á aðhaldskröfu skiptist þannig að gerðar eru tillögur 32 milljón króna lækkun til sjúkrahússins á Akureyri, 139,7 milljón króna til Landspítala, 45,1 milljón króna til Heilbrigðisstofnunar Vesturlands, 6,8 milljónum króna til Heilbrigðisstofnunarinnar á Patreksfirði, 17,6 milljón krónum til Heilbrigðisstofnunar Vestfjarða, 13,9 milljón krónum til Heilbrigðisstofnunarinnar á Blönduósi, 23,6 milljónum króna til Heilbrigðisstofnunarinnar á Sauðárkróki, 20,4 milljónum króna 4 milljónum króna til Heilbrigðisstofnunar Þingeyinga, 26,2 milljónum króna til Heilbrigðisstofnunar Austurlands, 20,2 milljónum króna til Heilbrigðisstofnunar Suðurlands og 22,9 milljónum króna lækkun á aðhaldskröfu til Heilbrigðisstofnunar Suðurnesja. Að lokum er lagt til 23 milljón króna lækkun á aðhaldskröfu á heilbrigðisstofnanir almennan rekstur, þar sem ekki hefur gefist tækifæri til að fara yfir rekstur og starf sem tveggja heilbrigðisstofnana af hálfu velferðarráðuneytisins, það er Heilbrigðisstofnunar Fjallabyggðar og Heilbrigðisstofnunar Suðausturlands. Lagt er til að fjárheimildir í atvinnuleysistryggingasjóð verði hækkuð 620 milljónir króna vegna endurmats á útgjöldum. Frú forseti, lagt er til að fjárheimildir fjármálaráðuneytis verði lækkaðar 316,4 milljónir króna.
Gerð er tillaga um 2 milljarða lækkun á fjárheimild ófyrirséðra útgjalda. Tillagan er gerð í ljósi þess að forsendurnar allra kjarasamninga við félög ríkisstarfsmanna liggja nú fyrir og hafa verið metnar inn í fjárveitingar viðkomandi stofnana og því er talsvert minni óvissa þær forsendur fjárlaganna en ella. Gerð er tillaga um 1.568,6 milljón króna fjárheimild af liðnum ófyrirséð útgjöld til að unnt verði að bæta viðkomandi stofnunum kostnaðaráhrif af nokkrum kjarasamningum sem gerðir hafa verið í haust eftir að gengið var frá samningum við flest stéttarfélög opinberra starfsmanna og ég nefndi hér í fyrri ræðu minni. Lagt er til að fjárheimildir iðnaðarráðuneytis verði hækkaðar um 276,5 milljónir króna. Gerð er tillaga um fjárveitingu til endurgreiðslna vegna kvikmyndagerðar á Íslandi verði hækkuð um 246,5 milljónir króna eða úr 153,5 milljónum í 400 milljónir króna. Þá er lagt til að veitt verði 30 milljón króna fjárveiting til niðurgreiðslu á húshitun íbúðarhúsnæðis til þess að hægt verði að ráðast í lagningu hitaveitu frá Reykjum við Húnavelli að Skagaströnd. Verkefnið er hluti af sóknaráætlun fyrir Norðurland vestra. Lagt er til að fjárheimildir efnahags- og viðskiptaráðuneytis hækki um 103,5 milljónir króna. Gerð er tillaga um 50 milljón króna tímabundið framlag til ýmissa verkefna fastanefnda til að fjármagna eftirlitsnefnd skuldaaðlögun. Lagt verður fram frumvarp til framlengingar á gildistíma laga númer 107/2009 aðgerðir í þágu einstaklinga, heimila og fyrirtækja vegna banka- og gjaldeyrishrunsins. Þar sem gert er ráð fyrir að efnahags- og viðskiptaráðherra verði heimilt að framlengja starfstíma eftirlitsnefndar sem tilgreind er í 4. grein laganna Lagt er til að fjárheimild fyrir Hagstofu Íslands hækki um 55 milljónir króna vegna gagnagrunns fjárhagsstöðu fyrirtækja og heimila og vegna fyrirtækjaskrár til hagskýrslugerðar. Þar af er 20 milljón króna tímabundinn kostnaður árið 2012 við að koma verkefnin af stað sem lækkar í 10 milljónir króna árið 2013 og fellur niður árið 2014. Varanlega fjárheimildir eru 25 milljónir króna til að afla gagna skuldir heimilanna og 10 milljónir króna til að afla gagna skuldir fyrirtækja. Frú forseti, lagt er til að fjárheimildir umhverfisráðuneytis hækki um 147,7 milljónir króna. Má þar nefna tillögu 10 milljón króna framlag til þjóðgarðsins Snæfellsjökuls og 19 milljón króna fjárveitingu til Vatnajökulsþjóðgarðs. Lagt er til að náttúrustofum Neskaupstaðar, Vestmannaeyja, Bolungarvíkur, Stykkishólms, Sauðárkróks, Sandgerðis og Húsavíkur verði veitt 6,4 milljón króna framlag til hverrar. Viðbótarframlagið verði sett inn í samning milli sveitarfélags hverrar náttúrustofu og umhverfisráðuneytisins þannig að framlag sveitarfélagsins verði 30% af heildarframlagi ríkisins, það er af framlagi ríkisins til rannsókna og rekstrar. Jafnframt verði tilgreint í samningnum hvaða rannsóknum náttúrustofan muni sinna fyrir þetta viðbótarframlag sem og hvernig aðgangi og skilum hennar á rannsóknargögnum til ráðuneytisins og stofnana þess skuli háttað. Frú forseti, lagt er til að vaxtagjöld ríkissjóðs verði lækkuð um 591 milljón króna. Endurmat á áætlun í nóvember vaxtagjöld ríkissjóðs árið 2012 felur í sér að útgjöldin verði heldur lægri en gert var ráð fyrir í frumvarpinu eða sem nemur 591 milljón króna á rekstrargrunni og 419 milljónum króna á greiðslugrunni. Í frumvarpi til fjárlaga voru vaxtagjöld áætluð 78.400 milljónir króna en þau eru nú áætluð 77.800 milljónir króna. Virðulegi forseti, fjárlaganefnd hefur lokið afgreiðslu flestra þeirra erinda sem henni bárust. Breytingatillögur þær sem eru til umfjöllunar við aðra umræðu nema tæplega 5 milljörðum króna til hækkunar á sundurliðun 2, það er fjármálum ríkisaðila í A-hluta. Í endurskoðaðri tekjuáætlun efnahagsskrifstofu fjármálaráðuneytisins er gert ráð fyrir að tekjur verði rétt rúmlega 500 milljarða króna sem er óveruleg lækkun frá frumvarpinu. Heildarjöfnuður verður neikvæður sem nemur 22,1 milljarði króna og frumjöfnuður
verður jákvæður 34,6 milljarða. Eins og áður var vikið að bíða nokkur mál 3. umræðu en undir nefndarálit meiri hluta rita Sigríður Ingibjörg Ingadóttir, Björn Valur Gíslason, Björgvin G. Sigurðsson, Sigmundur Ernir Rúnarsson og Árni Þór Sigurðsson og við leggjum til að þessar tillögur verði samþykktar og að lokum vil ég þakka háttvirtri fjárlaganefnd fyrir mjög gott samstarf og þann umbóta anda sem þar ríkir. Nú háttar þannig til að 3 háttvirtir þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar við ræðu háttvirts þingmanns Sigríðar Ingibjargar Ingadóttur, formanns fjárlaganefndar, og því seinni ræðutími styttur í 1 mínútu. Til máls tekur háttvirtur 6. þingmaður Norðausturkjördæmis, Höskuldur Þórhallsson, og veitir andsvar þeirra sinni. Virðulegi forseti, ég vil þakka háttvirtum formanni fjárlaganefndar sömuleiðis fyrir ágætt samstarf í fjárlaganefnd. Mig langar til þess að spyrja hana sérstaklega út í niðurskurðinn í heilbrigðiskerfinu. Ég hef verið afar ósáttur að ekki skyldi hafa verið gengið lengra til þess að bæta upp þeim heilbrigðisstofnunum sem hafa hlotið mikinn niðurskurð á síðustu 2 árum. Það einfaldlega þannig að það verið að gjörbylta kerfinu og það verið að gera það í gegnum fjárlagafrumvarpið. Og mig langar til þess að spyrja háttvirtan formann fjárlaganefndar út í ummæli í áliti meiri hluta velferðarnefndar, þar sem að meiri hlutinn, samflokksmenn og þingmenn í stjórninni gagnrýna þetta mjög harðlega. Þar segir, með leyfi forseta, þá áréttar meirihlutinn nauðsyn þess að fyrir liggi stefna og áætlun til langs tíma fyrirkomulag heilbrigðisþjónustunnar og innan hvaða fjárhagsramma hún á að starfa. Þar þarf til dæmis að skoða staðsetningu, samvinnu, sameiningar stofnana og einingu og skilgreina starfsemin á hverjum stað með það að markmiði að hún sé fagleg, góð og hagkvæm. Þannig ættu allir aðilar að vita til hvers ætlast af þeim faglega og fjárhagslega og geta laga starfsemi sína þeim römmum sem settir eru. Þetta eru stór og mikil orð frá þeirri nefnd, eða meirihluta í þeirra nefnd, sem hefur faglega umsjón með þessum málaflokki. Og mig langar til þess að spyrja háttvirtan þingmann, hún sammála þessum orðum sem að þarna koma fram og af hverju var ekki farið að þeim tilmælum sem að þarna koma? Birtast. Háttvirtur þingmaður og formaður fjárlaganefndar Sigríður Ingibjörg Ingadóttir svarar andsvari fyrir sinni. Frú forseti, ég er sammála meiri hluta velferðarnefndar Alþingis sem að ritaði þessar tillögur. Hún er þarna að gera athugasemdir við frumvarpið. Nú liggja fyrir breytingatillögur sem eru nákvæmlega í þeim anda sem að óskað er eftir. Það liggur fyrir ítarleg úttekt af hálfu velferðarráðherra það hvernig tryggt verði að heilbrigðisstofnunum á Íslandi sé gert kleift að vinna í samræmi við heilbrigðislöggjöf, auk þess sem að ráðherra hefur látið fara fram viðamikla úttekt á íslenska heilbrigðiskerfinu almennt og hefur nú þegar boðað þær breytingar sem að hann hyggist ráðast í. Og ég tel að fjárlaganefnd fór vel yfir tillögurnar í frumvarpinu, hitti heilbrigðisstofnanir og sjúkrahús, fekk síðan kynningu á þeirri vinnu og þeirri metnaðarfullu vinnu sem hafði verið unnin af hálfu velferðarráðuneytis, þar sem að farið er út frá ákveðnum grundvallarforsendum yfir þann niðurskurð sem að talinn var mögulegur fyrir viðkomandi stofnanir. Háttvirtur 6. þingmaður Norðausturkjördæmis, Höskuldur Þórhallsson, veitir andsvar öðru sinni og hefur til þess 1 mínútu. Virðulegi forseti, ég þakka svarið, en því miður þá er þetta ekki alveg eins og raunveruleikinn
sem að blasi við okkur. Það hefur til dæmis ekki verið gerð byggðaúttekt á áhrifum þessa fjárlagafrumvarps og þeim niðurskurðar sem boðaður nú og var boðaður fyrra, vegna þess að hluti af niðurskurðum sem kemur til framkvæmda í dag einmitt frestun frá frumvarpinu í fyrra. Og við Framsóknarmenn, við gagnrýnum þessi vinnubrögð harðlega. Það þýðir ekkert að koma hér og segja og halda því fram að þessi úttekt verði gerð mjög fljótlega. Hana átti fyrir löngu að vera búið að gera. En að öðru, nú ber svo við að það hefur ekki borist neitt álit tekjuhluta fjárlaga frá efnahags- og skattanefnd. Og mér langar til þess að spyrja háttvirtan formann fjárlaganefndar hvort að hún sé reiðubúin að beita sig fyrir að sú mikilvæga vinna fari fram þannig að við fáum umræðu og álit á sirka helming þeirra fjárlagavinnu sem að fer fram á hverju ári. Forseti áminir háttvirtra þingmenn að gæta ræðutíma í 1 mínútna svörum og andsvörum. Háttvirtur formaður fjárlaganefndar Sigríður Ingibjörg Ingadóttir svarar andsvari sinni. Frú forseti, ég vil byrja á því að vekja athygli háttvirts þingmanns á því, skyldan hafa gleymt því, að það eru í gildi heilbrigðislög í landinu og það þeirri löggjöf sem framfylgt í heilbrigðismálum. Varðandi tekjuhluta fjárlaga, þá hefur fjárlaganefnd fengið gesti út af tekjuhluta fjárlaga, fyrst vegna fjárlagafrumvarpsins, síðan vegna breytingatillagna í fjárlagafrumvarp fyrir aðra umræðu og svo 3. heimsóknina til þess að fara ítarlegar í tekjuhlutan, auk þess sem við höfum fengið á okkar fund Hagstofu Íslands til þess að fjalla endurskoðaða þjóðhagsspá. Þannig að tekjuhlutanum hefur verið ágætlega sinnt af hálfu fjárlaganefndar. Þá veitir andsvar háttvirtur 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Lilja Mósesdóttir. Virðulegi forseti, undanfarið þá hafa birst auglýsingar frá Alþýðusambandi Íslands þar sem því haldið fram að ríkisstjórnin ætli með þessu fjárlagafrumvarpi að svíkja þá sem lökust hafa kjörin með því að hækka bætur atvinnulausra og lífeyrisþega aðeins 5.500 en ekki 11.000 eins og lægstu laun munu gera 1. febrúar á næsta ári. Frú forseti, ég mun leggja fram breytingartillögu við fjárlagafrumvarpið að þessar bætur atvinnulausra og lífeyrisþega hækki 11.000. Því miður að þá nefndasvið Alþingis undirmannað og breytingartillagan því ekki tilbúin en hún mun koma fram og ég vil nota þetta tækifæri til þess að spyrja háttvirtan formann fjárlaganefndar hvort að hún muni styðja þessa breytingartillögu eða hvort að hún ætli að vera í liði með ríkisstjórninni og gera það sem að Alþýðusambandið sakar hana að gera, að svíkja þá sem lökust hafa kjörin. Til máls tekur háttvirtur formaður fjárlaganefndar Sigríður Ingibjörg Ingadóttir og svarar andsvari. Frú forseti, að sjálfsögðu ég í liði með ríkisstjórninni. Það þarf vart að spyrja þeirra spurningar og ég tel ríkisstjórnina ekki vera að svíkja þá sem lökust hafa kjörin og vil benda á það að lífeyrisþegar hafa tekið á sig ýmsar þrengingar eins og allir aðrir í íslensku samfélagi eftir hrun fjármálakerfisins og gjaldmiðilsins. En við fjárlagagerð hefur verið staðin vörð kjör þeirra sem hafa allra lökust kjör af lífeyrisþegum og vil minna á það að í ársbyrjun 2009 voru stórhækkaðar lágmarksframfærslutryggingar og á árinu 2011 hafa bætur lífeyrisþega hækkað 8,1%. Ég skil vel að lífeyrisþegar eins og margir aðrir hópar sem búa við tiltölulega þröng kjör hefðu gjarnan vilja sjá frekari hækkanir en ég tel ríkisstjórnina hafa með sínum aðgerðum frá hruni eða frá því að hún tók við völdum hafa eftir fremsta megni reynt að verja þá sem lökust kjörin hafa.
Háttvirtur þingmaður, 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Lilja Mósesdóttir veitir andsvar öðru sinni. Frú forseti, mér finnst það mjög miður ef hin norræna velferðarstjórn ætlar ekki að virða kjarasamninga og samningsréttin vegna þess að samningar eru hornsteinn norræna velferðarkerfisins. Það að virða þá er eitt það mikilvægasta sem stjórnvöld geta gert sem að þau vilja koma hér á norrænu velferðarkerfi. En frú forseti, ég er hér með aðra breytingartillögu sem kemur fram væntanlega í dag og hún felur í sér að ríkisframlag til stjórnmálaflokkanna verði fellt niður. Þetta framlag á að verða á næsta ári 295 milljónir. Ég er ekki á móti framlögum til stjórnmálaflokkana, heldur finnst mér þetta framlag allt of hátt. Það eigi að lækka og ekki bara lækka heldur líka á að tryggja það að allir flokkar fá jafnháa upphæð, og ekki bara þá flokkar sem sitja á Alþingi heldur þeir flokkar sem að bjóða fram í næstu kosningum sem vonandi verður á næsta ári. Háttvirtur þingmaður Sigríður Ingibjörg Ingadóttir svarar andsvar öðru sinni. Frú forseti, hin norræna velferðarstjórn virðir samninga. Hin norræna velferðarstjórn hefur frestað 1 ár aðlögunarferli í ríkisfjármálum til að nákvæmlega geta gengið til sanngjarna kjarasamninga og staðið við þá. Hin norræna velferðarstjórn er óhrædd við að taka þá pólitísku ábyrgð sem fylgir því að skera niður í velferðarkerfinu til að verja velferðarkerfið til lengri tíma litið. Hin norræna velferðarstjórn virðir samninga og tryggir velferð til lengri tíma litið. Varðandi framlög til stjórnmálaflokka þá var ég að sjá þessa predikatillögu háttvirts þingmanns og geri ekki ráð fyrir að ég muni styðja hana þó að hún hafi ýmislegt til síns máls varðandi það að það megi eflaust breyta fyrirkomulagi styrkveitinga til stjórnmálaflokka. Þá veitir andsvar háttvirtur 7. þingmaður Suðurkjördæmis Eygló Harðardóttir. Virðulegi forseti, ég þakka háttvirtum þingmanni Sigríði Ingibjörgu Ingadóttur fyrir hennar framsögu. Það eru hins vegar eins og komið fram hér í þeim andsvörum sem hafa verið hér á undan mér að stóri liðir sem er ekki tekið á í þessum breytingartillögum hjá meirihlutanum. Stærsti einstaka liðurinn er væntanlega það sem háttvirtur þingmaður Lilja Mósesdóttir fór í hér í gegn og við höfum öll verið að lesa með morgunkaffinu í auglýsingum frá ASÍ. ASÍ segir að samningar hafa ekki staðið og það hafi verið sameiginlegur skilningur bæði ASÍ og Samtök atvinnulífsins og Samtök atvinnulífsins hafa nú staðfest það að lægstu laun og að bætur ættu að hækka í samræmi við lægstu laun, þannig í staðinn fyrir eins og þessi viðbót sem verið upp á 5.500 ætti að vera 11.000 krónur. Þannig að ég myndi vilja spyrja formann fjárlaganefndar sem ber nú ábyrgð á því að tryggja það að við getum haldið okkur innan þess ramma. Í yfirlýsingu miðstjórnar ASÍ er talað um það að ef að ríkisstjórnin hyggst halda áfram með þetta og tala líka hana varðandi ákveðið hlé á greiðslu atvinnuleysisbóta að þá verði því mætt af fullri hörku. Og ég held að við flest gerum okkur grein fyrir því hvað það þýðir þegar aðilar vinnumarkaðarins hóta því að einhverju verður mætt af fullri hörku. Það er að koma upp núna það tímabil þar sem eru hægt að endurskoða kjarasamninga og þegar það er orðið þannig að ASÍ og Samtök atvinnulífsins eru búin að ná samstöðu um það að ríkisstjórnin virðir ekki samninga, hvernig ætlar formaður fjárlaganefndar að bregðast við því að tryggja að það geti orðið ró hér á vinnumarkaði og að menn standi raunverulega við þá samninga sem þeir voru að undirrita og birtu í yfirlýsingu frá ríkisstjórninni. Til máls tekur háttvirtur formaður fjárlaganefndar Sigríður Ingibjörg Ingadóttir og svarar andsvari fyrir sinni. Frú forseti, það er rétt hjá háttvirtum þingmanni að Alþýðusamband Íslands hefur haldið uppi háværi gagnrýni á þessar tillögur ríkisstjórnarinnar og Samtök atvinnulífsins hafa nú bæst í lið með þeim. En það er bara alls ekki svo að Alþýðusamband Íslands hafi prókúra á sannleikann varðandi það hvað ákvarðað var í þessum samningum. Það eru bara mjög deildar meiningar milli þeirra aðila sem stóðu að þessum samningum hver
skilningurinn hafi verið á því, auk þess sem bent hefur verið á að bætur lífeyrisþega hafi hækkað umfram laun á yfirstandandi ári. En ég vil sé það svo að þessar hækkanir, samið verði frekari hækkanir, þá trúi ég því að Alþýðusamband Íslands og Samtök atvinnulífsins verði jafn fúsir til yfirlýsinga nauðsyn þess að auka tekjur ríkissjóðs. Háttvirtur þingmaður, 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Eygló Harðardóttir, veitir andsvar öðru sinni. Virðulegi forseti, það að tala hér mikilvægi þess að virða samninga og auka tekjur ríkissjóðs. Ég veit ekki betur en einmitt Samtök atvinnulífsins og ASÍ hafi barist mikið fyrir því að ríkisstjórnin myndi virða samninga og vil ég þá minna á stöðugleikasáttmálann sem gekk nákvæmlega út á það að auka tekjur samfélagsins og ríkisins þar af í framhaldinu. Þannig að ég held að menn hafi verið mjög svankamir sjálfir sér hvað þetta varðar. Við líka tölum það að bætur hafi verið að hækka. Öryrkjar mættu á fund velferðarnefndar nú í gær og fóru í gegnum það hversu mikið þær hafa hækkað hjá þeim. Samkvæmt þeirra tölum þá hafa bætur hjá öryrkjum, þeir hafa orðið fyrir alltaf í 23% skerðingu frá því eftir hrun. 23% skerðingu. Þannig að við skulum bara tala íslensku hér hvað þetta varðar. Og þetta ástæðan fyrir því að hérna eru fulltrúar vinnumarkaðarins, ASÍ og Samtök atvinnulífsins eru að berjast fyrir þeim sem lakast standa. Og þeir segja hér að ef það verður ekki staðið við gefin loforð, þá verður því mætt af fullri hörku og ég spyr enn á ný, hvernig hyggst ríkisstjórnin bregðast við því? Háttvirtur formaður fjárlaganefndar, Sigríður Ingibjörg Ingadóttir, svarar andsvari öðru sinni. Frú forseti, við ræðum hér kjör lífeyrisþega á Íslandi sem teljast ekki til hátekjuhópa og ég tek mjög alvarlega kjör lífeyrisþega á Íslandi sem og lágtekjufólks og meðaltekjufólks. Það má lengi fjalla tölfræði varðandi hækkanir eða skerðingar á bæði launum og bótaflokkum, en ég get fullyrt það, jafn raunverulega og ég stend hér, að lágmarksframfærslutrygging hefur hækkað umfram verðlag frá hruni. Varðandi stöðugleikasáttmálann og vilja Samtaka atvinnulífsins og Alþýðusambands Íslands til þess að byggja hér upp Íslands, leggja hér lið ríkisstjórninni að byggja upp Ísland, þá man ég nú ekki betur en svo að Samtök atvinnulífsins hafi gengið frá þeim sáttmála út af skötusels frumvarpi og leiðrétti mig einhver ef ég fer með rangt mál. Andsvörum lokið. Til máls tekur háttvirtur 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Kristján Júlíusson. Forseti, ég mæli hér fyrir nefndaráliti 1. minnihluta fjárlaganefndar sem að finna á þingskjali 398 fyrsta mál þessa þings og að því standa auk mín þingmennirnir háttvirtir Ásbjörn Óttarsson og Illugi Gunnarsson. Fyrst af öllu vil ég koma því á framfæri hér sem minni skoðun að ég tel í raun orðið allbrýnt að breyta fyrirkomulaginu umræðu fjárlög íslenska ríkisins. Ég held við þurfum með einhverjum hætti að fríska upp á hana og skipta umræðunni þess vegna eftir málaflokkum. Þannig að við getum brotið umræðun fjárlögin upp áttana þess vegna á 2-3 dögum. Þannig að það sé lifandi umræða á milli þingsins innihald viðkomandi málaflokka. Viðstaddir verða fagráðherrar sem yfir tillögugerðinni til þingsins varðandi sín faglegu mál. Eins og fyrirkomulagið í þessu, þá held ég því fram að umræðan íslensku fjárlögin sé meira og minna steingeld. Hún dettur niður dauð því að það engin lifandi skoðanaskipt þau. Þannig að ég vil hvetja forystu þingsins til þess að taka þetta mál til umfjöllunar og beini þeim tilmælum ennfremur til hæstvirts fjármálaráðherra sem
oft á tíðum og skiljanlega önnur kafin, að ræða það líka í sínum ranni hvort við eigum ekki að reyna að efna til betri, innihaldsríkari umræðu fjárlög íslenska ríkisins heldur en sú umræða sem að öllu jöfnaði, og ég hef verið viðstaddur hér 4 eða 5 sinnum. Sagan endurtekur sig og við sjáum það bara á því hvernig þátttakan í umræðunni. Það eru margir á mælendaskrá en hún meira og minna samhenginslaus. Þetta eru skilaboð frá viðkomandi þingmönnum álit sitt á fjárlögunum en ekki þessi lifandi skoðanaskipti sem þyrfti að vera á milli þingmanna, ábyrgðarmanna viðkomandi málaflokks, sem gefur okkur fyllri mynd af þessari pólitísku rökræðu sem á og þarf að vera fjárlög íslenska ríkisins. Við sjáum það til dæmis á mætingu ráðherra hér við umræðuna. Hún ekki mjög mikil. Hér hafa hæstvirtur fjármálaráðherra og hæstvirtur iðnaðarráðherra setið undir þeirri umræðu sem hér hafin og hafa sýnt það að þau eru bæði af norrlensku bergi brotin og þola þessa umræðu mæta vel og greinilega ráðherra best, og það ber að þakka fyrir það. Ég vil segja hér varðandi það frumvarp sem það liggur hér fyrir varðandi aðra umræðu, það alveg morgunljóst að meirihluti stjórnarliða hefur fyrir allnokkru misst tökin á því viðfangsefni sem að reyna að ná hallalausum fjárlögum og halda sig innan þess ramma sem að fjárlögin setja hverju sinni. Það besti og órækasti vitnisburðurinn að þessu sinni að finna í þeim breytingatillögum sem stafa meðal annars frá ríkisstjórninni og meirihluta fjárlaganefndar, og við getum séð í því skjali sem lagt hefur verið fram. Og þetta nákvæmlega sama mynd eins og blasti við okkur þegar við vorum að ræða fjáraukalögin fyrir árið 2011 hér ekkert fyrir mörgum dögum. Þær tölur og þær áætlanir sem lagðar eru fram í fjárlagafrumvarpi hvers árs, 2011 í því tilfelli og núna í tilfelli fjárlagafrumvarps fyrir árið 2012, munu ekkert ganga eftir að þeim atriðum sem lýtur að hallarekstri ríkisins. Það var tiltölulega létt verk að leiða það fram í fjáraukalögunum að áformin hallareksturinn á árinu 2011 sem nú stendur yfir eru svo langan veg frá að ganga eftir. Það var gert ráð fyrir því að hallinn heildarjöfnuður yrði neikvæður 37 milljarðar króna. Það tiltölulega auðvelt að sýna fram á það á gögnum sem að fjárlaganefndin hefur fengið að hann verður að lágmarki 13 milljörðum hærri heldur en þar var lagt fram. Að lágmarki. Og núna þegar við lítum fjárlagafrumvarpið augum, berjum það augum, og það tillögur sem að stafa frá ríkisstjórninni og meirihluta fjárlaganefndar, þá sami feluleikurinn í gangi. Áformin gera ráð fyrir 17-18 milljarða halla á fjárlögum. Frumvarpið 2002 sem var lagt fram gerði ráð fyrir því. Breytingatillögurnar sem liggja fyrir gera ráð fyrir því að hallinn aukist rúma 4 milljarða króna. Og hvað þá eftir? Hvað það sem minnihluti fjárlaganefndar, fyrsti minnihluti fjárlaganefndar að draga hér fram sem að brenglar þessa mynd? Jú, í fyrsta lagi þá það samningar Landsbankans og fjármálaráðuneytisins yfirtöku Landsbankans og Sparisjóðs Keflavíkur. Það liggur fyrir og allir viðurkenna það að lágmarksfjárhæð sem að þar undir 11,2 milljarðar króna. En hún gæti endað í 30 milljörðum með einhverju þar fyrir ofan. Vonandi verður þetta sem lægst, en það mat allra sem að fyrir fjárlaganefnd hafa komið að þetta sé sú lágmarkstala sem gera eigi ráð fyrir. Ríkisendurskoðun hefur beint þeim tilmælum til fjárlaganefndar að taka þessa fjárhæð inn til gjalda, en við því hefur ekki orðið meirihlutin vegna þess að það samrýmist ekki þeirri mynd sem menn vilja gefa af fjárlagagerðinni og því hvernig henni haldið. Sjálfstæðismenn hafa haldið því fram að ástæðan fyrir því hversu erfiðlega gengur að taka á þeim efnahagslegu vandamál sem við að glíma
liggi í þeim meðölum sem að stjórnarmeirihlutin beitir hverju sinni. Það er að segja, það er ekki tekið á þessum aðgerðum með hvetjandi, á þessum vanda með hvetjandi aðgerðum, heldur þvert á móti eru meginlínurnar tvær. Það er hækkun skatta og það er niðurskurður. Það liggur fyrir að flestra mati að stjórnarmeirihlutinn sem ætlaði að slá skjaldborg um heimilin landsins vanmat skuldavanda heimilanna. Það hefur verið þyrlað upp mikilli óvissu og myrkri varðandi atvinnulífið, fjárfestingamöguleika þar með allskyns framgöngu sem svo á síðari stigum þegar óánægja magnast og menn gera sig grein fyrir því hvaða áhrif þessar hugmyndir hafa, ofboðslegu hugmyndir, þá er dregið í land en skaðinn er skeður. Þessar skattahækkanir sem umræðir hafa dregið úr ráðstöfunartekjum heimilanna, þær hafa sömuleiðis dregið úr fjárfestingu. Og á það hefur verið bent af ótal aðilum í íslensku þjóðfélagi. Ekki eingöngu þessum innan gæsalappa vondu atvinnurekendum, heldur hafa samtök launþega og launþegahreyfingar allt land lagst gegn og vara við þeim áformum sem þarna á ferðinni. Niðurstaðan af þessu er sú að okkar mati sem að stöndum að þessu áliti fyrsta minnihluta að hallinn á fjárlagafrumvarpinu þegar þau verða gerð upp á árinu 2012 verða lágmarki 36 milljarðar króna. Það væri óskandi að svo yrði ekki. En miðað við þau áform sem að frumvarpið inniber, þá er þetta að okkar mati óhjákvæmilega niðurstaða. Það var lagt upp með það fyrir rétt rúmum mánuði síðan að hallinn yrði 17,8 milljarðar króna. Síðan er hamrað á því linnulaust að árangurinn sé svo mikill að við megum öll vera stolt af. Það kann vel að vera að það sé það við fyrstu umræðu og þegar þetta er birt fólki og almenningi fyrst. En þegar þetta er gert upp, þá verður myndin önnur en það eru ýmsar leiðir til þess að dreifa athygli fólks frá þeim veruleika sem að í stefnir. Og það er meðal annars að draga útgjöld inn í ríkisreikning og koma því inn miklu síðar þegar svo lítið beri á. Við höfum sett fram í fyrsta minnihluta athugasemdir við þá forgangsröðun sem að frumvarpið inniber. Við viljum meina það að það sé allt og lítil áhersla á það og raunar er erfitt að koma auga á þau áform í fjárlagafrumvarpinu að það sé vilji stjórnarmeirihlutans að stækka skattstofna sem að þannig búi til auknar tekjur fyrir ríkissjóð. Þess í stað er haldið áfram með þessar álögur á fólk og fyrirtæki. Sömuleiðis eru enn og aftur send þessi ómarkvissu og illa undirbúnu skilaboðum niðurskurðin í velferðarþjónustunni og það samræmist lítt þeim áherslum sem komu fram meðal annars í máli háttvirts formanns fjárlaganefndar hér áðan það að núverandi ríkisstjórn bæri með réttu nafnið norræn velferðarstjórn. Hvernig má það vera að menn taki sér þá nafngift í munn þegar við horfum á meðferð mála varðandi heilbrigðis- og öldrunarþjónustu? Það er allavega engin samhljómur í skilningi almennings á þeim tveimur hugtakum sem að í þessari sjálfgefnu nafngift felast, norræn velferðarstjórn. Það er engin samhljómur meðal almennings með þeim skilningi sem að stjórnarmeirihlutin virðist leggja í þessi tvö orð. Allt annar. Við höfum lagt fram tillögur sem að lúta að því að áformin niðurskurð í heilbrigðisþjónustu og öldrunarmálum verði dregin til baka. Það er að segja, þær fjárveitingar sem að ákvarðaðar voru í fjárlögum ársins 2011 verði látnar halda sér. Það gekk ekki svo lítið á að snúa ofan að þeirri vitleysu sem þessi mál stefndu í haustið 2010. Menn náðu þó að rétta kúrsinn og viðurkenna það að sú aðferð sem gerð var að velferðarkerfinu var illa ígrunduð. Þrátt fyrir það er enn á ný reitt til höggs og menn ganga þannig fram
að það er rétt á síðustu metrum vinnslunnar hér í þinginu að það eru komnar fram nýjar tillögur til þess að reyna að bæta úr skaðanum. Og tillaga okkar í 1. minnihluta lýtur að því að segja stopp, drögum tilbaka þessi skerðingaráform, látum alla una við þá stöðu sem að fjárlög ársins 2011 náði samkomulag gefum okkur 2 til 3 ár til þess að endur skipuleggja heilbrigðisþjónustuna í einhverjum sameiginlegum skilningi með það hvernig á að veita hana, hvar á að veita hana, hverjir eiga að njóta hennar og svo framvegis og framvegis. Hættum að leita eftir því í fjárlögum á hverju ári að reyna að móta stefnu í heilbrigðismálum þjóðarinnar til 1 árs. Þetta er verklag sem okkur mati gengur ekki. Og það vill svo til að 1. minnihluti er ekki einhver hjáróma rödd í þinginu með þessa skoðun. Því að álit meirihluta velferðarnefndar Alþingis og meirihluta velferðarnefndar Alþingis skipa stjórnarliðar, eðli málsins samkvæmt, það álit gefur ríkar ástæður til þess að endurmeta þau áform sem í fjárlagafrumvarpinu birtast. Ríkar ástæður, sérstaklega því leytinu sem varðar heilbrigðis- og öldrunarmál. Í áliti meirihluta velferðarnefndarinnar er ályktað það að það sé bráðnauðsynlegt að fyrir liggi stefna og áætlun til lengri tíma fyrirkomulag heilbrigðisþjónustunnar innan hvaða fjárhagsramma henni er ætlað að starfa. Sömuleiðis í þessu sama áliti átelja stjórnarliðar að ekki skuli liggja til grundvallar þeirri tillögugerð sem í fjárlögunum slík vinna sem að meirihlutinn telur nauðsynlega. Og í lok þess álit er lýst yfir verulegum áhyggjum af því að með þeirri fækkun starfa sem að frumvarpi gerir ráð fyrir, þá megi gera ráð fyrir því að lögbundin heilbrigðisþjónusta við almenningi í landinu skerðist til muna. Þar er samhljómur líka með þeim sem starfa út í heilbrigðisþjónustunni, hvoru tveggja hjá þeim sem vinna innan heilbrigðisþjónustunnar og ekki síður hjá þeim sem njóta hennar og eiga töluvert undir því komið að hún gangi með öðrum hætti heldur en hér stefnir í. Ég vil með leyfi forseta vitna hér til fréttar sem birtist í Morgunblaðinu á vefsíðu þess 12. ágúst síðastliðinn, þar sem var fjallað niðurskurðarkröfu fjármálaráðuneytisins gagnvart Landspítalanum, þar sem haft var eftir forstjóra spítalans að með leyfi forseta, Landspítalinn þolir ekki áframhaldandi niðurskurð án þess að eitthvað láti undan í þjónustunni. Það er komið nóg. Spítalinn mun þurfa að skera niður þjónustu og hætta að veita vissa þjónustu ef haldið verður áfram á þessari braut. Tilvitnun lýkur. Og þetta er sagt 12. ágúst og í kjölfarið á þessari frétt allnokkru seinna, rúmum mánuði síðar, kom fram fjárlagafrumvarp sem gerði ráð fyrir 630 milljón króna niðurskurðar kröfu á Landspítala. Það er tillaga frá meirihluta fjárlaganefndar nú að létta á þessari hagræðingarkröfu sem nemur 140 milljónum króna. Tillaga 1. minnihluta gengur í þá átt að 620-30 milljón króna hagræðingarkrafan verði dregin alfarið tilbaka og menn gefi sér tíma til þess að ígrunda það með skynsamlegum hætti og gera upp við sig með hvaða þjónustu Landspítali á í rauninni að veita og hvernig hann spila saman við aðrar heilbrigðisþjónustu í landinu. Og ég sagði það líka að þessi afstaða eftir sér hljómgrunn meðal annarra en bara þeirra sem starfa innan þjónustunnar. Þingmönnum barst í dag, núna upp úr hádeginu, bréf frá hollvinasamtökum líknardeildar Landspítalans Landakot og Kópavogi. Og þannig að ég ætla að fara sérstaklega ofan í það mál, þar sem er að ræða áform að spara 50 milljónir króna. Þá ætla ég að leyfa mér með leyfi forseta að vitna hér í þetta erindi, þar sem er í rauninni ágætur kafli til okkar sem áminning það að vanda okkur við það verk sem við erum að vinna, sérstaklega á sviði heilbrigðis- og öldrunarmála. Og
Með leyfi forseta þá kafli hér í þessu bréfi sem ég tel ástæðu að nefna hér í tengslum við umræðum fjárlagafrumvarpið og þær tillögur sem liggja hér fyrir, og sá kafli ber heitið Forgangsröðun, siðferði og fagmennska. Og með leyfi forseta þá ætla ég að vitna til þessa kafla. Í þeim umtalsverða niðurskurði sem hefur átt sér stað í heilbrigðisþjónustu Íslendinga undanfarin 3 ár hefur ríkt undarleg þögn hugtakið forgangsröðun. Miðjan 10. áratug síðustu aldar, eftir 7 mögur ár, lét þáverandi heilbrigðisráðherra Ingibjörg Pálmadóttir vinna umfangsmikla skýrslu forgangsröðun. Verkið unnu fulltrúar allra stjórnmálaflokka með aðkomu fagfólks, stjórnenda og heimspekinga. Skýrsluna varð alger samstaða og hún var samþykkt sem þingsályktunartillaga á Alþingi. Þetta skjal verður því að teljast það viðmið sem Alþingi, ríkisstjórn og fagaðilar verða að horfa til ef og þegar grípa þar til skerðingar á fjárframlögum. Það heyrir fortíðinni til að fela fagfólki svo sem læknum að bera ábyrgð á forgangsröðun sem unnin í kyrrþey bak við tjöldin. Í stað slíkra vinnubragða eru lögð til siðferðisleg viðmið og verklagsreglur. Þegar kemur til alvarlegrar forgangsröðunar ber að fylgja opnu og lýðræðislegu ferli. Í þessu sambandi það því ótvíræð skylda Alþingis að forgangsraða meðvitað en taka hvorki umræðulaust við tillögum frá pólitískum ráðherra málaflokksins né einstökum embættismönnum. Svo mörg voru þau orð. Og undir lok þessa bréfs þá fullyrt það að mörgum þykir nóg komið niðurskurð á viðkvæmum sviðum samfélagsins og flestir sjái að margt annað sem ekki telst í forgangsröð og ekki stenst á siðferðislega mælikvarða megi skera niður löngu á undan þeirri mikilvægu þjónustu sem hér ræðir. Og það alveg rétt, það má finna ýmsa þætti sem við getum að sjálfsögðu haft skipta skoðunum hvort sé rétt að setja framar fjárveitingum til heilbrigðismála eða öldrunarmála. Við nefnum hér í okkar áliti 1. minnihluta ýmis mál bæði stór og smá eins og gengur sem við teljum að væru þess virði að geyma frekar heldur en að setja framar í forgangsröðun heldur en fjárveitingar til heilbrigðismála. Ég leyfi mér að vitna hér til fjármuna sem lagðir eru í sérstakan í saksóknara Alþingis til þess að reka landsdóm. Ég leyfi mér að vitna til fjárveitinga sem lagðar inn í Evrópusambandsumsóknina. Hún verður furðulegri sú áhersla í ljósi þeirra atburða sem að gerast á því svæði að Íslendingar skuli á þessum tímum vera að eyða mörg hundruð milljónum í það ferli. Smáatriði eins og fjölgun aðstoðarmanna ráðherra sem kosta mun 40 milljónir króna. Þannig hægt að tína til ótal atriði ef vilji til þess og forgangsraða með öðrum hætti heldur en þeim sem fjárlagafrumvarpið gerir ráð fyrir. Og mér finnst raunar merkilegt að ríkisstjórnin skuli ekki hafa unnið það með betri og fyllri hætti heldur en raun ber vitni um. Og það líka einnig sérstakt að fjárlaganefndin skuli þá ekki hafa gripið tækifæri og tekið til sinna ráða og forgangsraða með þeim hætti að endurspeglaði betur vilja Alþingis eins og við sjáum í rauninni koma ágætlega fram í sumum þeirra nefndarálita sem að nefndinni hafa borist og áberandi að þar hafa þingmenn sem skipa þessa fastanefndir allverulegar áhyggjur af ýmsum þáttum sem að tilheyra þjónustu framboði ríkisins og það hefur verið veitt á undanförnum árum. Við höfum kallað eftir því líka í 1. minnihluta og sett fram hugmyndir það að það verði í sameiningu tekist á við það verkefni að endurskipuleggja þjónustuframboð ríkisins með það að meginmarkmiði að fá meiri þjónustu fyrir minna fé. Við höfum sett fram ákveðnar hugmyndir í þeim efnum og teljum að meðan að ekki gerð einhver slík langtíma áætlun eða lengri tíma áætlun þá
þá þjónustu sem að ríkinu er ætlað að veita, þá verði svokallaður niðurskurður sem að unnin er innan fjárlaga á hverju ári ekki nægilega markviss og skili ekki því sem til er ætlast, heldur valdi meiri skaða heldur en gagni þegar að til lengri tíma er litið. Og við viljum leggja áherslu á það og gerum það í okkar nefndaráliti að það sé mjög brýnt að það verði hafist handa við þetta verkefni og þar af leiðandi kalli það á að menn gefi sér þann tíma sem þarf til þess að vinna hlutina og móta stefnuna áður en hrapað er ákvörðunum. Við viljum enn fremur og leggjum það til að þetta verk verði unnið með sambærilegum hætti eins og svo skýrsla og þingsályktun var unnin sem ég var að vitna til hér áðan, að þetta verði gert í samstarfi þeirra sem veita þjónustuna, nýta þjónustuna, þingsins og sérfræðinga sem til þessara mála þekkja hverju sinni. Þá fyrst að lokinni slíkri vinnu sé Alþingi fært að taka nægilega vel upplýsta ákvörðun á þeim viðkvæmustu sviðum sem við erum að taka til í fjárlagagerðinni. Og ég held að það væri raunar hið besta mál og sjálfsagður hlutur að sýna þeim tveim málaflokkum þá virðingu og þá nærgætni að gera hlé í þeim verkum sem að staðið hafa þar yfir núna í 3 fjárlög og gefa okkur þann tíma sem þarf til þess að ná meiri sátt þær áætlanir sem að menn vilja koma fram þar og birtast eiga í fjárlögum ríkisins hverju sinni. Varðandi þá tekjuspá sem í frumvarpinu er að finna, þá byggir fjárlagafrumvarpið eins og kom fram við fyrstu umræðu þess á þjóðhagsspá Hagstofunnar. Það var gagnrýnt við framlagningu frumvarpsins í byrjun október síðastliðinn að frumvarpið tæki ekki með neinum hætti mið af öðrum hagspám, meðal annars frá Seðlabanka Íslands, varðandi ýmsar forsendur fyrir þróun efnahagsmála á næsta ári. Og þá var vísað til þess að það væri því sem næst lögbundin skylda að fjármálaráðuneytið færi með þær forsendur sem að Hagstofan hefði í sinni spá inn í fjárlagagerð hvers árs. Það vekur því óneitanlega furðu þegar að sú hagspá sem að lögð er fram núna 24. nóvember og þegar maður ber hana saman við spá Hagstofuna frá því júlí síðastliðnum, þá vekur það nokkra furðu að sjá hvaða áhrif þær breytingar sem á spá Hagstofuna verða, hvaða áhrif þær hafa inn í fjárlagafrumvarpið. Flestir mælikvarðar sem að þar ræðir í spánni breytast til hins verra frá júlíspánni. Nefna sem dæmi einkaneysla er áætluð dragast saman 0,3%, samneyslan 0,1%. Landsframleiðslan, vöxturinn í þjóðfélaginu, því er spáð að hann dragist saman 0,7% frá því sem áður var lagt upp með í fjárlagafrumvarpinu. Og sömuleiðis er gert ráð fyrir því að atvinnuleysið verði hátt í 0,5% meira í nóvemberspá Hagstofunnar heldur en í þeirri spá sem hún lagði fram í júlí. Miðað við það hvernig tekið var á breyttri þjóðhagsspá fyrir fjárlagagerð 2011, þá átti ég von á því að þær breytingar sem kæmu fram frá ríkisstjórninni fyrir aðra umræðu á grunni nýrra þjóðhagsspár yrðu allt aðrar og meiri heldur en raun bar vitni. Tillögur ríkisstjórnarinnar til fjárlaganefndar fyrir aðra umræðu gera ráð fyrir meiri tekjum heldur en frumvarpið innibar og sömuleiðis er aukið í gjöldin. Og ég skal verða fyrstur manna til þess að viðurkenna það að mér þótti þetta undarleg viðbrögð ríkisstjórnarinnar við því að spáin sem nýtt var til grundvallar frumvarpinu við fyrstu umræðu versnar í öllum meginatriðum, horfurnar versna í öllum meginatriðum samkvæmt spánni 24. nóvember
og þá kemur fram bati í þeim tillögum sem lagðar eru fram hjá ríkisstjórninni. Og mér þótti þetta mjög undarlegt að upplifa. Ég vil nefna það hérna einfaldlega vegna þess að það tengist þeim áherslumun sem í stjórnmálunum á Íslandi varðandi efnahagsmálin, og það sérstaklega þessi spá Hagstofunnar atvinnuleysi. Spáin frá í júlí gerði ráð fyrir samdrætti í atvinnuleysi úr 7% í 6%, og því miður að þá gerir spá Hagstofunnar frá því í nóvember núna ráð fyrir því að ekki tilefni til sömu bjartsýni eins og var í upphaflegu spánni fyrir árið 2011, og nú spáir Hagstofan því að atvinnuleysi verði meira heldur en á árinu 2012 heldur en hún reiknaði með þegar hún var að spá fyrir þá þætti í júlí, og til þess liggja ýmsar ástæður. En það hins vegar alveg úrslitaatriði það sem við viljum koma hér fram, að atvinnustig vaxi, og við eigum þess kost að draga sem mest úr atvinnuleysinu, því að hvert starf sem hver einstaklingur sem á atvinnuleysiskrán er öllu leyti í gjörsamlega óviðunandi stöðu ef hann vill vinna, og að sama skapi ef við tengjum það ríkisfjármálum þá það gríðarlega kostnaðarsamt að standa í því. Og ef ég man rétt þá má gera ráð fyrir því að hvert starf sem komið út, hver einstaklingur sem losnar af atvinnuleysisskráni og kemst út til vinnu miðað við þau meðallaun sem í landinu má gera ráð fyrir því að kostnaður samfélagsins léttist sem nemur 4,6 milljónum króna per einstakling á ári. Og það umtalsverðir fjármunir þegar við erum að glíma við þann vanda sem við höfum verið að ræða í rauninni í 3 til 4 ár. Að mati þeirra sem þau mál sýsla sérstaklega, þá gert ráð fyrir því að sú þjóðhagsspá sem hér liggur fyrir þurfi í öllum meginatriðum að ganga upp til þess að við náum svona rétt að halda í horfinu, en þó tæplega það. Vissulega spáð vexti í landsframleiðslunni, en að flestra mati sem til þekkja dugar hann ekki einu sinni til þess að mæta þeirri nýliðun sem árlega verður á íslensku vinnumarkaði. Þannig að það ekki mikil ástæða til bjartsýni í þeim efnum sem ég var að ræða hér áðan. Samkvæmt Hagstofunni og hennar spá þá má gera ráð fyrir því, og gert ráð fyrir því, að hagvöxturinn sé einkum drifinn áfram af einkaneyslu, og þá má í rauninni spyrja sig að því hversu mikil innistæða fyrir slíku til lengri tíma, og ég fullyrði það að hún ekki mikil ef við ætlum að keyra einkaneysluna áfram og láta hana drífa hagvöxtinn. Og einkaneyslan byggir á úttekt á viðbótarlífeyrissparnaði sem var óvenju mikil og stefnir í að verða óvenju há á árinu 2011 25 milljarðar. Það spáð strax samdrætti á árinu 2012 upp á að úttektin verði á bilinu 12 til 15 milljarðar, og að auki að koma inn miklar launahækkanir almennt á árinu 2011, og síðan auknar vaxtabætur sem þá kom inn á þessu ári og endilega næsta, en jafnframt hafa menn áhyggjur af því að fólk hefur hætt að greiða lánum eða þá að frystingunni fer að létta. Þannig að þessir þættir, 3 stóru miklu þættir sem eiga og leika stórt hlutverk í því að drífa áfram einkaneysluna, þeir halda ekki til eilífðar eins og þeir eru byggðir upp, og það sárt til þess að vita að ekkert eða sáralítið af því sem hér hefur verið nefnt kemur eða stafar af aukinni fjárfestingu eða aukinni framleiðni í hagkerfinu. Það þarf í rauninni ekkert að
að velta sér mikið upp úr þeim ástæðum sem að liggja að baki því að fjárfestingar ekki að mati fyrsta minnihluta nægilega miklar til þess að við getum vænst þess að hagvöxtur aukist af þeirra völdum á næstunni. En óumdeilt að pólitískar áherslur í þeim efnum eru ærið misjafnar, svo ekki sé meira sagt, og átök og pólitískar átakalínur liggja víða í þeim efnum, ekki eingöngu á milli stjórnar og stjórnarandstöðu, heldur sjáum við þess stað, ekki síst þessa dagana, að átakalínurnar innan stjórnar meirihlutans eru að skerpast til muna frá því sem verið hefur, og þær munu og hafa valdið ákveðinni óvissu, sérstaklega að því sem lýtur að nýrri fjárfestingu í landinu. Þannig að það er mjög brýnt að menn láti af þessu háttalagi og reyni að hafa miklu meiri festu og öryggi í stjórn landsins og ákvarðanatöku heldur en verið hefur. En ég skal vera fyrstur manna til að viðurkenna það að það er ekkert ýkja auðvelt þegar stjórnar meirihlutinn byggir á einum einstaklingi. Þá kann þetta vera snúið, en það kemur þá bara í bakið á almenningi í landinu með þeim hætti sem okkur hefur birst á síðustu vikum og misserum, og það er illt. Það liggur fyrir að skattahækkanir hafa skilað vissulega ríkissjóði tekjum. Ég held að það sé metið upp á tæpa 10 milljarða króna, en engu að síður hafa skatttekjur ríkisins dregist til muna meira saman heldur en útgjöldin. Ef ég man rétt, frá árslokun 2007 til ársloka 2010 þá hafa tekjurnar dregist saman þrátt fyrir skattahækkanir 150 milljarða, en útgjöldin hafa á sama tíma aukist 87 milljarða. Þetta er einhver baneitruð blanda sem að mun aldrei geta gengið upp til lengri tíma, og er raunar ófært að hafa í því formi sem núverandi stjórnvöld hafa rekið ríkissjóðinn. Hann hefur verið rekinn með halla, miklum halla, undanfarin ár, og það er ekki í samræmi við samstarfsáætlun íslenskra stjórnvalda og Alþjóðagjaldeyrissjóðsins, hvort heldur við erum að ræða frá haustinu 2008 eða þeirri endurskoðun sem fram fór síðan. Þá var samkomulag aðila það að ríkisfjármálin eru komin í jafnvægi árið 2012 og skuldasöfnun eru þá stöðvuð, og því miður, eins og hefur komið rækilega fram í máli mínu, að þá hefur þetta ekki gengið eftir. Ef við horfum bara til þessa árs, þá var hallinn á fyrstu 6 mánuðum þessa árs 37 milljarðar á ári, og ég nefndi það hér áðan tölur varðandi fjáraukalög ársins 2011 að þá eykst hallinn þegar líður á árið, og meðal annars og sérstaklega vegna launahækkana sem að samið var með aðild ríkisins á almennum vinnumarkaði, en enn fremur að sjálfsögða vegna þess að það er ekki brugðist við með raunhæfum aðgerðum. Núverandi ríkisstjórn hefur aftur á móti boðað að það muni taka mun lengri tíma en áður var gert ráð fyrir að koma ríkissjóði réttan kjöl, en við erum ekki farin að sjá framan í þær áætlanir með öruggum hætti enn. En óumdeilt að með þessum hætti er ríkisstjórnin að ýta ákveðnum vanda á undan sér, því að hallareksturinn leiðir óhjákvæmilega til skuldasöfnunar, og leið til þess að stærri hluta af tekjum ríkissjóðs er varið til að greiða vexti af lánum, og allir sjá það og skilja að þeim fjármunum sem fara til vaxtagreiðslna verður ekki varið til þjónustu við borgarana. Heildarskuldir ríkissjóðsins námu nú í lok október rúmum 1400 milljörðum króna, 86,5% af landsframleiðslu ársins, og sömuleiðis kemur fram í fjárlagafrumvarpinu og greinargerðinni með því að það er gert ráð fyrir því að hrein staða ríkissjóðsins versni 40 milljarða á árinu 2012, og þetta er þróun sem að allir geta og eru að ég held sammála að sé tímabært að stöðva, og væri óskandi, eins og ég segi, að við sæjum framan í þá áætlun sem gerði ráð fyrir því. Ég nefna hér ákveðna þætti sem lúta að framkvæmd og vinnu með fjárlögin.
Fyrsti minnihluti fjárlaganefndar leggur fram tillögu viðbót við 6. grein fjárlaga sem svokölluð heimildargrein fjárlaga og leggjum til að við hana bætist nýr liður. Grunnurinn undir þessa tillögu sem við leggjum fram sá að Ríkisendurskoðun hefur sett fram skýr sjónarmið í þessum efnum. Þingmenn hafa í gegnum tíðina talað fyrir því að þetta sé gert, að þingið hafi eitthvað það að segja með hvaða hætti skuldbindingar ríkissjóðs verði til á grunni þeirra heimilda sem veittar í 6. grein fjárlaga. Tillagan svohljóðandi, leyfi forseta. Fjármálaráðherra heimilt að vinna að kaupum og sölu eigna ríkissjóðs á árinu 2012 í samræmi við eftirfarandi skilyrði. Áður en heimild nýtt skal fjárlaganefnd berast umsókn heimild til útgjalda samkvæmt tiltekinni heimildagrein. Umsókninni skal fylgja rökstuðningur þar sem meðal annars kemur fram hvaða fjárhæðir að ræða og hver áhrif á fjárlög og efnahag ríkissjóðs. Fjárlaganefnd skal taka afstöðu til umsóknar fjármálaráðherra innan 7 virkra daga frá því að fullgild umsókn berst nefndinni. Við getum örugglega haft misjafnar skoðanir á því með hvaða hætti á að nálgast þetta, en samhljómur það eða var það í fjárlaganefnd Alþingis þegar hún vann og ályktaði þá skýrslu sem Ríkisendurskoðun gerði ríkisreikning ársins 2009 að það væri nauðsynlegt að þingið setti notkun á heimildagrein fjárlagana einhver skýr mörk. Hér á ferðinni tillaga 1. minnihluta til þess að skýra þau mörk og ég vænti þess að meiri hluti fjárlaganefndar í ljósi þeirra samstöðu sem ríkti málið inn í fjárlaganefnd sé tilbúin til að ræða með hvaða hætti við getum aukið aðild þingsins að því að ákvarða hvernig heimildin nýtt. Þrátt fyrir að Ríkisendurskoðun hafi á undanförnum árum ítrekað gert athugasemdir og gagnrýnt þetta verklag sem ég hef lýst af hálfu framkvæmdarvaldsins, þá enn að finna þær heimildir í fyrirliggjandi frumvarpi sem eru mjög opnar og athugasemdir Ríkisendurskoðunar og fjárlaganefndar hafa beinst að því að það sé á grundvelli heimildagreinanna að stofna til gríðarlega mikilla fjárskuldbindinga og þess að ákvarðanir varðandi þær hafi verið nægilega kynntar fyrir þinginu né heldur þá ræddar á Alþingi. Og meðal annars af þessum sökum tengist þetta umræðun afkomuna og niðurstöðuna í reikningum ríkisins og raunveruleg afkoma og niðurstaða sé ekki sýnd einfaldlega vegna þess að þessi 6. greinar heimild þannig að hún mjög ógegnsæ og því nefni ég þetta sérstaklega vegna þess að ég vil tengja þetta umræðun yfirtöku Landsbankans eða ríkisins á Sparisjóði Keflavíkur og samninga ríkisins eða fjármálaráðuneytisins við Landsbankann það mál. Sömuleiðis má minna á það að ríkissjóðurinn á stofnfé í 5 sparisjóðum ef átti það á árinu 2010. Heimildin sem umræðir varðandi Sparisjóð Keflavíkur sú að fjármálaráðherra sé heimilt að ganga til samninga við Landsbankann uppgjör og greiðslur og það engar fjárhæðir nefndar í því sambandi inn í heimildagreinni, heldur þetta bara opin heimild og eins og ég hef rakið að þá mat þeirra sem þessi mál sýsla að kostnaðurinn geti verið umtalsverður eða á bilinu 11 til 30 milljarðar króna. Það að mínu mati óásættanlegt að Alþingi hleypi slíku máli í gegn án þess að fyrir liggi eitthvert mat á kostnaðinum varðandi það og þingið þurfi þá að taka afstöðu til þess máls. Þetta ekki feitur tékki sem stundum rætt og auglýstur af hálfu einhvers tryggingafélags. Þetta opinn tékki sem framkvæmdarvaldið eða fjármálaráðuneytið hefur haft til þess að ávísa greiðslum á ríkissjóðinn. Ég get ekki látið hjá líða í umræðum fjármál ríkisins að nefna hér eitt tiltekið atriði sem lýtur að fjármálum opinberra aðila og það eru fjármál sveitarfélaga. Það raunar alveg með ólíkindum sú umræða sem við höfum átt fjármál þeirra vegna þess að þau verða oft svona hálfgerð afgangsstærð í umræðum.
við höfum tekið mjög miklar umræður aukaframlag í jöfnunarsjóð. Inn í fjárlagafrumvarpinu er gert ráð fyrir sérstöku aukaframlagi til sveitarfélaga sem verst sett eru fjárhagslega, og hver skýringin á því inn í fjárlagafrumvarpinu? Ég bið háttvirta þingmenn að taka eftir skýringunni. Skýringin á aukaframlaginu í frumvarpi ríkisstjórnarinnar sú að þetta sé sett inn vegna áhrifa bankahrunsins á skuldastöðu þeirra sveitarfélaga sem eru vélað, og þetta eigi að falla niður á næstu í 2 áfangum, 2012 og 2013. Þetta segir í frumvarpinu. Aukaframlag í jöfnunarsjóð var ekkert og hefur verið inn í mörg herrans ár. Hefur aldrei fyrr en nú verið merkt bankahrun. Ég held því fram að þetta sé afsökun fyrir því að afnema það í stað þess að ræða hið raunverulega vandamál. Hver eru verkefni sveitarfélaga og hvaða fjármunum hafa þau úr að spila til að ráða við þau? Það er óumdeilt að mati þeirra sem til þekkja að ríkið hefur á síðustu árum velt verkefnum yfir á sveitarfélög án þess að þeim hafi fylgt lögbundnir tekjustofnar. Samband íslenskra sveitarfélaga hefur markað ákveðna stefnu í þessum efnum og metið það sem svo, miðað við þau verkefni sem sveitarfélögunum ætlað að sinna, þá sé þörf fyrir aukaframlagið það bil 1200 milljónir króna árlega. Ef að ríkisvaldið ætlar að draga úr þessum kostnaði ofan á aðrar tilfærslu sem að það hefur velt yfir á sveitarsjóði landsins, ef að ríkisvaldið ætlar að gera það með þeim hætti sem hér er lagt til, þá er það brot á samkomulagi ríkis og sveitarfélaga sem menn hafa hingað til státa sig að væri eitthvað það albesta í veröldinni ef ekki víðar. Þetta er ekki vinnulag sem getur gengið með þeim hætti sem að hér er lagt upp. Það hefur ríkt samkomulag á milli ríkis og sveitarfélaga varðandi þetta framlag. Það var fyrst og fremst sett inn til þess að rekstrarlega veiku sveitarfélögin getur ráðið við þá þjónustu sem þeim var ætlað að veita íbúum sínum. Með þeim hætti sem að hér er lagt til, þá hefur hvoru tveggja verið að draga úr möguleikum þessara sveitarfélaga til að veita lögbundna þjónustu, en ekki síður er ætlunin sú að fjárhagslega veikustu sveitarfélögin taki þátt í því að draga önnur fjárhagslega veik sveitarfélög að landi í sínum verkefnum. Og það sjá allir hvernig það endar. Það endar með þeim hætti að það ræður enginn nokkurn skapaðan hlut við það sem honum er ætlað að gera. Og þá er vera af stað farið heldur en heima setið. Og ég trúi því ekki fyrir ég tek á því að menn geti og ætli að fara fram með fjármál sveitarsjóða landsins með þeim hætti sem að hér ber vitni, án þess að ræða það við sameiginlega vettvang sveitarfélagana, hvernig þeim verði ætlað að mæta áhrifunum af því að eins og við þekkjum öll að þá veita sveitarfélögin bróðurpartina þessari grunnþjónustu sem að hafa sveitarfélög með höndum, bróðurpart þeirra þjónustu sem að íbúar þessa lands njóta, þó ekki væri nema fyrir grunnskóla, félagslega aðstoð. Með þessum hætti sem að hér er lagt fram, þá fullyrði það að á sumum svæðum, sérstaklega fjárhagslegra veikra sveitarfélaga, er þessum þjónustu þáttum stefnt í voða, og það er illt að mínu mati og ekki í neinu samræmi við þær áherslur sem að ég í það minnsta þykist hafa greint hjá þingmönnum sem hafa tjáð sig þessi efni. Það er raunar í takt við margt annað í því frumvarpi sem fyrir okkur hefur verið lagt, að það er hægt að nálgast ýmsa þætti í því, og þegar maður fer að rýna þá hafa þeir verið misvel ígrundaðir. Og við sjáum það ágætlega eins og ég nefndi hér í upphafi míns máls á þeim breytingatillögum sem að meirihluti fjárlaganefndar leggur til hér upp á rétt rúma 4 milljarða króna. Að
flest þeirra viðfangsefna sem þar ræðir má segja að hafi í rauninni legið fyrir að menn hefði átt að gera sér ljós við fyrstu umræðu fjárlaga. Þetta hefði átt að liggja fyrir með miklu meiri fyrirvara. Þó eru ýmis verkefni hér inni eins og kom fram í máli háttvirts formanns fjárlaganefndar hér í hennar framsögu sem að verið að bæta hér inn með þeim hætti að það vekur mér í það minnsta spurningar. Ég ætla að stoppa fyrst við heilbrigðismálin þó að ég sé búin að hafa landmál þau. Í máli háttvirts formanns kom fram að það þær tillögur sem að þar liggja fyrir hafi verið haft náið samráð við starfsmenn, stjórnir og svo framvegis þessara heilbrigðisstofnana. Það hefur þá ekki verið í allar stjórnir eða starfsmenn heilbrigðisstofnana. Í það minnsta veit ég og mér hefur verið tjáð af stjórnarmönnum að það hefur verið óskað eftir fundum sem ekki enn hafa verið haldnir og svo framvegis. Að okkar í fyrsta minnihluta ganga þær tillögur sem þó eru gerðar og bera vissulega virða, þær ganga ekki í þá átt sem að nauðsynlegt eða nægilega langt í þá átt sem nauðsynleg er til þess að skapist friður þetta svo að gefist rými til að vinna þetta mál til enda. Það sama má segja samráðið varðandi sóknaráætlun 2020 og þau verkefni sem sett inn í tillögum frá ríkisstjórninni sem byggja á þeirri vinnu. Þar var út all land farið til verkefna og heimamenn svo kallaðir, það er að segja á vegum landshlutasamtakanna, beðnir að forgangsraða verkefni. 11 verkefni veit ég til dæmis fyrir austan. Og það var lögð í þetta vinna, ótal fundir, ferðir, símtöl, samtöl, mikil vinna, fullt af kostnaði. Hvað er gert með þetta? Akkúrat ekki neitt. Það er ekkert farið að þessari tillögu sem að þetta mikla samráð bjóð til. Og hvaða skilaboð er verið að senda þessu fólki sem að tekur þátt í þessari vinnu? Fínt að halda ykkur uppteknum við eitthvað sem að skiptir ekki nokkuð sköpuðum hlut. Tiltrú þeirra sem vinna með stjórnvöldum og verða varir við þessi viðbrögð, hún verður engin á þau sömu stjórnvöld sem að óskuð eftir þessu góða samráði innan svega. Þetta er ekki að mínu mati góð vinnubrögð því að fólk spyr sig eins og sagt var við þingmenn hér í tölvupóstum í dag, til hvers var barist? Ef að baráttan skilar engu öðru en því að menn séu lamdir niður alveg linnulaust ár eftir ár, þá dregur það úr fólki trú og þrótt á þann málstað sem að það vill vinna fyrir. Það upplifir sig með þeim hætti að það er haft að ginningarfíflum. Það eru atriði hér inni líka sem að vissulega ber að nefna og virða. Það er verið að styrkja grunn undir störfum þingsins, meðal annars með því að gera nefndarstarfinu færar að vinna að þeim verkefnum sem að því hafa verið falin. Umboðsmaður Alþingis, fjárvöntun hans er mætt. Það er verið að jafna námskostnað nemenda. Það er verið að auka í ferðasjóð íþróttafélagana. Allt eru þetta góð mál, ekki stórar upphæðir, en þetta safnast saman þegar saman kemur og svo er aftur aðrir þættir sem að ég geti endalaust farið yfir sem að ég tel að séu þess eðlis að þeir séu illa ígrundaðir og þurfi í rauninni miklu dýpri umræðu heldur en framhefur farið. Ég vil til dæmis nefna hérna eitt mál sérstaklega sem er aukin fjárframlög í kvikmyndasjóð eða ekki til sjóðsins heldur í endurgreiðslur vegna kvikmyndagerðar á Íslandi. Og ég ætla að leyfa mér að hafa dálítið stór orð þann texta sem að fylgir tillögu meirihluta fjárlaganefndar í þeim efnum. Ég fullyrði það að það er texti sem að kemur raunar frá fjármálaráðuneytinu en meirihluti fjárlaganefndar gerir að sínu að hann fullyrði það að iðnaðarráðuneytið sé að brjóta lög.
og það í mínum huga dálítið þung ásökun og þess vegna bið ég háttvirtan formann fjárlaganefndar að hlýða á þessi orð mín. Þetta töluvert þung ásökun sem ég að bera hér upp, en ég fullyrði það að í þeim texta sem hér lagður til grundvallar tillögugerð meirihluta varðandi endurgreiðslur vegna kvikmyndagerðar á Íslandi, þar sem gerð tillaga að hækka endurgreiðslurnar úr 153 milljónum upp í 400, þá fullyrðing þar í þá veru í texta sem kemur frá fjármálaráðuneytinu og meirihluti fjárlaganefndar gera sínum, þá fullyrðing þar í þá veru að iðnaðarráðuneytið hafi brotið lög. Og hún hljóðar svo með leyfi forseta: eins og fram kemur í skýringum við tillögu við aðra umræðu fjáraukalagafrumvarp 120 milljón króna hækkun á fjárheimild ársins 2011 hefur iðnaðarráðuneytið á fyrstu 3 ársfjórðungum þessa árs þegar greitt út fjárhæð í framleiðslustyrki umfram fjárveitingu fjárlaga 2011 og afgangsheimild frá fyrra ári. Þetta bara stenst ekki þau lög sem við erum síðan í fjárlaganefndin og öðrum nefndum að hamra á forstöðumönnum stofnana að fylgja. Og síðan kemur fram í þessu sama texta að skuldbindingar þessara verkefna verði á árinu 2011 700 milljónir eða 450% hærri en fjárveiting fjárlaga ársins gerði ráð fyrir. Það kallar á það að menn endurskoði þessi lög og fyrir liggur vilji menntamálaráðherra og iðnaðarráðherra til þess að auka í og það bara pólitísk stefnumörkun sem á eftir að fara fram. En alvarleiki þessa máls liggur í því að hér settur á blað texti frá fjármálaráðuneytinu sem hefur yfirumsjón með fjárreiðum ríkisins út í stjórnarráðinu sem ber iðnaðarráðuneytinu þetta á brýn, og ég held að það sé full ástæða til þess að stjórnsýslu og eftirlitsnefnd þingsins eða stjórnskipunar og eftirlitsnefndin taki þetta til umfjöllunar. Ég nefndi að hér áðan að mér þætti margt ómarkvisst í vinnslu þessa frumvarps og breytingatillögur hvorutveggja sem koma frá ríkisstjórninni og meirihlutanum bera það sumar hverja með sér að ekki hafi verið vandað nægilega til verka, og oft á tíðum fær maður þá tilfinninguna að það hafi verið búnar til forsendur í frumvarpi til þess að sem vitað að standast ekki. Og ég vil nefna sem dæmi að það tillögur sem ég hef gert að umtalsefni varðandi heilbrigðismálin komu ekki fram í fjárlaganefnd fyrr en sólarhring áður en málið var tekið út, og þá höfðu þær ekki verið kynntar inni og ræddar í velferðarnefnd þingsins. Ég vil nefna hérna áformin fangelsið sem var tekið út úr tillögunum á úttektarfundi. Það liggur þá fyrir að þau áform sem innanríkisráðherrann hefur byggingu fangelsis njóta ekki þingmeirihluta í því formi sem hann var að kynna þetta. Það liggur líka heldur ekki fyrir, þrátt fyrir vilyrði innanríkisráðherra að gefa við því skýr svör í ágúst síðastliðnum hvaða leiðir eru farnar til þess að fjármagna þessa framkvæmdir ef afirði. Það var gerð tillaga mörg hundruð milljóna útgjöld til fjármálaeftirlitsins og umboðsmanns skuldara og tillaga aukin útgjöld til umboðsmanns skuldara kom fram á síðustu metrum vinnslunnar inn í fjárlaganefnd, og hún byggði á upplýsingum sem öllum átt að vera kunnar áður en að fjárlögin komu fram. Tillögunni varðandi fjármálaeftirlit sömuleiðis, það voru ekki nýjar upplýsingar fyrir það ráðuneyti sem þau mál sýslaði, en fyrirstaðan liggur í því að veita fjármálaeftirlitinu þær fjárhæðir eða heimildir sem þar beðið. Ég styð í rauninni þær athugasemdir sem gerðar voru í þeim efnum, en ekkert nýtt kom fram við yfirferð fjárlaganefndarinnar varðandi rökstuðningi fyrir þessum auknu fjárveitingum.
Ég vil nefna það líka hérna að það eru inni áform í þessu frumvarpi það að lífeyrissjóður landsmanna greiði 1400 milljónir króna inn í ríkissjóðinn svo hann geti staðið við loforð sínum sérstaka vaxtaniðurgreiðslu til þeirra sem skulda húsnæðislán. Það ekkert fast í hendi varðandi þessar greiðslur. Ekki hefur ennþá tekist að ljúka samkomulagi vegna þessara greiðslna fyrir árið 2011 og hvað þá fyrir árið 2012. En svo það furðulega í þessu máli það að stærsti greiðandinn inn í þessar 1400 milljónir verður ríkissjóðurinn vegna skuldbindinga sinna varðandi lífeyrissjóð ríkisins. Ég vil nefna hérna líka einn blekkingaleikinn enn sem lækkun vaxtagjalda 591 milljón króna. Hún skýrist fyrst og fremst, það látið líta svo út að þetta sé einhver gríðarlegur bati í rekstrinum. Þetta feluleikur til þess að forða því að þessi gjöld komi fram á rekstrarreikningi. Þetta tekið þessi breytti, þetta gert með þeim hætti að útgáfa óverðtryggðra ríkisbréfa hún lækkar á árinu 2011 en á móti hækkar útgáfa verðtryggðra bréfa og af því að verðbæturnar fara höfuðstólinn þá einungis með þessum hætti verið að hlífa rekstrarreikningnum við gjaldfærslunni. Og þar af leiðandi virðast gjöld ríkisins vera rúmum hálfum milljarði lægri heldur en í reynd eru. Þannig væri hægt að tína til ýmislegt sem að þessum málum tengjast og væri leikur einn að taka upp ef að vilji væri til þess. Ég vil undir lok máls míns, forseti, minna hér á þau atriði sem að lúta að efnahagstillögum Sjálfstæðisflokksins sem að finna á þingskjali númer 142, 113. mál breytingar í stefnu í efnahagsstjórn landsins. Formaður Sjálfstæðisflokksins mælti fyrir þessum tillögum fyrr í þessum mánuði og þar eru gerðar tillögur sem lúta að leiðum út úr þeim vanda sem við að glíma. Í því sambandi leggjum við fram meðal annars og munum endurflytja tillögu það að ríkissjóðurinn taki út geymdan skatt í séreignasjóðum lífeyrissjóðanna. Það má ætla að sú fjárhæð sem þar geymd í skatti nemi í dag 83,4 milljörðum króna. Sveitarfélögin eiga þar inni rúma 40 milljarða og ef að þetta væri regla sem gilti áfram þá má gera ráð fyrir því að ríkissjóðurinn fengi 8,5 milljarða árlega út í gegnum skattinn sem þennan. Ég vænti þess þegar að menn eru búin að fara í gegnum efnahagstillögur þingflokks Sjálfstæðisflokksins að þá sé það nokkuð ljóst að það boðið upp á annan valkost við stjórn efnahagsmála heldur en að núverandi stjórnarmeirihluti heldur fram og í okkar huga óumdeild og við teljum okkur hafa fært fyrir því þokkalega óyggjandi rök að sú efnahagsstefna sem að rekin af hálfu núverandi ríkisstjórnar hún ekki að skila þeim árangri sem að vænst hefur verið og því mjög mikilvægt að skipta kúrs og að skútan steyt ekki á skeri og áhöfnin öll líði fyrir það. Tveir þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar að ræðu hv. þingmanns og fyrri til að veita andsvari hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Höskuldur Þórhallsson. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Kristjáni Þór Júlíussyni fyrir hans ræðu. Við erum sammála margt annað ekki, kannski meiningar munur og svona eðli þess að við erum í sitt hvorum flokki en Mér langaði að spyrja hann út í vinnu fjárlaganefndarinnar sérstaklega og þá staðreynd að efnahags- og viðskiptanefnd hefur ekki farið sérstaklega yfir tekjuhluta fjárlagafrumvarpsins. Háttvirtur þingmaður og formaður fjárlaganefndar Sigríður Ingibjörg Ingadóttir taldi að sú vinna hefði verið unnin inn í fjárlaganefnd og mér langar til þess að spyrja háttvirtan þingmann hvort að hann sé sammála mér að sú vinna hafi hvorki verið fugl né fiskur og alls ekki nægjanleg
til þess að taka á þessum gríðarlega stóra hlut fjárlaga vinnunar á hverjum tíma. Háttvirtur 4. þingmaður Norðausturkjördæmis Kristján Þór Júlíusson svarar andsvari. Þakka háttvirtum þingmanni. Hvað er þetta? Rafmagnaður stóllinn. Við erum svo orkuríkir. Ég þakka háttvirtum þingmanni andsvarið, fyrirspurnina. Nei, ég tek undir þær athugasemdir sem háttvirtur þingmaður hefur það. Ég held þó að þingsköp séu með þeim hætti að þau gefi í rauninni tilefni til þess að vinna máli með þeim hætti sem gert var inn í fjárlaganefnd. Það er að segja, eins og þetta var unnið, að þá kom þjóðhagsspáin út klukkan 9 að morgni. Funda var þjóðhagsspána 3-leytið daginn, hálftíma, klukkutíma fundur, og þar með átti því að vera lokið. Við fengum síðan fjármálaráðuneytið inn deginum seinna og sama degi og við tökum málið út, ef ég man þetta rétt. Það var upplýst að fjárlaganefndin fengi ekki umsögn frá efnahags- og skattanefnd eða viðskiptanefndinni. Við hefðum haft gott af því að fá slíka umsögn og ræða hana. Við höfum heldur ekki sendt efnahags- og skattanefnd umsagnir okkar einstök mál og ég veit raunar ekki hvort eftir því hefur leitað. Það sem ég er að benda og tek undir með háttvirtum þingmanni er þetta, að fyrirkomulagið sem gert er ráð fyrir í gildandi þingsköpum er að mínu mati brogað og því ber að breyta. Ég taldi ágæta sátt það í fjárlaganefndinni þverpólitíska að þetta verklag sem þar er lagt upp gengur einfaldlega ekki miðað við þá praktík sem að við höfum stundað, og ég er raunar mjög undrandi á því að við skulum ekki vera búin að breyta þessu nú þegar, en yfirferðin tekjuhluta eða tekjugreinina hefði að mínu mati mátt vera miklu ítarlegri og gefa henni lengri tíma. Háttvirtur 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Höskuldur Þórhallsson veitir andsvar öðru sinni. Virðulegi forseti, ég þakka svarið. Það er annað sem ég langar að beina að háttvirtum þingmanni. Okkur hefur kannski greint aðeins á þá nýju framkvæmd sem á að taka við varðandi safnliðina, og mér hefur fundist þingmaðurinn háttvirtur kannski bjartsýnni á það hvernig myndi til takast og að hægt væri að koma þessu í ágætan farveg. Ég hef hins vegar haft miklar efasemdir þessa nýju framkvæmd og gagnrýnt það mjög harðlega að hluti safnliða sé einfaldlega færður inn í ráðuneytin til þeirra embættismanna sem að þar eru. Ég tel þá ekki hvorki hæfari né faglegri heldur en þingmenn sem að hafa góða yfirsýn yfir svona verkefni. Nú háttvirtur þingmaður kom hér inn á athugasemdir varðandi Austurland eða tölvupóst sem að barst okkur þingmönnum kjördæmisins, þar sem er gagnrýnt mjög harðlega þau vinnubrögð að leita sem sagt álits allra sveitarstjórnarfulltrúa á Austurlandi sem að eyddu í það miklum og dýrmætum tíma með kostnaði. Nú, mér langar þess vegna að spyrja háttvirtan þingmann hvort að hann sé ekki sammála mér það að það þurfi núna að gera ítarlega úttekt og fara yfir það verklag sem á að viðhafa hvað varðar safnliðina á fjárlögum, og hvort það sé ekki nauðsynlegt, og ég veit að þingmann hefur reynt að kalla eftir því, að við fáum algjörlega á hreint hvernig sú vinna eigi að fara fram. Háttvirtur 4. þingmaður Norðausturkjördæmis Kristján Þór Júlíusson svarar andsvari öðru sinni. Forseti, aðeins varðandi safnliðina sem að hér eru gerður umtalsefni, þá er ég í stuði lík út af þeim að ég hef verið þeirrar skoðunar að það er einfaldlega þingmeirihluti fyrir því að breyta þessu verklagi, og ég get alveg skal vera fyrstur manna til þess að taka undir þörfin á því. Ég er hins vegar þeirrar skoðunar að við höfum ekki unnið þetta nægilega
undirbúninginn að þessu verki nægilega vel. Það er að segja, við hefum þurft að vera fyrr á ferðinni með regluverki sem átt að taka við. Við höfum skapað óþarfa óvissu þetta með þessu laginu, og ég tek undir þær athugasemdir sem koma fram hér hjá hv. þingmanni, að við höfum ekki séð og fengið ennþá heildarmyndina af þessu dæmi. Við höfum líka í þeirri vinnu sem við höfum verið í undanfarnar vikur inn í fjárlaganefndinni séð áform einstakra ráðherra sem samkvæmt nýja fyrirkomulaginu ef að hafa úrslitavald ráðstöfun þess fjár sem verður markað á safnliðum. Við höfum séð þar birtast áherslur í nokkrum ráðuneytum í þá veru að koma inn á fjárlagaliði nú þegar, og ég bið hv. þingmann Þór Saari að taka sérstaklega til þessu. Við höfum nú þegar séð áherslur frá hv. ráðherrum inn í tillögugerð þeirra til fjárlaganefndar að bjarga fyrir horn tilteknum verkefnum sem áður voru inn á safnliðum inn í fasta fjárlagalið. Og ég held því fram að ef að við munum eiga þetta á hættu í nýja regluverkinu, þá tel ég þessum málum betur komið hjá þinginu heldur en þarna úti. Ég kalla hins vegar eftir því að regluverki verði með þeim hætti að svona hlutir eigi ekki að gera gerst. En meðan við ekki höfum séð það, þá get ég ekki lagt endanlega blessun mína yfir þetta breytta verklag. Nú veitir hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Sigríður Ingibjörg Ingadóttir, andsvar. Herra forseti, mér langar nú í framhaldi að ræða hv. þingmanns kannski að aðeins ítreka hér ákveðin atriði. Að vegferð þessarar ríkisstjórnar í ríkisfjármálum er að ná niður halla til að hægt sé að byrja að greiða niður skuldir í stað þess að safna þeim, og með því að byrja að niðurgreiða skuldir þá drögum við úr vaxtagjöldum og rými fyrir útgjöld til dæmis heilbrigðismála eykst. Hv. þingmaður talaði töluvert hagvöxt og ég tek undir það að hann er mikilvægur, en það urðu svo gríðarleg skakkaföll hér fyrir hagkerfið með hruni, bæði fyrir heimil en ekki síður fyrirtækin sem eru þær einingar sem í hagvaxtarskilningi skapa hér verðmæti. Það hefur gengið illa að koma fjárfestingum fyrirtæki í gang, ég tek undir það, enda voru mörg þeirra nánast óstarfhæf vegna skulda og eftirspurn dróst mikið saman í hagkerfinu. En nú er að vænkast hagur og það er spáð 2,5% hagvöxt á næsta ári þrátt fyrir alla síbylji að allt sé svo ómögulegt. Og til þess að hagvöxtur verði hér raunverulegu þá þarf að vera heilbrigði hér í ríkisfjármálum, og þá þýðir ekkert að boða einhvers konar Berlusconi pólitík þar sem að skattahækkunum er hafnað og menn hafa ekki pólitíska kjark til niðurskurðar til dæmis í heilbrigðismálum. En herra forseti, ég kom reyndar hér upp þó að það hefði verið óþarflega langur farmáli út af breytingartillögu háttvirtra sjálfstæðismanna í nefndinni, vildi þakka þeirra framsögumanni fyrir þessa tillögu og óska eftir því að við getum rætt hana í nefndinni því að ég tel hana til fyrirmyndar og mjög eðlilegt að nefndin nái þannig fyrir tilhögun á þessari tillögu að við getum stutt hana í sameiningu. Hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis Kristján Þór Júlíusson svarar andsvari. Virðulegi forseti, ég vildi óska þess að ég hefði getað þakkað hv. þingmanni fyrir andsvarið, en ég taldi nú eftir atburði dagsins að það væri nóg komið að því að vitna til erlendra stjórnmálaleiðtoga í samanburðarfræði við íslenska stjórnmálamenn. Þannig að ég tel algjörlega óþarft að vera að draga umræðuna niður á það plan sem að hér var reynt að gera, og taldi að menn hefðu lært eitthvað af atburðum dagsins, en svo virðist ekki vera. Og áður en ég held lengra þá lýsi ég mig tilbúinn til þess að ræða þessa tillögu inn í fjárlaganefndina sjálfsögðu. Ég er bara þannig gerður að ég vil frekar koma málum
fram heldur en að standa í einhverju tilgangslausu karpi hluti. Varðandi það sem hv. þingmaður sagði hér hagvöxt og annað þvíumlíkt, eins og kom fram ágætlega í mínu máli, að þá byggir sá hagvöxtur sem nú spáð nær því eingöngu á einkaneyslu sem drifin áfram af mestanpart af úttekt á sparnaði almennings. Og það ekki til nokkuð skapaða hlutar. Það sem ég hef bent á og við sjálfstæðismenn það að stærsta hindrunin í vegi fjárfestingar nú stundir virðist vera pólitískt ósamkomulag. Það ekki gott. Því ber að ryðja úr vegi. Það ekki hægt að bera stjórnarandstöðuna á þingi þá brýna hún standi í vegi fyrir ýmsum þjóðþrifamálum. Það ráðandi stjórnvald sem ber höfuð ábyrgðin á því og því miður þá hefur það ekki tekist og það ekki endalaust hægt að afsaka sig með því að eitthvað hafi gerst fyrir 3 eða 4 árum. Það fullt af tækifærum sem ber að nýta en því miður að það næst ekki pólitísk samstaða það og það í rauninni ríkjandi stjórnvöld sem bera fulla ábyrgð á þeim þáttum. Háttvirtur 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Sigríður Ingibjörg Ingadóttir veitir andsvar öðru sinni. Herra forseti, það hárrétt hjá háttvirtum þingmanni að það ekki alltaf hægt að kenna því sem gerðist hér fyrir 3 árum, en það breytir ekki því að það sem gerðist ekki bara fyrir 3 árum heldur í aðdraganda síðastliðinna 3 ára var gríðarleg skuldasöfnun íslenskra fyrirtækja sem olli því að þó að ekki hefðu orðið hrun þá hefðu verið hér mörg fyrirtæki í því ástandi að þau hefðu verið illa hæft til frekari fjárfestinga. En ég ætla að taka áskorun háttvirts þingmanns málefnalega málflutning sem ég tel mig nú yfir höfuð stunda hér í þinginu og vil bara ítreka þá ánægju mína með þessa breytingartillögu. Ég held að það megi kannski gera á henni örlitlar breytingar. Ég held líka að hún sé bara eins og aðrar tillögur, þær batna frekar en versna við ítarlega umræðu í nefndinni. Þó ég veit að þið hafið ykkar á milli farið yfir þetta, þá held ég þessi mikilvægt að við öll nefndin líki ljósi þeirrar vinnu, umbóta vinnu sem við eigum fyrir höndum, förum í góða umræðu þessa tillögu og mér þetta ákaflega mikilvægt að við getum geymt hana inn í 3. umræðu til þess að ná að fjalla betur hana og vil nota tækifærið og þakka fyrir þessa málefnalegu og góðu tillögu. Háttvirtur 4. þingmaður Norðausturkjördæmis Kristján Þór Júlíusson svarar andsvar öðru sinni. Forseti, takk fyrir það. Varðandi tillöguna þá vildi ég gjarnan bara heyra það sem fyrst í hvaða veru háttvirtur þingmaður vill breyta tillögunni varðandi 6. greinina. Bara besta mál, var ágætt að heyra það áður en hún kemur til atkvæða og varðandi hins vegar þann þátt sem kom fram í máli háttvirts þingmanns það að við flutningsmenn tillögunar breytingar á fjárveitingu til heilbrigðismála treystum okkur ekki til niðurskurðar í þeim málaflokki. Þá verð ég að hryggja háttvirtan þingmann með því að það ekki rétt. Það langur vegur frá. Þær hugmyndir hafa áður komið fram frá Sjálfstæðisflokknum þegar hann var í stjórnar meirihluta sem að lutu í þá veru endurgerð á heilbrigðiskerfinu. Við erum einfaldlega þeirrar skoðunar að það verklag sem hefur verið ástundað síðastliðin 3 ár með tilheyrandi niðurskurði það gangi ekki lengur með því að valda meiri skaða heldur en þeir að vinna með þeim tillögum sem fyrir liggja. Það hefur aldrei staðið á okkur að standa í niðurskurði. Ég minni háttvirtan þingmann á það að í fyrsta skipti í þingsögunni flutti minnihluti tillögu meiri niðurskurð á fjárlögum heldur en ráðandi stjórnvöld lögðu til. Það var andstætt við fyrri stjórnarandstöðu sem alltaf var með aukin útgjöld. Þannig að það ómaklegt að bera okkur þetta á brýn. Það langur vegur frá að við ástundum slíka pólitík. Til viðbótar erum við líka með tillögunni ekki að gera ráð fyrir auknum útgjöldum. Það má deilum þær leiðir sem við viljum fara til að draga úr útgjöldum á móti, vissulega. En við erum ekki að leggja fram tillögu sem eykur útgjöld ríkissjóðs, þvert á móti. Og það færi betur oft á tíðum að þeir sem leggja fram
hugmyndir inn í fjárlagavinnuna kæmu með sambærilega tillögur fram. En ég vil undirstrika það að í fyrsta skipti í þingsögunni lagði minnihluti á Alþingi fram auknar niðurskurðartillögur langt umfram tillögur stjórnarliða og bauð upp á samstarf. Það var ekki þegið, því miður. Andsvörum lokið og til máls tekur háttvirtur 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Höskuldur Þórhallsson, framsögumaður 2. minnihluta fjárlaganefndar. Virðulegi forseti, ég mæli hér fyrir nefndaráliti 2. minnihluta fjárlaganefndar. Það langt og ítarlegt og óvíst hvort að ég geti rennt yfir það allt hér á þeim tíma sem mér skapað. Mér langar samt að segja að svona í ljósi orða síðasta ræðumanns að ég minnist þess að árið 2007 þegar Framsóknarflokkurinn var í stjórnarandstöðu og Sjálfstæðisflokkur og Samfylking voru í þann mund að keyra þjóðfélagið fram af hengifluginu, og þá lögðum við til að það yrði hægt á í ríkisfjármálum. En ég ætla ekki að fara í hártoganir við háttvirtan þingmann þetta. Annar minnihluti mun í álitinu leggja fram tillögur sem byggjast á hófsamri og ábyrgri miðjustefnu sem og efnahags- og atvinnumálatillögum Framsóknarflokksins frá því í haust. Útfærðar eru leiðir til að auka tekjur ríkissjóðs, örva hagvöxt og koma hjólum atvinnulífsins af stað. Þær tillögur sem ríkisstjórnin hefur lagt fram og byggist á hugmyndafræði vinstri flokka hafa því miður leitt af sér minni hagvöxt, rýrari tekjur og kólnun hagkerfisins enn eitt árið. Hvað útgjaldahliðina varðar vill 2. minnihluti leitast við að vernda velferðarkerfið. Í fjárlögum fyrir árið 2011 var gengið nærri heilbrigðiskerfi landsmanna og lagt af stað í grundvallar breytingar á því án þess að fyrir lægi stefna og áætlun fyrirkomulag heilbrigðisþjónustunnar. Ekki var heldur gerð gangskur í því að gera úttekt á byggðarlegum áhrifum niðurskurðarins þrátt fyrir loforð í þá veruna. 2. minnihluti telur að útilokað sé að ganga lengra í boðuðum niðurskurði gagnvart heilbrigðisþjónustu landsmanna án þess að skaða kerfið varanlega. 2. minnihluti hafnar því þeim áframhaldandi tillögum sem ríkisstjórnin leggur til gjörbyltingu í heilbrigðiskerfinu með auknu niðurskurði og leggur jafnframt til að hluti hans frá síðasta ári verði bættur. Þá verður í tillögum 2. minnihluta komið til móts við þá tekjulægstu í þjóðfélaginu, atvinnulausa, öryrkja og ellilífeyrisþega, þannig að þeir fái umsamdar hækkanir í samræmi við kjarasamninga. Þá verður lagt til að komið verið sérstaklega til móts við ungt barnafólk með hækkun barnabóta. Frumvarp til fjárlaga fyrir árið 2012 sem lagt var fram í byrjun haustþingsins byggði á forsendum sem almennt var ljóst að ekki myndi standast. Það var gert ráð fyrir 3,1% hagvexti á árinu 2012 í þjóðhagsspá Hagstofunnar frá því í júní, en í endurskoðaðri spá frá því í nóvember gert ráð fyrir 2,4% hagvexti. Þess ber að geta að hagvaxtarspá ASÍ og Seðlabankann gera ráð fyrir mun minni hagvexti heldur en þjóðhagsspá Hagstofunnar gerir ráð fyrir. Að mati 2. minnihluta eru forsendur að atvinnuvega fjárfesting aukist 19% á næsta ári nokkuð bjartsýnar. Og í því sambandi minna á áform stjórnvalda kolefnaskatt sem reyndar hefur nú verið fallið fram, sem að myndi setja áform kísilverksmiðju í Helguvík í uppnám sem eru stór áhrifavaldur í hagspánni. Í spánni gert ráð fyrir þessu framkvæmdum í fyrsta áfanga álvers í Helguvík árið 2013, en á þessari stundu fullkomlega óljóst hvort sú tímasetning gengur eftir og Seðlabankinn gerir til að mynda ekki ráð fyrir þessum framkvæmdum fyrr en 2014 og hvorki Alþýðusamband Íslands eða greiningardeild Arion banka gera ráð fyrir því verkefni í hagspá sínum.
En það var nú þannig að ríkisstjórnin sjálf setti sér markmið hvaða árangri hún ætlaði að ná á árinu 2011. Hún setti fram meginmarkmið sem að koma fram í skýrslu fjármálaráðherra áætluð í jöfnun á ríkisfjármálum 2009-2013, en þar kemur fram að ríkisstjórnin hefur gert áætlanir jöfnuð í ríkisfjármálum sem mörkuðu stefnu hennar á næstu árum í tekjuöflun fyrir ríkissjóð og var ætlað að setja útgjöldum hans skorður. Sem dæmi má nefna var talið að hagvöxtur á árinu 2011 yrði 4,4%. Það miklu hærri hagvöxtur heldur en spár gera ráð fyrir að verði nú á árinu. Þar var líka gert ráð fyrir því að verðbólgan yrði komin niður í 1,7%. Á síðustu mánuðum hefur hún verið í 5,7%, en nú reiknað með að meðaltalsverðlag hækki 4,1% 2011 og 4,2% árið 2012. Þess ber að geta að ríkisstjórnin hefur í ljósi þessa slælega árangurs sett sér ný viðmið. Nú á til dæmis að ná áætlun eða markmiðum hvað varðandi heildarjöfnuð á komandi árum. En ríkisstjórnin hefur að undanförnu einbeitt sér að hinum svokallaða frumjöfnuði og sagt að þar komi fram að ríkisstjórnin hafi staðið sig með hreinum ágætum. Ég gagnrýndi þetta mjög harðlega við fyrstu umræðu þessa frumvarps og langar til þess að drepa niður fæti í umsögn Ríkisendurskoðunar frá því 7. nóv síðastliðnum frumvarp til fjárlaga 2012 sem við erum að ræða hér, fjáraukalaga 2011 sem við höfum nýlega rætt og loka fjárlaga 2010 sem að koma væntanlega til umfjöllunar fljótlega. Í kafla sem ber heitið Framsetning tekjuhalla segir: Í 1. grein fjárlaga rekstraryfirlits ríkissjóðs eru notuð hugtökin heildarjöfnuður og frumjöfnuður. Þetta hliðstætt því sem gert var í frumvarpi til fjárlaga og í fjárlögum 2011 nema þar var talað heildartekjujöfnuð. Þessi framsetning hefur hins vegar ekki tíðkast fram til þess tíma. Með frumjöfnuði átt við afkomu ríkissjóðs án vaxtagjalda. Samkvæmt 22. grein laga um fjárreiður ríkisins nr. 88/1997 skal í frumvarpi til fjárlaga sýna áætlaðan rekstrarreikning fyrir ríkisaðila í A-hluta. Samkvæmt því á ekki að sýna millistærð rekstrarreiknings ríkissjóðs sem loka útkoma reiknings, það að sýna áætlaða jákvæða afkomu að fjárhæð 16,9 milljarða króna í stað áætlaðs tekjuhalla að fjárhæð 36,4 milljarða króna. Og síðan segir, og ég vek athygli þingheims á þessum orðum, ætla verður að fyrir stjórnvöldum vaki með þessari nýju framsetningu að leggja sérstaklega áherslu á frumjöfnuðinn. Að mati Ríkisendurskoðunar ætti fremur að sýna frumjöfnuð sem millistærð á undan vaxtagjöldum í rekstraryfirlitinu. Þetta akkúrat í samræmi við þá gagnrýni sem ég hef haft á framsetningu. Hæstvirtur fjármálaráðherra hélt ræðu á fjármálaráðstefnu sveitarfélaganna. Þar hélt hann því fram að einstakir nefndarmenn í fjárlaganefnd skildu ekki hugtakið frumjöfnuður. Það spannst reyndar út á umræðum hér í þingsal þar sem ég spurði hæstvirtan fjármálaráðherra og hæstvirtan varaformann fjárlaganefndar Björn Val Gíslason það hvernig þeir ætluðu að ná fram hagvexti á komandi ári. Svörin sem ég fékk voru eitthvað þá veruna að ég skildi ekki hugtakið frumjöfnuður. Ég ætla semst að ítreka þessa gagnrýni mína á þá framsetningu sem að stjórnvöld sýna í þessu fjárlagafrumvarpinu. Það allt gert til þess að fegra hlutina
Og hvað það sem að þjóðin þarfnast hvað mest núna? Jú, hún þarfnast þess að fá réttar upplýsingar gang mála. Það spunnust umræður í dag það hvort að ríkisstjórnin væri að ná þessum gríðarlega mikla árangri sem hún telur sér reynda sjálf hafa náð, eða hvort að menn ættu kannski að líta á stöðuna eins og hún er. Ég tel að þetta sé akkúrat dæmi það að ríkisstjórnin að reyna að fegra hlutina, hún hefur ekki náð þeim árangri sem hún ætlaði sér að ná. Og þau markmið sem að hæstvirtur formaður fjárlaganefndar, Sigríður Ingibjörg Ingadóttir, vísaði sjálf til hér í ræðu áðan, þau hafa einfaldlega ekki náðst. Hvernig sem að menn líta á málið. Og það ástæðan fyrir því að menn eru núna að endurskoða þá áætlun og þau markmið sem þau settu sér. Og það vert og mjög gagnlegt að líta á hvað menn segja nú. Nú segja menn að hugsanlega hafi menn farið of skart í niðurskurð og að það hafi hugsanlega leitt til þess að það hafi verið erfiðara að ná upp þeim hagvexti sem að til þurfti. Það bara akkúrat í samræmi við það sem við framsóknarmenn höfum talað ítrekað frá því að þessi ríkisstjórn kom til valda. Og þess vegna erum við reiðubúnir að leggja fram að það verði horft algjörlega tilbaka varðandi niðurskurðinn í velferðarkerfinu og að þeir sem að fengu niðurskurð umfram 4,7% á síðasta ári fái það bætt sem að þeir hafi voru skornir niður með. Og ég tel að þetta sé eina leiðin til þess að viðhalda því kerfi sem að við bjuggum við. Í áliti mínu þá fer ég mjög ítarlega í gegnum þessar breytingar í heilbrigðismálum. Og mér langar til þess að benda á eina staðreynd. Í skýrslu OECD frá 28. febrúar kemur fram að í alþjóðlegum samanburði sé heilbrigðiskerfi Íslendinga lofsvert. Þetta í skýrslu frá OECD frá árinu 2008. Þar segir einnig í skýrslu frá OECD sem kom út í nóvember 2010 að Ísland sé í hópi þeirra ríkja sem hvað best komu út í samanburði á skilvirkri stefnumörkun heilbrigðisþjónustu og nýtingu þess fjármagns sem lagt í þjónustuna. Þykir því ljóst að sú stefna sem Íslendingar hafa markað sér og nýting þeirra fjármuna sem lagðir í heilbrigðiskerfið hafi verið til fyrirmyndar að mati stofnunarinnar þrátt fyrir mikinn kostnað sem því óneitanlega fylgir. Og hér hefur í umræðunni og stjórnarliðar grípa mjög oft til þess ráðs að segja að þeir séu að taka til eftir fyrri ríkisstjórnir. Ég skal fallast á það að það var ýmislegt sem að þurfti að laga. En menn taka ekki til með því að sóða út og eyðileggja. Og það akkúrat það sem verið að gera varðandi heilbrigðisþjónustu landsmanna. Framsóknarflokkurinn skilaði af sér heilbrigðiskerfi sem þótti lofsvert á alþjóðavísu. Og aðrar þjóðir voru beðnar að taka sér þetta fyrirmyndarkerfi og fara eftir því. Við horfum upp á það núna að heilbrigðisþjónusta út á landi, á landsbyggðinni, á margan hátt skilvirkari heldur en hér á höfuðborgarsvæðinu. Meira að segja komist að því að íbúar landsbyggðinnar leita minna til læknis heldur en þeir sem að gera það hér á höfuðborgarsvæðinu. Og hefði þá ekki verið nær að líta til þess hvað það í heilbrigðisstofnunum út á landi sem gerur það að verkum að þetta niðurstaðan? Eiga menn ekki frekar að líta til þeirra hluta og koma heilsugæslunni á höfuðborgarsvæðinu í sama farveg? Þannig væri hugsanlega hægt að spara mikla fjármuni í staðinn fyrir að gjörbreyta kerfinu. Meiri hluti velferðarnefndar
sem í eiga sæti stjórnarþingmenn Samfylkingarinnar og Vinstri hreyfingarinnar grænt framboð, þau eru hætt að reyna að breiða yfir hlutina, hætt að reyna að segja að hlutinni séu öðruvísi en þeir eru. Og þeir sögðu, nefndarmenn ágætir, með leyfi forseta: meirihlutin áréttar mikilvægi þess að hagræðing í ríkisrekstri sé grundvölluð á góðum upplýsingum og skýrri stefnumörkun. Ná þarf fram hagkvæmri og réttlátri stýringu almannafjár án þess að þjónusta við sjúklinga eða öryggi þeirra sé skert. Öryggi þeirra sé skert. Ég vek athygli á þessari setningu. Það er akkúrat það sem er verið að gera með niðurskurði í heilbrigðisstofnunum út á landi. Það er verið að skerða öryggi þeirra sem þar búa. Og ég ætla að leyfa mér að fullyrða að þetta er einhver sú mesta byggðaröskun síðustu ára. Og þegar íbúar á þessum svæðum njóta ekki sama öryggis, þá hljóta menn að hugsa sig til hreyfings. Þannig er einfaldlega staðan. En í áliti meirihluta velferðarnefndar segja þeir fleira. Þeir segja, með leyfi forseta: heilbrigðisstofnanir hafa frest til 2. desember næstkomandi að skila inn til velferðarráðuneytis tillögum sínum að því hvernig þær hyggjast mæta hagræðingarkröfum. Meirihlutinn bendir réttilega á að þar sem 3. umræða fjárlaga á samkvæmt starfsáætlun að fara fram 7. desember hafi hann ekki tækifæri til að fara yfir þær tillögur. Og það er ekki nóg með að það sé gagnrýndur þessi stuttu tími, heldur myndi ég líta líka þannig á að meirihlutinn er að gagnrýna þau vinnubrögð sem að hafa farið fram í fjárlaganefnd. Síðan heldur áfram með leyfi forseta: þá áréttar meirihlutinn nauðsyn þess að fyrir liggi stefnu og áætlun til langs tíma fyrirkomulag heilbrigðisþjónustunnar og innan hvaða fjárhagsramma hún á að starfa. Ég endurtek: nauðsyn þess að fyrir liggi stefna og áætlun til langs tíma fyrirkomulag heilbrigðisþjónustunnar. Ég virði það svo sannarlega við þá þingmenn meirihlutans sem hafa komið núna fram og viðurkennt að hlutirnir eru ekki eins og þeir eiga að vera. Og heldur áfram: það þarf til dæmis að skoða staðsetningu, samvinnu, sameiningu stofnana og eininga og skilgreina starfsemi á hverju stað með það að markmiðum sé fagleg, góð og hagkvæm. Þannig ættu allir aðilar að vita til hvers er ætlast þeim faglega og fjárhagslega og geta lagað starfsemi sína að þeim römmum sem settir eru. Meirihlutinn telur að breytingaferli þurfa að setja eðlileg tímamörk svo að öllum gefist tóm til aðlögunar. Í skýrslunni samanburður fjárveitinga til heilbrigðisstofnana sem Kapasund vann fyrir 4 sveitarfélög í Þingeyjarsýslum, Norðurþing, Tjörneshrepp, Skútustaðahrepp og Þingeyjarsveit og sveitarstjórn sveitarfélagsins Skagafjarðar, reyndar aðeins fleira heldur en 4 sveitarfélög, er staðfest með tölulegum gögnum að niðurskurður hefur komið misjafnlega við einstaka stofnanir og við einstaka þætti í heilbrigðisþjónustunni. Þegar skoðaður er hvernig niðurskurður hefur verið eftir stofnunum kemur fram að hann hefur verið frá 17,4% á Landspítalanum yfir 34,8% hjá heilbrigðisstofnunum Þingeyinga. Næstmestu niðurskurður hefur verið hjá heilbrigðisstofnuninni á Sauðárkróki, það er 34,1%, og heilbrigðisstofnun Vestmannaeyja 32,8%. Í áliti 1. minnihluta velferðarnefndar kemur fram að afleiðing af þessu er að íbúar á þessum svæðum búa við umtalsvert breytta og skerta þjónustu. Þetta er tekið úr minnihlutaáliti hv. þingmanns Framsóknar flokksins. Ég tek heils hugar undir með þessum orðum. Það sem að, ég tek heils hugar undir með þeim orðum og það sem að hann mótmælir því harðlega að niðurskurður til heilbrigðisþjónustunni komi á þennan máta harðar niður á íbúum einstakra landsvæða, þá sérstaklega dreifðari byggðum landsins. Og jafnframt má vera ljóst á þessum niðurskurðartölum að ekki verður gengið mikið lengra í niðurskurði án þess að skerða með þjónustu og öryggi sjúklinga.
Það er ánægjulegt til þess að vita að meirihluti velferðarnefndar virðist vera á sama máli, enda lýsir hann yfir enn á ný, með leyfi forseta, yfir áhyggjum af því að ekki verði gengið lengra í hagræðingu án þess að skerða þjónustu og fækka störfum. Í áliti mínu gagnrýni ég líka að ekki skuli hafa verið tekið á þeim þætti að útgjöld ríkisins til sérfræðilækna hafi aukist 7%. Það er einfaldlega verkefni sem að meirihlutinn hefur heykst á að gera og ég tel mjög mikilvægt að það verði farið ofan í þennan lið sérstaklega. Á meðan er verið að skera niður öðrum megin, þá virðist verið eins og það sé opinn krani hinum megin til sérfræðilækna hér á höfuðborgarsvæðinu. Það er eitthvað sem að gengur ekki, virðulegi forseti. Við vinnu að fjárlögum yfirstandandi árs, það er í fjárlagagerðina á síðustu ári, lagði annar minnihluti til að niðurskurður á heilbrigðisstofnanir yrði 4,7% í samræmi við almennar aðhaldsráðstafanir heilbrigðisráðuneytis í stað þeirra 5 til 39,4% hagræðingarkröfu sem gerð var. Annar minnihluti leggur til að hagræðingarkrafa ársins verði 1,5% en horft verði til þeirra hagræðingar sem heilbrigðisstofnanir hafa náð fram með yfirstandandi ári. Hafi hagræðing numið meiru en 4,7% komi það sem umfram er til frádráttar. Með öðrum orðum, við viljum hætta við það niðurskurð sem boðaður er á þessa ári, leggjum í stað fram 1,5% hagræðingarkröfu sem að bætist ofan á 4,7% hagræðingarkröfu frá fyrra ári. Þetta þýðir að við viljum setja 1,3 milljarð inn í heilbrigðiskerfið og við viljum fyrir alla muni snúa við af þeirri braut sem lagt var af stað með í fyrra. Í gegnum fjárlögin, umbyltingu heilbrigðiskerfisins og við viljum bæta þeim heilbrigðisstofnunum það upp sem fengu á sig meira en 4,7% hagræðingu. Ég hef lagt fram breytingatillögu þess efnis og lagt fram hér á Alþingi. Það er vert að geta þess að í tillögunum er lagt til að tekið verið tillit til hinna sérhæfðu þjónustu sem Landspítalinn og Fjórðungssjúkrahúsið á Akureyri veita og þess vegna verður enn minni hagræðingarkrafa gerð til þeirra stofnana. Þetta er í samræmi við þær tillögur sem að annar minnihluti lagði fram í fyrra og fylgir þeim hér eftir. En annar minnihluti leggur til og ítrekar að enn á ný að farið verði gaumgæfilega ofan í breytingatillögur ríkisstjórnarinnar og kanna til hlítar hvaða áhrif þær koma til með að hafa á íbúa landsbyggðarinnar. Það var einnig gerð nákvæm kostnaðargreining á heilbrigðisþjónustunni og kannað hvar drepa megi niður fæti í heilbrigðiskerfi landsins, en stjórnvöld hafa hunsað þá beiðni ítrekað. Annar minnihluti lýsir sig andvígan þeirri stefnu sem boðið var í fjárlagafrumvarpinu 2011 og ekki hefur verið horfið frá í nýjum tillögum ríkisstjórnarinnar. Bent er á að þrátt fyrir niðurskurðinn sem minni en áður var boðaður skerðingin gagnvart einstökum heilbrigðisstofnunum út á landi eins og heilbrigðisstofnunin á Sauðárkróki, heilbrigðisstofnun Þingeyinga og heilbrigðisstofnun Fjallabyggðar gríðarleg. Meirihlutinn hvikar hvergi frá boðaðri byltingu á heilbrigðiskerfi landsmanna og blasir við að útfærslunni eigi að ná fram á lengri tíma en áður, enda hefur ríkisstjórnin viðurkennt að of harkalega hafi verið gengið í niðurskurði undanfarinna ára, sérstaklega í því áliti sem kom frá meirihluta velferðarnefndar. Annar minnihluti leggur því til að sömu hagræðingarkröfu verði skipt jafnt á heilbrigðiskerfið. Það voru allir til að taka á sig sama niðurskurð á næsta ári. Íbúar landsbyggðarinnar átta sig á því að það þurfi að skera niður. Þeir voru hins vegar ekki reiðubúnir að taka á sig gjörbyltingu á heilbrigðiskerfinu í
gegnum fjárlögin. Og hér var komið inn á það áðan, svo ég færi mig nú aðeins set í þær tillögur sem við viljum gera gagnvart eða fyrir eldri borgara, lífeyrisþega, öryrkja og atvinnulausa. Við leggjum nefnilega til að þeir hækki í takt við hækkun lægstu launa og fullyrðum að það sé að ræða umsenda hækkun í tengslum við gerð kjarasamninga 5. maí 2011. En samkvæmt þeim eiga lægstu laun og þar með bætur að hækka 11.000 krónur 1. febrúar 2012. Atvinnuleysisbæturnar munu aðeins hækka 5.500 krónur en ekki 11.000 krónur, en annar minnihluti leggur til að bæturnar hækki í takt við hækkun lægstu launa eins og skýrt kemur fram í því samkomulagi sem var gert í tengslum við gerð kjarasamninga 5. maí 2011. Og ég vil taka það sérstaklega fram að orðalag samkomulagsins mjög skýrt þetta atriði og ég skil ekki hvernig þingmenn meirihlutans leyfa sér að túlka það á annan hátt. En íbúar í Þingeyjarsýslu hafa því miður þurft að upplifa það einnig að viljayfirlýsingar og samkomulag hafa verið svikin vegna þess að hér hef ég undir höndum afrit af viljayfirlýsingu sem var gerð við Þingeyinga þegar samið var að fara og nýta jarðvarma í Þingeyjarsýslum til umfangsmikillar atvinnuuppbyggingar og eflingar byggðar á svæðinu. En þar segir með leyfi forseta: aðilar eru sammála mikilvægi þess að staðið verði vörð opinbera þjónustu á svæðinu sem nauðsynleg þegar til uppbyggingar kemur. Og þetta ber að sjálfsögðu ekki að skilja öðruvísi heldur en samkvæmt orðanna hljóðan. Það á að standa vörð þessa þjónustu enda verður hún mjög mikilvæg þegar til uppbyggingarinnar kemur. Ég reyndar verða að viðurkenna að ég svona hálfpartinn úrkula vonur að þessa ríkisstjórn komi nokkru af stað í norðaustur kjördæmi. Verkin síðustu daga sýna því miður ekki annað heldur en að heimamenn þurfi að bíða eftir því að ný ríkisstjórn komi til valda. Og það ótrúlegt til þess að hugsa að ríkisstjórnin túlki þessi orð að standa vörð við heilbrigðisstofnun eða standa vörð opinbera þjónustu á svæðinu þannig að það eigi að gera það þegar til uppbyggingarinnar kemur. Það að segja leið að vera lagt af stað við atvinnuuppbyggingu að þá verður ekki skorið meira niður en því miður niðurskurðarhnífurinn kominn inn að beini og jafnvel aðeins stýpra heldur en til það. Nú varðandi tillögur til útgjalda þá leggur Framsóknarflokkurinn einnig til að það verði veitt fjármunum í hin svokölluðu minni samgönguverkefni. Það hefur orðið gríðarlegur niðurskurður í samgöngumálum á landsvísu og hann mun fyrst og fremst bitna á smærri samgönguverkefnum í sveitum landsins. Þar má nefna einbreiðar brýr, olíuburð vega og almennt viðhald vega sem telja má nánast ófæra víða land. Þessi útgjöld munu skapa vinnu víða land hjá smærri verktökum en þeir hafa orðið illa út í efnahagshruninu. Einnig lagt til að niðurgreiðslur á flugi innanlands verði auknar. Og ég vil að þessu tilefni gagnrýna sérstaklega að það eigi að taka fjármuni af þessum liðum, af þeim tveim liðum sem hafa farið í almennt viðhald á vegum og til nýframkvæmda, að eigi að skerða þá 150 milljónir og setja í gæluverkefni ríkisstjórnarinnar strætó hér á höfuðborgarsvæðinu. Það einfaldlega þannig að samgöngur víða út á landi eru í algjörum lamasessi. Og ég held að sé vert að taka það fram vegna þess að hér hafi verið til umræðu mikilvægi þess að koma framkvæmdum við Vaðlaheiðargöng af stað, að Víkurskarði hefur verið lokað stóran
hluta dagsins. Og hér hafa komið fram fullyrðingar að þetta sé svo greiðfarinn vegur, en það gerir það einfaldlega verkum að hann lokar algjörlega á milli Þingeyjarsýslna og Eyjafjarðar. Og nú á að leggja til að Þingeyingar sæki heilbrigðisþjónustu í mun meira mæli inn á Akureyri, og þá þýðir ekkert annað heldur en að staðið verði við þessa framkvæmd. Og það hefur verið ótrúlegt að fylgjast með þingmönnum, sérstaklega nokkurum hér á höfuðborgarsvæðinu sem saka svo okkur sem eru út á landum kjördæmapot. Og ég spyr, hverjir ætlu séu meiri kjördæmapotarar ef að það skammaryrði? Ég reyndar að líta ekki á það sem skammaryrði þó það sé notað. En Framsóknarflokkurinn leggur til að útgjöld til vegagerðar ríkisins verði aukin. Það þarf að fækka innbreiðum brú víða landið og auka þannig umferðaröryggi. Og við leggjum líka til að það verði settir meiri fjármunir í löggæslu hringinn í kring landið. Staðan víða land er þannig að lögreglumenn eru einfaldlega fastir á þeim stöðum sem þar sem lögreglustöðvarnar eru. Þeir eru hættir að aka kjördæmið vegna þess að það er búið að skera svo mikið niður í varðandi bensín og kostnað sem fylgir því að keyra kjördæmin, þannig að þeir hreyfa sig ekki úr stað fyrr en útkallið kemur. Og víða út á landi er útkallstíminn yfir klukkutími. Og menn geta nú séð það fljótt fyrir sér hversu mikla hættu þetta getur stafað, og það kemur að því fyrr en seinna því miður að mannslíf hverfa af þessum sökum. Svo alvarleg er staðan orðin í löggæslumálum víða úti á landi. Og ég trúi því ekki, og ég trúi því ekki öðru heldur en að meirihlutinn fara að líta til löggæslumála sérstaklega. Þetta er hluti af því öryggi sem að íbúarnir verða einfaldlega að búa við. Þeir verða að upplifa að þeir hafi aðgang að þeirri löggæslu sem að er nauðsynleg á hverju svæði. Nú, Framsóknarmenn telja líka að það séu mikilvægt að settir séu fjármunir í lánasjóð íslenskra lánsmanna til þess að styrkja framfærslugrunn þeirra. Þeir eru einfaldlega framtíðin, þessir nemendur, og við eigum að gera allt sem í okkar valdi stendur til þess að hlúa að þeim og byggja undir þá í staðinn fyrir að skera þá niður. Og þá vill annar minnihluti vekja athygli á því að sóknargjöld hafa lækkað 20% frá árinu 2008 að teknu tilliti til úrsagna úr þjóðkirkjunni. Á sama tíma hafa greiðslur til stofnana innanríkisráðuneytisins hækkað vegna verðbóta 5%. Nú er svo komið að ekki er hægt að halda úti grunnstarfi í mörgum sóknum víðs vegar um landið, auk þess sem viðhaldi á kirkjum hefur ekki verið viðkomið. Og ég held að ef menn skoða þetta með sanngjörnum hætti, þá átta menn sig á því að í hverri sókn og innan margra kirkja víðs vegar um land er unnið mjög mikilvægt menningarstarf. Menningarstarf sem má alls ekki fyrir nokkra muni glatast. Og kirkjurnar okkar eru líka hluti af þeim ferðamanna iðnaði, ferðamenn skoða kirkjur, og þegar staðan er orðin þannig að sóknirnar telja sig ekki hafa efni á viðhaldi á þeim, þá er illa komið. Nú, meirihlutinn hefur sett fjármuni, bætt við fjármuni til íþrótta og Ólympíusambands Íslands. Ég tel það vel vegna þess að ég lagði fram fyrirspurnir til mennta- og menningarmálaráðherra hvort að nú er ekki kominn tími til að horfa aðeins til þessa málaflokks.
Því miður hefur íþróttahreyfingin þurft að skera meira niður heldur en til dæmis framlög til menningarmála hafa verið. Hún hefur mætt þessum erfiðleikum af ábyrgð og sýnt aðstæðum skilning, en niðurskurður til íþróttalegra verkefna í þágu fjárhagslegra hagræðingar engan veginn ásættanlegur til lengri tíma. Ég tel mjög mikilvægt að íþróttahreyfingin geti sinnt hlutverki sínu og forvarnargildi verði breytingar, til þess að hún geti gert það verði breytingar að eiga sér stað. Og þess vegna leggjum við til að tekið verði tillit til þessara þátta með auknu fjárframlagi. Og ég vil sérstaklega taka það fram að í breytingartillögum meirihlutans lagt fram fé til tannverndar barna. Ég hafði einmitt fyrir þó nokkru síðan lagt fram fyrirspurn einmitt tannvernd og ég vil lýsa yfir sérstakri ánægju með að meirihlutinn hafi tekið eftir því og bætt aðeins í þann málaflokk. Ég vil líka fagna því að meirihlutinn ætlar að setja örlítið meiri fjármuni til Alþingi Íslendinga, en Alþingi hefur hingað til þurft að mæta harðari niðurskurðarkröfu en ráðuneyti og stofnanir ríkisins. Og það þvert á fyrirmæli í rannsóknarskýrslu Alþingis, þar sem skýrt kveðið á að efla þurfi Alþingi í samanburði við stjórnsýsluna. Og það í rauninni óþolandi að hugsa til þess að Alþingi hefur tekið á sig mun hærri skerðingu heldur en aðalskrifstofur ráðuneytanna. Og ég hef lagt til að aðalskrifstofur ráðuneytanna verði skertar meira heldur en nú gert og þeir fjármunir verði nýttir til þess að efla starfsemina hér innan Alþingis. Þessir auknu fjármunir koma meðal annars til nota við að ráða 2 nýja starfsmenn og ég vil benda á það að stjórnarandstaðan hefur ekki haft ritara sem að sinni sérstaklega þeirra málefnum. Ráðherrar bæta við sig aðstoðarmönnum eins og þeim hentar, það aukin fjárframlög til þess, en nú einfaldlega kominn tími á Alþingi og þetta eina leiðin til þess að hefja Alþingi á ný til þeirrar virðingar sem að það á skilið. Þetta eina leiðin. Við höfum því miður þurft að horfa upp á það að lagasetning hefur ekki verið nógu vönduð og ég held að dæmi sanni það því miður og sérstaklega dæmi varðandi stjórnlagaráðið og þær kosningar sem þar fóru fram. Því engu annað að kenna heldur en öðru að kenna heldur en að hér var ekki vandað nægilega til verka og því miður helgast það af fæði starfsmanna og þess mikla niðurskurðar sem hefur komið til. Annar minnihluti leggur líka til að Ríkisendurskoðun fái aukna hækkun. Það nú einfaldlega þannig að Ríkisendurskoðun eina stofnunin sem getur sinnt því eftirlitshlutverki sem að Alþingi á að sinna. Og við erum að horfa upp á það að fjárlaga eftirlitið hefur stækkað gríðarlega, fjölgun úr 30 starfsmönnum í sirka 130. Þeir fá 1,6 milljarð á fjárlögum hvers árs, þrátt fyrir að bankakerfið sé núna einfaldlega 10% þess sem að það var áður. Og þá hringir síminn. Þetta var bara hún móðir mín að athuga hvort það væri ekki allt í góðu hér á Alþingi og ég get sagt henni seinna að svo sé, virðulegi forseti. En ég held að við þurfum núna að fara að horfa til þess að efla Ríkisendurskoðun. Það hefur líka verið á Ríkisendurskoðun deilt, hún hefur verið gagnrýnd harðlega og ég held að það sé einfaldlega eitthvað sem Alþingi hefur ekki efni á til langs tíma. Við verðum að skapa Ríkisendurskoðun. Það var bætt í til umboðsmanns Alþingis, ég styð það var vel, en nú komið að Ríkisendurskoðun, hún í yngri aðstöðu til þess að koma og krefjast þess að hún verði stækkuð eða efld
það er eitthvað sem við alþingismenn verðum að sjá hér sjálfur. Við leggjum líka til að það verði settar auknar fjárheimildir til rekstrar vegna aukins fjölda nemenda og þá leggjum við til að það verði settar auknir fjármunir í dreifinám á framhaldsskólastigi. Og ég kann ekki almennilega á hana síma hérna, það er annar mál. Já, svo ég haldi áfram það sem að frá var horfið, að það er einfaldlega þannig að framhaldsskólar eiga að taka á sig aukið rekstrarkostnað, til dæmis með því að taka við fleiri nemendum úr 10. bekk og ég tel að við þurfum að bæta þeim það sérstaklega upp. Og þá er komið að fæðingarorlofssjóði sem að við framsóknarmenn höfum verið svo stoltir af í gegnum tíðina. Þetta er kerfi sem að við börðumst lengi fyrir og settum á laggirnar. Það er áætlað að útgjöld sjóðsins lækki núna 146,5 milljónir vegna aðhaldsaðgerða sem gripið var til árin 2009 og 2010, auk þess sem útgjöld sjóðsins hafi lækkað umtalsvert í kjölfar breytinga sem gerðar voru á hámarksgreiðslum og sjóðnum á þessum árum. Við leggjum til að sjóðurinn verði styrktur á ný þannig að hann komi til með að þjóna sínum tilgangi, og ég vona svo sannarlega að tekið verði tillit til þessara þátta, fæðingar, orlof, barnabætur, umsamdar hækkanir almannatrygginga til ellilífeyrisþega, atvinnulausra og er eitthvað sem við megum einfaldlega ekki láta hjá líða að gera. Við erum líka með tillögur í okkar frumvarpi til þess að sækja auknar tekjur. Annar minnihluti enn sömu skoðunar og við afgreiðslu fjárlaga árið 2011 skattlagningu á séreignarsparnaði, og þess vegna lagt til að gerðar verði breytingar á tekjuhlið fjárlagafrumvarpsins með skattlagningu á séreignarsparnaði. Við teljum þó að það sé gerlegt að skattleggja eingöngu helminginn af óskattlegum séreignarsparnaði landsmanna og þar með að auka tekjur ríkissjóðsins allt að 40 milljarða. Og ég held að þetta séu tillögur sem að vert sé að ræða hér inn á Alþingi. Sjálfstæðismenn vilja sækja helmingi hærri fjárhæð í þennan málaflokk. Ég held að það sé nóg einfaldlega að sækja helminginn. Átta mig reyndar á því að framkvæmdin við það getur verið flókin. Það þarf annars vegar að taka helminginn og skattleggja hann fyrirfram og helminginn við útgreiðslu, eða þá að minnka þá tekjuskattsprósentu sem er notuð til þess að finna út þá fjárhæð sem á að greiða í skatt af séreignarsparnaðinum. Framsóknarflokkurinn hefur ítrekað lagt til að aflaheimildir séu auknar. Sú ákvörðun yrði tekin að höfðu samráði hagsmunaaðila á vísinda samfélagsins. Miðað við þær hugmyndir sem lágu til grundvallar þegar tillagan kom fyrst fram innan flokksins var gert ráð fyrir að áætlað útflutningsverðmæti sjávarafurða gæti aukist ca. 20 til 30 milljarða. Þó svo að staðan á mörkuðum sé nú verri og skili því líklega ekki sama verðmæti og þegar tillagan var lögð fram. En það má þó ætla að útflutningsverðmæti við aukningu aflaheimilda á árinu 2012 geti skilað á milli 15 til 20 milljarða og við mat á áhrifum aflaaukningarinnar á landsframleiðslu
megi þrefalda útflutningsverðmætið sem gæti samkvæmt þessu auki landsframleiðslu allt að 45 til 60 milljarða króna. Veltuáhrifin eru því veruleg. Að auki myndi skatttekjur ríkissjóðs af auðlindagjaldi hækka í samræmi við þá aukningu veiðiheimilda sem að ákveðin yrði og þingflokkurinn er sammála að nú sé einmitt lag að fara í þessar aðgerðir. Stofnarnir standa vel en að sjálfsögðu viljum við að ákvörðunin sé tekin að höfðu samráði hagsmunaaðila og vísinda samfélagsins. Við teljum líka að orkan á Íslandi sé sú auðlind sem að mestu máli muni skipta afkomu landsmanna langa framtíð. Og við leggjum áherslu á grundvelli framboðs og eftirspurnar verði litlum og millistórum fyrirtækjum sem nota hreina orku vegna sívaxandi áherslu á umhverfisvernd gert mögulegt að vaxa og dafna hér á landi. Það þarf að tryggja fjölbreytni, arðbærni og hraða atvinnuuppbyggingu og orka bjóðist fyrirtækjum af þessu tagi. Þess vegna telur annar minnihluti að stjórnvöld eigi án tafar að ráðast í orkufrekar framkvæmdir í Helguvík og á Bakka við Húsavík. Og það er því miður þannig að það hefur dregist allt og lengi að koma framkvæmdum og þessum stöðum af stað, en það er kannski eðlilegt í ljósi þess að stór hluti þeirra þingmanna sem að sitja í meirihlutanum eru andvígir þessum framkvæmdum og þeir finnast bæði í þingflokki Samfylkingarinnar sem og Vinstri grænna. Það hefur verið mikil umræða orkumál að undanförnu. Nú segja stjórnarliðar að það eigi að fást sem mest verð fyrir orkuna, en ég held að það séu menn einfaldlega að skjóta sig í fótinn. Menn eiga miklu frekar að líta til þess að orkan sé nýtt til atvinnuuppbyggingar hér á landi. Mig langar til þess að taka dæmi sem ég veit að flestir skilja. Það er meira mikilvægt fyrir landið til dæmis að vinna þann afla hér á landi sem að við fáum úr sjónum í staðinn fyrir að senda hann óunninn úr landi, jafnvel þó að hann sé verðmætari þannig fyrir þau sjávarútvegsfyrirtæki sem að hann veiða. Í okkar efnahagstillögum viljum við að aflinn sé unninn hér á landi og það sama á að vera að gilda þá orku sem finnst hér á landi. Hún á að vera unnin hér á landi, hún á að skapa störf, hún þarf að vera ódýrari til þess að laða hér að erlend fyrirtæki. Erlend fjárfesting hefur aldrei verið minni á landinu. Hagvaxtarhorfur eru slæmar og nánast allar neikvæðar, langt frá þeim markmiðum sem að ríkisstjórnin setti sig sjálf 4,4% hagvöxt hér á 2011, en þarna eru verkefni sem að bíða og auka geta hagvöxt og minnka atvinnuleysi. Við eigum að framleiða okkur og áttum að gera það strax, framleiða okkur út úr kreppunni í staðinn að skattleggja okkur út úr henni, enda er það ekki leið út úr kreppu. Það dýpkar henni og senkar, og það er einmitt veruleikinn sem að blasir við í þessu fjárlaga frumvarpi. Nú við leggjum líka til að það verði sett og gerð almenn sparnaðarkrafa til aðalskrifstofu ráðuneytanna. Aðalskrifstofu ráðuneyta er einfaldlega hlutur sem að hafa notið verndar ríkisstjórnarinnar þrátt fyrir skýr fyrirmæli í rannsóknarskýrslunni að það eigi að efla Alþingi á kostnað ráðuneytanna. Ég held líka að þarna sé vald sem þurfi að takmarka með einum eða öðrum hætti. Vald embættismanna á Íslandi er því miður of mikið, og það að ætla sér að færa fjárheimildir frá fjárlaganefnd inni til embættismanna er eitthvað sem að gengur þvert á þessa stefnu, og ég verð að segja fyrir mitt leyti að ég skil ekki þá þingmenn, sérstaklega sem að eiga rætur sínar að rekja til landsbyggðarinnar, að þeir skuli taka þátt í slíkum verkefnum, enda er öll framkvæmdin á safnliðum í voða.
hvað sem að menn segja um það. Þá teljum við líka og bendum á þá miklu möguleika sem eru fyrir hendi til að auka matvælaframleiðslu í landinu, meðal annars með fullvinnslu afla hér heima eins og ég kom inn á. Það er ónýtt sóknarfæri fyrir hendi bæði í landbúnaði og sjávarútvegi. Það er eitt sem mig langar að taka hér sérstaklega fram og ég nefndi hér í upphafi ræðunnar. Svo virðist sem að meirihluti leggi á sig gríðarlega vinnu við það að fegra þá mynd sem að blasir við manni þegar maður rýnir í þær tölur sem eru hér í fjárlagafrumvarpinu og þær forsendur sem að liggja þeirra baki. Og ég held að fjárlaganefnd og alþingismenn yfir höfuð eigi núna að velta fyrir sér hvort að við þurfum ekki að koma á fót þjóðhagsstofnun þannig að við fáum hér hagspár á hverju einasta ári sem að allir eru sammála að leggja eigi til grundvallar. Og það er ekki eðlilegt að ár eftir ár skuli koma fram þjóðhagsspá mitt sumar sem að er miklu bjartsýnni heldur en endurskoðun spánar gefur til kynna í nóvember á hverju ári. Fjárlagafrumvarpið er unnið samkvæmt hagspánni frá því í júní og þess vegna verða fjárlögin alltaf í mótsögn við þann veruleika sem að við erum að glíma við. Og mig langar líka að gagnrýna sérstaklega það að við séum ár eftir ár að fá tillögur í frumvarpi til fjárlaga niðurskurði í heilbrigðismálum sem að breytist svo að einhverju leyti við aðra umræðu. Og tillögur þess efnis koma kannski fram nokkrum dögum áður en umræðan á sér stað. Þetta eru ekki eðlileg vinnubrögð, þetta eru gamaldags vinnubrögð sem að þarf svo nauðsynlega að breyta sama í hvaða flokki menn standa. Og það er annað sem við eigum líka að varast. Í áliti meirihluta fjárlaganefndar fyrir fjáraukalögin sem voru til umræðu daginn, þá tók meirihlutinn svo til orða að Ríkisendurskoðun hefði sjálf hrósað nefndinni fyrir betri vinnubrögð. Vandamálið við þessa fullyrðingu var að hana var hvergi að finna í þeim álitum sem að hafa einmitt komið frá Ríkisendurskoðun. En ef menn eru svona blindir á raunveruleikann og vilja halda öðru fram, þá komumst við einfaldlega ekkert áfram. Og við þurfum núna svo sannarlega á því að halda að komast áfram og breyta vinnubrögðunum í fjárlaganefnd. Ég er með langan kafla í nefndarálitinu sem ber heitið agaleysi við fjárlagagerðina og framkvæmd fjárlaga. En þar gagnrýni ég þau vinnubrögð sem hafa verið viðhöfð við gerð fjárlaga í gegnum tíðina. Ég tek undir með Ríkisendurskoðun sem hefur bent á lausatök í ríkisfjármálum og í ríkisfjármálum síðustu 2 áratugi. Og reyndar til gamans geta þess að háttvirtur forsætisráðherra Jóhanna Sigurðardóttir er sá ráðherra sem hefur lengst setið á ráðherrastól síðustu 20 ár í samtals 9 ár. Ágætt að halda því til haga. Þetta er einfaldlega staðreynd sem að meirihlutinn þarf að horfa á. Og það má ekki undanskilja hlut fjárlaganefndar, en nefndin hefur ekki sinnt eftirlitshlutverki sinni nægilega vel á þessu ári. Framkvæmd fjárlaga hefur verið gagnrýnisverð gegnum árin, en það hefur ítrekað verið bent á að almennt agaleysi hafi verið í rekstri fjölmargra stofnana sem og að bindandi fyrirmæli fjárlaga hafi ekki verið virt.
hefur stofnunin því hvatt til þess að ábyrgð ráðuneyta á fjárreiðum ríkisstofnana verði gerð afdráttarlaus í gildandi lögum og reglum. Það hafa engin lög verið sett til þess að styrkja eftirlitið utan heimilda sem Ríkisendurskoðun fékk til að afla skýrslna fyrir fjárlaganefnd með lögum nr. 56/2009 og með þingsályktunartillögu frá 11. júní sama ár. Þessi Ríkisendurskoðun er heimilt að veita fjárlaganefnd Alþingis aðgang að þeim gögnum sem hún aflar eða leggja fram skýrslu. Og annar minnihluti bendir því á að það er langur vegur frá því að Alþingi geti rækt eftirlitshlutverk sitt með skýrum hætti á þann þátt stjórnkerfisins verður að styrkja, og það hefur annar minnihluti einmitt lagt til með því að ríkisendurskoðandi verði styrktur sérstaklega. Og annar minnihluti bendi líka á mikilvæga skýrslu frá Alþjóðagjaldeyrissjóðnum frá því í mars 2009. Þar kemur fram brýn nauðsyn þess að trúverðugleiki fjárlaga rammans til millilangs tíma verði styrktur til að koma á fjárhagslegum aga og rökstyðja framsetningu og samþykkt fjárlaga. Þar er lögð áhersla á að styrkja framkvæmd fjárlaga og takmarka verulega heimildir til að flytja fjárheimildir á milli ára. Og það er einfaldlega komið að þeim tíma sem að fjárlaganefnd getur ekki verið að umbúna þeim sem að standa sig illa með sína stofnanir eða sín ráðuneyti og á kostnað þeirra sem að standa sig vel á hverju ári. Þannig komast menn upp við það að leika þann leik að fara aðeins fram úr vegna þess að þeir vita að fjárlaganefndin mun bæta þeim það upp seinna meir. Þetta er akkúrat það sem að Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn er að segja að gangi ekki. Kannski líka ágætt að taka það fram að við höfum verið að skila ríkisreikningi hér 2 árum eftir að lokafjárlög hafi verið lögð fram. Bandaríki Norður-Ameríku sem að hafa kannski rétt rúmlega stærra hagkerfi heldur en við Íslendingar, þeir skila ríkisreikningi á 3 mánuðum. Þetta er ekki eðlilegt, virðulegi forseti, og þetta er eitthvað sem að við verðum að gera skör í því að laga. Og AGS ítrekar að það þurfi að efla framkvæmd fjárlaga, draga úr vægi fjáraukalega og draga úr framúrkeyrslu fjárlaga. Virðulegi forseti, ég hef einnig hér í þessu áliti lagt fram og bent á efnahagstillögur okkar framsóknarmanna sem við lögðum fram nú í haust. Nefndaráliti og þær tillögur sem að þær eru byggjast á hófsömum tillögum. Við erum ábyrg, við viljum ekki ganga lengra í boðuðum niðurskurði en við erum reiðubúin að leggja okkar á mörkum til þess að koma hagvextinum af stað. Og eins og ég sagði hér áðan, var eina leiðin til þess að komast úr þeim ógöngum sem við erum í, að það er að framleiða sig út úr kreppunni, ekki að skattleggja. Við höfum útfært leiðir til þess að auka tekjur ríkissjóðs, örva hagvöxt og koma hjólum atvinnulífsins af stað. En þær tillögur sem ríkisstjórnin hefur lagt fram að byggjast á hugmyndafræði vinstri flokka hafa því miður leitt af sér hagvöxt, rýrari tekjur og kólnun hagkerfisins enn eitt árið. Og ég vil svo taka það fram vegna þess að nú er tíminn minn að renna út að við göngum lengra í okkar tillögum að taka tilbaka boðaðan niðurskurð í heilbrigðismönnum heldur en Sjálfstæðisflokkurinn. Við erum jú miðjuflokkur en þeir hægra megin. Við leggjum líka til að staðið verði við þá samninga varðandi atvinnulausa, öryrkja og ellilífeyrisþega. Ríkisstjórnin verður að koma því til skila við aðila vinnumarkaðarins að þeir muni standa við, að stjórnvöld muni standa við gerða samninga. Og það er einfaldlega orðin regla frekar en undantekning að samningar sem að gerðir
eru brotnir frekar heldur en hitt. Að lokum vil ég þakka félögum mínum í fjárlaganefnd fyrir ánægjulegt samstarf. Ég þakka formanni nefndarinnar sérstaklega fyrir. Mér finnst hún hafa staðið sig ágætlega í sínum störfum. Ég veit að þau eru erfið oft á tíðum. Ég hef reynt að liðka frekar til heldur en hitt, greiða fyrir störfum nefndarinnar, gerir mig grein fyrir að verkefnið er erfitt, en vonandi náum við einhverri samstöðu í nefndinni á milli 2. og 3. umræðu. Einn háttvirtur þingmaður hefur óskað að veita andsvar við ræðu þingmannsins og tekur nú til máls háttvirtur þingmaður Ásbjörn Óttarsson, 1. þingmaður Norðvestur, og veitir andsvar. Virðulegi forseti, ég vil nú byrja því að þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna og yfirferðina á sínu nefndaráliti. Tekið undir margt sem kom fram í hans ræðu en þó alls ekki allt. Ég vil þó sérstaklega taka undir það sem minntist á það sem snýr að löggæslunni og hins vegar líka það sem snýr að kirkjunni, og eins og hefur reyndar verið ákveðið í fjárlaganefnd háttvirtri að þá er einmitt liggur fyrir samkomulag að það boðið einmitt þessa aðila sem snúa málum með kirkjunar á fundi milli 2. og 3. umræðu einmitt þess að fara yfir þessi atriði sem hv. þingmaður rakti hér í sinni ræðu. Og það er eiginlega alveg með ólíkindum að lesa fréttir það eins og maður gerði í dag, og maður er eiginlega bara sleginn eftir að það sé orðið þannig ástandi hér í höfuðborginni að grunnskólabörn með ekki sem fara með faðirvorið í kirkjónum, sko. Það veit eiginlega ekki hvert þetta þjóðfélag er að stefna. En hvað það? Mér langar að spyrja hv. þingmann það sem kemur fram í hans breytingartillögur tillögurnar samt séreignarsparnaðinn. Nú leggur hv. þingmaður það að það verið tekinn helmingurinn af séreignarsparnaðinum, það er að segja 40 milljarðar sem myndu skila sér inn í ríkissjóð. Nú er þetta tillaga sem við sjálfstæðismenn erum búin að flytja margoft og skoða mjög mikið, og eftir því sem við höfum komist að þá sé í raun og veru ekki framkvæmanlegt að gera þetta með þessum hætti. Annaðhvort sé þá að ganga skrifið til fulls og taka þá allan séreignarsparnaðinn og skattleggja hann, því annars í fyrsta lagi er mjög flókið og erfitt að halda utan það hvað sé búið að skattleggja og hvað ekki, og í öðru lagi að þá er þetta náttúrulega og þar að leiðandi þá mikil hætta á tvísköttun. Þess vegna höfum við lagt fram að það er gengið alla leið og tekið sem sagt allur hlutur ríkisins, af því þetta er bara eitt sparnaðarform á móti öðru, annars er það þá leggur inn í séreignarsparnað og geymir skattgreiðslurnar, en hins vegar leggur bara inn í bankabók og þá er tekið að þér í hinu. Ég langar að biðja hv. þingmann að fara aðeins yfir hvernig hann sér þetta framkvæmt og hvort hann hafi ekki áhyggjur af því sem ég er að benda hér á í þessu andsvari. Og svarar andsvari hv. þingmaður Höskuldur Þórhallsson. Virðulegi forseti, ég þakka fyrirspurnina. Ég er ánægður að heyra að hv. þingmaður Ásbjörn Óttarsson er sammála mér varðandi sóknargjöldin. Bendi á að fyrir ekki svo löngu síðan þá stóð til að taka hið kristilega siðgæði út úr markmiðskafla grunnskólalagana. Ráðherra sjálfstæðismanna stóð á því og við framsóknarmenn börðust mjög hart gegn því. Það var horfið frá þeirri stefnu sem mér sýnist því miður núna að borgaryfirvöld hafi tekið upp. Þetta er engu til gagns. Mannréttindadómstóll Evrópu hefur sjálfur sagt að þau markmið sem koma einmitt fram í kristinni trú séu lofsverð og að þau séu grunnurinn að þeim mannréttindum sem við búum að í dag. Og varðandi séreignarsparnaðinn, það er rétt við höfum lagt til og við viljum ekki ganga eins langt og sjálfstæðisflokkurinn. Þessi tillaga hefur fengið á sig þá gagnrýni að það sé verið að skerða framtíðartekjur lífeyrisþega og við viljum taka tillit til þess. Eins og ég sagði hér í ræðu minni áðan að þá teljum við framsóknarmenn að þetta sé mjög gerlegt, jafnvel þó að framkvæmdin gæti verið flókin. Ég útskýrði það hér að það væri hugsanlega hægt að skipta pottinum í tvennt, annar hlutin væri skattlagður fyrirfram og hinn eftir á, og það væri líka mögulegt hugsanlega að lækka tekjuskattsþrepin
prósentuna og gera undanþágu í lögum sérstaklega varðandi þessar inngreiðslur varðandi inngreiðslur út af séreigna sparnaðinn. En hins vegar hef ég nú verið jákvæður í garð þessarar tillögu hjá Sjálfstæðisflokknum og aldrei að vita nema maður styðji hana þegar hún kemur fram hér í atkvæðagreiðslu. Þá veitir andsvar seinna sinni hv. þingmaður Ásbjörn Óttarsson. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svörin. Ég vil hins vegar segja með þessa tillögu að taka helminginn af séreignarsparnaði, ég held að það sé ekki skynsamleg tillaga. Það er mikil hætta á því að það verði tvísköttun og hins vegar líka svo að það verði mjög erfitt að halda utan á það. Hvað varðar þessa gagnrýni sem hv. þingmaður bent á í sambandi við það skerði lífeyriskjörin í framtíðinni, þá finnst mér að nú vera mjög haldlítil rök sem eru færð fyrir því vegna þess að það er alveg sama hvernig ávöxtunin er að ríkið á alltaf sinn hluta í séreignarsparnaðinum eða semst frestuðum skatti, alveg sama hvort hann hækkar eða lækkar, þannig að það gefur auga leið að það mun ekki hafa áhrif á það. Ég hef ekki getað séð þau rök sem mæla gegn því að gera það með þessum hætti. Þetta er bara ákveðin partur sem að ríkið á eða ríkissjóður og þetta myndi þýða eins og í okkar tilfelli sem í okkar tillögum 86 milljarða fyrir ríkissjóð og hins vegar líka 40 milljarðar fyrir sveitarfélögin. Mér langar að spyrja og fagna reyndar því að hv. þingmaður er tilbúinn að skoða það að styðja þá hugmynd okkar að taka séreignarsparnaði. Mér langar líka að spyrja hv. þingmann út af það sem kemur tillögunum aflaaukningu því að ég er nú mikil stuðningsmaður þess að bæta við aflaheimildir og við talað þau hér nokkur hundruð sinnum í þessum ræðustól og haldið margar ræður það. En það sem ég veit kalla eftir hv. þingmanni það sem kemur að miðað við þær hugmyndir sem lágu til grundvallar hjá Framsóknarflokknum að auka aflaheimildir þá gæti tekjurnar orðið 20–30 milljarðar. En síðan kemur fram að það er mat hv. þingmanns að staðan á mörkuðum sé verri og myndi þá skila ekki nema 15–20 núna. Mér langar að spyrja þegar kemur ekki fram með tillögunni í fyrsta lagi í hvaða tegundum verið að tala að bæta við og eins magni sem er áætlað að bæta við í hverri tegund sem liggur á baki þessum útreikningum það hvað það eigi að skila því að ég næ ekki alveg að átta mig á því vegna þess að afurðaverð sjávar hækkað 7,5% síðasta ári eða þessu ári 2011 reiknað við 2,5% á næsta ári sem að gæti verið of mat en hvað er verið að tala hvaða tegundur og hvaða magn. Þá svarar andsvari seinna sinni hv. þingmaður Höskuldur Þórhallsson. Virðulegi forseti, ég held einfaldlega að svo gagnrýni sem hefur komið fram og tillögu Sjálfstæðisflokkinn að skattleggja séreignarsparnaðinn fyrirfram eigi að hluta til rétt á sér. Það verði einfaldlega að horfa til þeirra og það er verið að skerða framtíðartekjur lífeyrisþega hvort sem honum þykir það betra eða verð. Þess vegna leggjum við til og höfum lagt til að það verði sem sagt tekin hérna helmingur eins og ég sagði og útskýrði hér áðan. Ég tel það mjög gerlegt. Ég verð hins vegar að taka það fram sérstaklega þó að sé kannski ekki hluti af mínu svari að ég hef áhyggjur af stefnu stjórnvalda hvað varðar séreigna lífeyrissparnaðinn. Það er svona líkur á því að hann verði meira og minna sleginn af núna áramótin. En ég hefði einmitt haldið að menn ættu að auka þar í. Ég held að þetta hafi það mikið áhrif á lífeyrissjóði landsins auk þess sem ég held að við ættum nú frekar að hvetja til sparnaðar heldur en annars. Við höfum lagt til að auka þorskígildi 20.000 þorskkvótann 20.000 tonn. Ég vona eins og ég var jákvæður fyrir þeim breytingartillögum sem fyrsti minnihluti Sjálfstæðismanna hefur lagt hér fram að háttvirtur þingmaður sé þá reiðubúinn að greiða atkvæði með þessum tillögum. Eins og ég útskýrði hér í ræðu að þá eru þessir útreikningar byggðir á tölum þegar við lögðum tillögurnar fram á sínum tíma. Það er að verða ár síðan og þarfnast væntanlega uppfæringu en ég leyfi mér að fullyrða að þær tölur eru samt mjög sambærilegar við þær sem að koma hér fram í álitinu. Andsvörum lokið.
útbýttir á fundunum á þingskjali 395, endurskoðun á lagaumhverfi er varðar uppkaup á landi, þingsályktunartillaga, flutningsmaður Guðfríður Lilja Grétarsdóttir. Á þingskjali 406, íbúðir sem Íbúðalánasjóður hefur yfirtekið, skriflegt svar velferðarráðherra. Og á þingskjali 408, fjárlög 2012, breytingartillaga frá Lilju Mósesdóttur.
Svo háttar til breytingartillögu á þingskjali 408 að of skammt liðið frá útbýtingu hennar svo hún megi koma á dagskrá og til umræðu á fundinum. Þarf því að leita afbrigða og fer nú fram atkvæðagreiðsla þau. Háttvirtur þingmaður Lilja Mósesdóttir óskar eftir að tala atkvæðagreiðsluna. Virðulegi forseti, við greiðum núna atkvæði hvort að tillaga mín þess efnis að bætur atvinnulausra og lífeyra hækki ekki aðeins 5.500 heldur 11.000 krónur megi koma á dagskrá. Ástæðan fyrir því að þessi breytingartillaga við fjárlagafrumvarpið kemur svona seint fram sú að ritarar fjárlaganefndar komust ekki í að vinna breytingartillöguna fyrir mig þrátt fyrir að ég hafi sent inn beiðni þess efnis fyrir 2 vikum. Háttvirtur þingmaður Höskuldur Þórhallsson óskar eftir að halda ræðu atkvæðagreiðsluna. Eru fleiri þingmenn sem óska eftir að tala atkvæðagreiðsluna? Virðulegi forseti, þetta sambærileg tillaga og við Framsóknarmenn höfum lagt til. Við erum bara einfaldlega þeirrar skoðunar að það eigi að standa við þá samninga sem gerðir eru hér milli ríkisins og aðila vinnumarkaðarins og stjórnvöld geta ekki komið sér undan því með einum eða öðrum hætti. En ég vildi líka vekja athygli á því að við höfum bent á þá mannfæð sem hér inn á Alþingi og munum leggja til í okkar tillögum að það verði ekki bara bætt við 2 starfsmönnum heldur fleiri. Það verið að fjölga starfsmönnum og aðstoðarmönnum ráðherra. Þeir koma hér fram bæði í fjáraukalögum og fjárlögum og fá fleiri aðstoðarmenn. Það hefur verið aukið við aðalskrifstofu ráðuneytanna á kostnað Alþingis og eins og sjá má það farið að bitna á fjárlagagerðinni hjá einstökum þingmönnum. Ég mun styðja það að þessi afbrigði verði veitt. Þá hefjum við atkvæðagreiðsluna. Atkvæðagreiðslunni lokið. Hún samþykkt með 33 greiddum atkvæðum, 30 eru fjarverandi. Þá höldum við áfram með 4. dagskrármálið, fjárlög 2012 og næstur tekur til máls háttvirtur þingmaður Þór Saari, 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Þetta fór nú vel. Já, herra forseti, við erum hér í annarri umræðu fjárlaga, þeirra fjárlaga sem við gagnrýndum í fyrstu umræðu. Gæti ég fengið hljóð í salinn, herra forseti? Það mikið pískur og hvísl hér. Forseti óskar þess að þingmenn gefi ræðumanni hljóð. Frá upphafi höfum við talið að nálgun ríkisstjórnarinnar og fjármálaráðherra við þann skuldavanda ríkisins sem við að glíma eftir hrunið væri í meginatriðum röng og mætti gjarnan vera með öðrum hætti og horfum þá til þess að skuldir hins opinbera og sérstaklega ríkisins eru það miklar að þær verði ekki greiddar niður með þeim aðferðum og samkvæmt þeirri áætlun sem hefur verið lagt upp með án þess að valda varanlegum skaða á innviðum samfélagsins, heilbrigðiskerfinu, velferðarkerfinu og menntakerfinu og sú önnur umræða hér sem í gangi þetta fjárlagafrumvarp einfaldlega staðfesting á því. Sjálfur ég áheyrnarfulltrúi í fjárlaganefnd, ég á þar ekki fast sæti og hef því ekki getað sótt alla þá fundi sem nefndin hefur haldið, en ég sé hér á öllu og því sem ég heyri í umræðunni að fjárlaganefnd hefur komist ágætlega frá verki sínu og verkstjórnin og verklagið hefur verið ágætt. Þetta gríðarlega mikið starf að koma fjárlögum í gegnum þingið og það hefur náðst mjög mikilvægur áfangi á þeirri leið með því að koma út öllum þessum pakka sem hétu safnliðir eða flestöllum
og koma þeim undir faglega úthlutun. Þannig að ég fagna því að það sér þess merki hér í þessum plöggum að slíkt hafi tekist og það stór breyting til batnaðar. Ég mun ekki hafa mjög langt mál hér við aðra umræðu, einmitt vegna þess að sjálfur hef ég ekki tekið mikinn þátt í þeirri vinnu, en ætla samt að leyfa mér að tæpa hér á nokkrum atriðum sem ég tel mjög mikilvægt að komi fram. Og sá fyrsti einfaldlega sá að ég ennþá þeirrar skoðunar að skuldir ríkisins, eins og þær eru uppsettar og koma fram, eru enn í rauninni óviðráðanlegar, nema með þeim hætti að það verði áfram gengið hart fram í því að skera niður í heilbrigðis-, velferðar- og menntamálum, og það náttúrulega skýrt hér í þessum fjárlögum. Ég leyfi mér að benda á það að allur tekjuskattur ríkisins á næsta ári, 93,5 milljarðar á greiðslugrunni, 97,5 milljarðar á rekstrargrunni, allur tekjuskattur einstaklinga og staðgreiðsla fer í það að greiða eingöngu vexti af skuldum ríkisins. Eingöngu vextina. Og það verið að auka við skuldir ríkissjóðs á næsta ári, frekar heldur en að greiða niður. Þannig að við erum á rangri vegferð. Og ég ítreka það hér enn einu sinni að menn setjist niður og reyni að hugsa þetta mál upp á nýtt frá upphafi til enda og skiptu kúrs í þessari vegferð og einfaldlega taki þann pól í hæðina að nú sé kominn tími til að ríkissjóður og fjármálaráðherra hæstvirtur fari út í samningaviðræður við þá sem að ríkið skuldar svona mikla peninga og fái frestun á þessum vaxtagreiðslum, þessum gríðarlegu vaxtagreiðslum, þó að væri ekki nema að hluta til örfára ára, 2-3 ára, á meðan við erum að komast hér upp úr þessari dýpstu kreppu. Þá fjármuni þarf að nýta til þess að styrkja heilbrigðis- og velferðarkerfi og menntakerfi og búa betur að þessum grunnstoðum svo að við séum betur til þess fallin að takast á við þá hagþróun sem mun væntanlega og vonandi eiga sér stað hér eftir nokkur ár. Að mínu mati þetta einfaldlega grundvallarforsenda til þess að við getum hér vaxið upp úr þessari kreppu sem við erum ennþá í. Það þarf að fara rækilegar í það að stokka upp stjórnsýslu eins og hún leggur sig. Það þarf að fara í það að stokka upp stjórnsýslu ráðuneytanna, klára þessa ætluðu sameiningu ráðuneyta sem stefnt var að, og það þarf að fara í uppstokkun á stofnunum ríkisins frá grunni. Það þarf að endurskilgreina hlutverk margra þeirra. RÚV til dæmis eitt klassískt dæmi sem virðist vera einhvers konar gríðarlegt bákn í risastóru húsi upp í Efstaleiti sem gegnir einhverju mikilvægasta menningarhlutverki sem til á Íslandi, en samt eins og einhver risaeðla í framkvæmd á því verkefni. Og starfsemi eins og sú sem Ríkisútvarpið, sjónvarp, býður upp á í dag væri einfaldlega hægt að koma fyrir með umtalsvert færra fólki í umtalsvert minna og ódýrara húsnæði og á umtalsvert ódýrari máta heldur en gert í dag, bara vegna þeirra öru tæknibreytinga sem hafa til dæmis orðið í þessum geira. Það ýmislegt við þetta frumvarp að athuga. Ég ætla ekki að tæpa mjög mikið á göllum þess, heldur kannski að fókusa á 3 eða 4 atriði. Ég hef skoðað hér rækilega breytingartillögur sjálfstæðismanna í fjárlaganefnd sem lýtur að því að allur niðurskurður sem ætlaður var til heilbrigðismála gangi til baka. Það ein af grundvallar stefnumörkunum hreyfingarinnar að það verði ekki skorið niður í heilbrigðismálum, og þessi breytingartillaga sjálfstæðismanna í fjárlaganefnd gengur út á það. Og þó að ég sé ekki sjálfur á þeirri tillögu að þá styð ég hana heils hugar og mun tala fyrir því og greiða atkvæði með því þegar þar kemur. Eins hér breytingartillaga mikilvæg frá hv. þingmanni Lilju Mósesdóttur sem mér finnst mikilvægt að ræða hér, en hún snýr að því að fella niður framlög úr ríkissjóði til stjórnmálaflokka. Við tókum virkan þátt í því nefndastarfi
sem að fram fór hér þegar verið var að endurbæta lög fjármál stjórnmálaflokka fyrir 2 árum. Við lögðum fram ýmsar mjög mikilvægar og merkilegar tillögur inn í það púkk sem að fengu ekki framgang og við sitjum hér ennþá uppi með fyrirkomulag sem að mismunar stjórnmálaflokkum fjárhagslega. Opinbert ríkisframlag til stjórnmálahreyfinga á Íslandi mismunar stjórnmálaflokkum og gerir það að verkum að minni flokkar standa það höllum fæti miðað við þá stærri að þeir eiga nánast ekki séns. Það að framlög til stjórnmálaflokka skuli fara eftir stærð þeirra á þingi náttúrulega bara arfleið frá því að sá meirihluti og það meirihlutavald sem að menn hafa hér ætíð notað í staðinn fyrir að reyna að koma málum í skikkanlegri farveg enn við lýði. Það ekkert sem að réttlætir það frá lýðræðislegu sjónarmiði að stór stjórnmálaflokkur þurfi meiri peninga heldur en minni stjórnmálaflokkur. Það þurfa allir stjórnmálaflokkar skrifstofuhúsnæði, fundaaðstöðu, að minnsta kosti 1 framkvæmdastjóra og sennilega 1 aðstoðarmann. Og það skiptir í rauninni ekki máli hvað þeir eru stórir. Því stærri sem þeir eru, því minna ættu þeir kannski ef til vill að fá frá ríkinu vegna þess að þeir fá þá inn meiri peninga í félagsgjöld, ef að þeir rukka félagsgjöld, það að segja. En að úthlutunin skuli fara fram eftir stærð býr til viðvarandi lýðræðishalla í þessum málum. Og þess vegna, þangað til að þessum málum verður komið í skikkanlegra horf, þá styð ég það einfaldlega að þetta framlag verði fellt niður í heilu lagi. Því að það mjög ólýðræðislegt og það illa búandi við það að fjórflokkurinn úthluti sér vel á 2 milljarð á kjörtímabilinu úr almannasjóðum, 2 milljarð til þess að skekkja lýðræðið í landinu. Það bara rangt og ég bið menn að velta því fyrir sér þegar við komum hér í 3. sinn með breytingartillögur okkar kannski eftir áramót breytingar og lögum fjármál stjórnmálaflokka, að leggjast yfir það og reyna að skoða það út frá þessum sjónarmiðum. Hvað gott fyrir lýðræðið í landinu og framgang þess í heild sinni, en ekki hvað gott fyrir mig persónulega og minn flokk. Við þurfum að breyta þeim hugsunarhætti. Annað sem mig langar að gera athugasemd við varðandi úthlutunina að það hefur komið í ljós að 2 stjórnmálaflokka, Sjálfstæðisflokkur og Framsóknarflokkur, hafa ekki skilað inn árituðum endurskoðuðum ársreikningum fyrir árið 2010. Samkvæmt lögum bar þeim að gera það 1. október. Þetta annað árið í röð sem að þessi lög hafa verið brotin. Þetta annað árið í röð sem að ríkisendurskoðandi sem á að hafa eftirlit með þessum málum veit af þessu. Það ekki lengra síðan heldur en 2 dagar að hann viðurkenndi það fyrir framan afsakið síðastliðinn föstudag, hann viðurkenndi það fyrir framan umhverfis- og samgöngunefnd að þeir vissu af þessu máli en hafa ekkert gert í því. Það eru viðurlög við þessu, en það sem merkilegra að fjárlaganefnd að afgreiða þennan lið út úr nefndinni og hér inn í atkvæðagreiðslu í þinginu án þess að hafa fengið að sjá þessa árituðu ársreikninga. Það ef til vill ekki endilega brot á lögum að fjárlaganefnd geri þetta, en mér finnst það stórlega varhugavert að fjárlaganefnd skuli ekki vera búin að tryggja það áður en að þetta fer hér í aðra umræðu í þingsal að þessi stjórnmálaflokkar séu búin að gera skil á sínum fjármálum samkvæmt lögum. Og háttvirtur formaður fjárlaganefndar nú að vísu farin úr salnum. Ég ætlaði að spurja hana hvað hún ætlaði að gera í málinu milli 2. og 3. og legg áherslu á það að Alþingi afgreiði ekki fjárframlög til stjórnmálaflokka ef þeir fylgi ekki lögum. Það bara, það óbærileg tilhugsun ef Alþingi ætlar að gera það. Og menn mega ekki skýla sér á bak við þá afsökun að það sé úthlutunin sem skiptir máli og úthlutunin sjálf fari ekki fram á næsta ári. Stjórnmálaflokkar eiga samkvæmt lögum til þess að fá fjárframlög að skila ársreikningum árituðum ekki síðar en 1. október. Eitt mál í viðbót sem langar til að gera athugasemd við og það atriði sem varðar úthlutanir samkvæmt svokallaðri 2020 áætlun. 2020 áætlun þegar hún var framsett hér í upphafi kjörtímabilsins mjög metnaðarfullt plagg og mjög merkilegt plagg
og áætlun sem að tekur að mínu viti með heildstæðari og skynsamari hætti á byggðamálum alls landsins í einum pakka betur heldur en nokkur önnur áætlun sem að sett hefur verið fram hér á landi. Eins og kannski gefur augaleið að þá er náttúrulega ekki til fjármagn í allt það sem að lagt upp með í þeirri 2020 áætlun. Þess vegna voru sveitarfélög og landshlutasamtök sveitarfélaga hvött til þess að hafa með sér samráð og reyna að velja sér eitt mikilvægt verkefni fyrir hvern landsluta sem að þau vildu fá inn í fjárlögin fyrir næsta ár. Mér kunnugt það að samtök sveitarfélaga á Suðurlandi eftir gríðarlega mikla vinnu, mjög mikil fundahöld, mjög mikil ferðalög sveitarstjórnarmanna á öllu Suðurlandi, frá Garði austur á Höfn í Hornafirði, sammæltust eitt verkefni, þó að þau eigi öll við alvarlega fjárhagsörðugleika að stríða og þó að þau eigi öll við erfitt atvinnuástand, þá sammæltust eitt í restina, og það var það að Skaftárhreppur með sínar áætlanir klausturstofu sem að tengjast beint uppbyggingu Vatnajökulsþjóðgarðs, að það skyldi vera það verkefni sem að valið yrði sem forgangsverkefni númer 1 á öllu Suðurlandi. Þegar kom svo að því að ráðherranefndin skyldi fjármagna þau verkefni sem að valin voru af sveitarfélögunum, þá litu þau á listan, ráðherranefndin, og ýtti út af þeim verkefnum sem kostuðu peninga. Og verkefnið sem að sveitarfélögin öll á Suðurlandi voru sammála ætti að vera númer 1, datt út af borðinu, og það er eitthvað verkefni þar núna sem að ráðherranefndin valdi sem að ég í sjálfu sér kann ekki einu sinni skila á, en það eina sem að ég veit það er að það kostar ekki neitt. Þetta finnst mér vera mjög varasöm og hættuleg þróun við fjárlagagerðina. Þetta er á svipuðu meiði og því að það er verið að endurskipuleggja hér heilbrigðisþjónustuna all land í gegnum fjárlögin. Í gegnum fjárlögin er verið að taka þessara gríðarlega miklu áætlun og vönduðu áætlun, 2020 áætlunina, og það er verið að slátra henni í gegnum fjárlögin með því að sýna sveitarfélögunum sem hafa lagt á sig gríðarlega vinnu algert virðingarleysi. Þetta er mjög slæmt fyrir öll framtíðar samskipti sveitarfélaga og ríkisvaldsins, og ég hef verið að ræða þetta hér í göngunum við þingmenn kjördæmisins og meðal annars fjármálaráðherra sjálfan, hæstvirtan, og menn svona standa svolítið á gati og segja já og og jú, hvað, já, en hér þarf að viðhafa betri vinnubrögð í framtíðinni. Það er einfaldlega þannig. Menn hafa talað að það væri ekki hægt að koma þessu inn í þessi fjárlög vegna þess að það væri búið að taka safnliðina af og þetta þyrfti að koma í gegnum ráðuneytin. Mér langar hér úr ræðustól að hvetja þá þingmenn kjördæmisins sem að heyra þessa umræðu, og einn þeirra situr nú hér í þingsal, að leggja áherslu á það að verkefni af þessum toga, að þeim verði sýnd meiri virðing, því að hér eins og í þessu einstaka tilviki er hér að ræða landsvæði sem er við það einfaldlega að leggjast í eyði, stærðar landsvæði frá Vík í Mýrdal austur á Skaftafelli, vegna þess að það er að verða lýðfræðileg breytingar, mjög mikið af fólkinu þar er orðið mjög aldrað og það kemur ekkert ungt fólk á svæðið, og þetta er eitthvað sem að þau eru búin að liggja yfir og skoða í mjög langan tíma að væri einmitt það verkefni sem að geti snúið við þeirri þróun í sveitarfélagi. Þannig og það síðanasta sem að ég vildi svo tæpa á, og ég talaði hér örlítið í upphafi ræðu minnar, er sá árangur sem hefur náðst við það einmitt að færa safnliðina inn í faglegt umhverfi, þar sem að það veltur ekki á einstökum þingmönnum einstakra kjördæma hvaða verkefni fá úthlutað. Það gleður mig, ég segi ekki óumræðilega, en það gleður mig allmikið að sjá hér með fullri virðingu fyrir jólasveinum í Mývatnssveit að þeir skuli ekki vera á fjárlögum næsta árs, að spákonursetrið á Skagaströnd skuli ekki vera á fjárlögum næsta árs, með fullri virðingu fyrir því, og að Skrímslasetrið á Bíldudal skuli heldur ekki vera á fjárlögum næsta árs, með fullri virðingu fyrir því. Allt eru þetta búin að vera mjög þörf og merkileg og mikilvæg verkefni hvert á sína vísu, en
það fyrirkomulag sem haft hefur verið við úthlutun safnliða hefur runnið sitt skeið á Alþingi og það er risastórt skref í rétta átt og ég fagna því. Ég vil að lokum bara þakka þeim fjárlaganefndarmönnum sem ég hef verið að ræða við undanfarnar vikur og mánuði og hafa miðlað til mín upplýsingum af þeim fundum sem ég hef ekki komist á, fyrir aðstoðina og fyrir það að vera hjálpsamir við að gera mér meðal annars kleift að fjalla þessi mál sem ég geri hér í dag, vegna þess að það er mikið að gera á stóru skipi eins og menn sögðu í gamla daga og við í hreyfingunni höfum ekki mikinn tíma aflögu og verðum að forgangsraða í einhvers konar röð og því miður hefur fjárlaganefndar vinnan setið á hakanum hjá mér. Takk. Einn háttvirtur þingmaður hefur óskað eftir að veita andsvar við ræðu þingmannsins og tekur nú til máls háttvirtur þingmaður Pétur Blöndal, 7. þingmaður Reykjavíkur norður. Herra forseti, ég vil þakka háttvirtum þingmanni Þór Saari fyrir ágæta ræðu, hann kom víða við, en það var eitt atriði í byrjun ræðunum sem stakk mig dálítið og það var umræðan vextina. Nú er það þannig að verðbólga er tæki stjórnvalda til þess að rýra skuldir og innistæður og sama á við ríkissjóð. Og innan OECD kom frétt einmitt í dag, þar er verðbólgan 3,2% að meðaltali. Hún er 3,1% í september og í Bandaríkjunum var verðbólgan 3,5%, þessi í bandarískum dollar, 5% í Bretlandi í pundum og hún var á evrusvæðinu 3%. Og ég ger ráð fyrir því að hér á Íslandi verður hún svona 5-6%. Þannig að ríkissjóður er allstaðar að græða á verðbólgunni því að hann skuldar jú í þessum myntum, krónum, evrum, dollurum og svo framvegis. Það er helst í Japan sem að verðbólgan er ekki nægilega mikil. Því þarf að verðhjöðnun upp á 0,2%. En þetta lítur maður sjálfsög að taka með inn í myndina þegar maður skoðar vaxtagreiðslur ríkissjóðs því að verðbætur teljast sem vextir og er yfirleitt ekki sundurgreint. En skuldin rýrnar stöðugt vegna verðbólgu í hinum ýmsu myndum og það er mjög vaxandi núna einmitt að verðbólga sé vaxandi í heiminum og sem gerir það verkum að skuldir ríkissjóðs rýrna þess vegna og jafnvel þannig að hann sé að borga enga raunvexti. Ég hef ekki kynnt mér það en þetta þarf að hafa mig í huga þegar maður fara að mála stöðuna svona gífurlega dökka eins og háttvirtur þingmaður gerði. Og svarað andsvari fyrir sinni háttvirtur þingmaður Þór Saari. Já, herra forseti, ég er alveg sammála háttvirtum þingmanni Pétri Blöndal þetta að þessi aðferð, og þetta er þekkt og viðurkennd aðferð og hefur verið notuð áratugum saman af ríkissjóðum, það er að segja, og þetta er einfaldlega bara stefna bandarísku ríkisstjórnarinnar á þessum tíma, að hleypa af stað verðbólgu til þess að geta grynkað á skuldum ríkissjóðs. Þetta er bara stefna í fjölmörgum löndum. Mér finnst hún eðli málsins samkvæmt ekki bjóðandi vegna þess að það er verið að hafa af fólki fé í rauninni. Það kaupir skuldabréf sem eru gefin út af ríkinu á ákveðnum vöxtum en það fær ekki þá fjármuninn tilbaka. Þetta er hagstjórnartæki sem er mjög illa séð af mörgum. Ég hef talið lengi að þetta sé hagstjórnartæki sem að menn þurfi og geti notað í neyð þegar skuldir ríkisins eru orðnar það miklar að það næst ekki að greiða þær niður með öðru móti. En ég er alls ekki talsmaður þess að það sé gert nema við þannig aðstæður. Það verða allir við þannig aðstæður að taka á sig einhvern hluta af þeim skelli sem of mikil skuldasöfnun hefur valdið. Hér á Íslandi er stærstur hluti skulda ríkissjóðs í óverðtryggðum bréfum á vaxtakjörum að vísu sem eru ennþá, ef ég man rétt, umtalsvert hærri heldur en verðbólgan. Þannig að sá skuldastabbi mun ekki rýrna mjög mikið vegna verðbólgunar þó að henni sé hleypt af stað. En hins vegar dugir þetta heldur ekki sem hagstjórnartæki almennt hér á Íslandi vegna þess að neyslulán eru verðtryggð og ef að menn hleypa hér verðbólgunni af stað til þess að krynka á skuldum ríkissjóðs þá hækka allar aðrar skuldir í samfélaginu til samræmis við það og menn eru þá bara einfaldlega ennþá verr settir á þeim bæ. Þá veitir andsvar seinna sinni háttvirtur þingmaður Pétur Blöndal.
Herra forseti, ég var nú ekki að gefa þessari stöðu einhverja engun. Heldur var ég að lýsa staðreyndum að skuldir ríkissjóðs rýrna vegna verðbólgu. Ég er hjartanlega á móti verðbólgu, sérstaklega þar sem sparnaður eru lítill eins og á Íslandi. Þá getur henni verið alveg stórhættuleg, en þess að sparnaður getur hreinlega horfið. Hér í dag erum við með 80% af innistæðum óverðtryggt í bönkunum og sennilega vegna þess að fólk treystir ekki bönkunum til þess að verðtryggja í 3 ár, binda fé í 3 ár. Og þar eru vextir núna 3% hæstir í 5% verðbólgu og þessi 3% eru sköttuð með 20% skatti. Þannig að fólk er að tapa á því að sýna ráðdeild og sparnað sem ég tel vera mjög slæmt vegna þess að það skortir lánsfé, það skortir sparnað á Íslandi, frjálsan sparnað. Í löndum hins vegar þar sem sparnaður er mikill, eins og í Þýskalandi, Japan og víðar, þar getur þetta verið ágætis tæki til þess að minnka hvatan til sparnaðar, af því að hann getur verið mikill og hvatan til eyðslu getur verið lítill í þessum löndum. En ég vildi bara benda á þetta að þetta er ákveðin staðreynd og þegar mann horfa á vaxtagreiðslur ríkissjóðs þá er stór hluti af þeim verðbætur sem ekki eru tekjur, ekki eru gjöld og þess vegna er staðan kannski alls ekki eins slæm eins og hv. þingmaður málaði myndina, ekki stökk og það væri kannski ágætt fyrir 3. umræðu að fá upplýsingar það hvað ríkissjóður er að borga í raunverulega vexti umfram verðbólgu í þeim myndum sem hann skuldar í. Það svarar andsvari síðar sinni hv. þingmaður Þór Saari. Já, herra forseti, ég er alveg sammála því að það er og ég hef ekki séð neina sundugreiningu á því einmitt hvað af skuldum ríkissjóðs, hvað það er minnka mikið einmitt vegna þeirra verðbólgu sem á sér stað. Skuldir ríkissjóðs hljóta nú að vera greindar með þeim hætti þó ég hef nú ekki séð það lagt fyrir fjárlaganefnd. Það sem að ég er að vísa til sérstaklega þegar ég er að tala vaxtakostnað ríkissjóðs að þá er þetta í fjárlögunum beinn útgjaldaliður 74 til 75 milljarðar jafn mikið eða meira heldur en allur innheimtur tekjuskattur ríkissjóðs og það er alveg gríðarlega stór biti að kyngja. Það þarf ekki að ganga mjög langt í ósk frestun á þessum vaxtagreiðslum til þess að gera sér grein fyrir því að slíkur frestur mundi fara mjög langt í það að bjarga heilbrigðis, velferðar og menntakerfinu. Þess vegna höfum við meðal annars lagt áherslu á að sá vinkill verði skoðaður en það er óvanaleg leið þó að hún sé mjög þekkt en menn hafa kosið það að fara frekar á leið að reyna að skattleggja sig og skera niður úr þessari skuldastöðu og það hefur haft mjög slæmar afleiðingar út í samfélagið. Eins og ég sagði áðan þá myndi ég gjarnan vilja sjá einhverja hugsanlega áætlun einmitt þetta, hvað skuldir ríkissjóðs, hvað er ætlað að þær minnki mikið vegna verðbólgunnar en ég veit að þær munu aukast á næsta ári vegna þess að lántökur umfram greiðslur afborgana eru að mig minnir seinast ég sá 1100 milljónir, ekki nein rosaleg upphæð en það er samt aukning þrátt fyrir allan þennan niðurskurð og það er ekki góð leið að vera á. Andsvörum er lokið. Næst tekur til máls hæstvirtur fjármálaráðherra Steingrímur J. Sigfússon. Herra forseti, ég ætla að blanda mér aðeins inn í þessu umræðu nú þegar talsmenn þingflokkanna annarra en míns þá hafa þegar talað í umræðunni. Byrja á því að sjálfsögðu að þakka fjárlaganefnd fyrir hennar störf og hennar miklu vinnu og hrósinni sérstaklega fyrir að vera hér með máli tilbúið til annarrar umræðu á tilsettum tíma þannig að starfsáætlun haldi að því leyti. Það tel ég vel að verki staðið því að nefndarinnar auðvitað beið mikil vinna þegar að frumvarpi kom, samtímis fjáraukalaga frumvarpi og loka fjárlögum og fleiri verkefnum sem að fjárlaganefnd hefur nú með höndum þar á meðal að hún fær til sín frumvörp í ríkari mæli en áður var á grundvelli nýrrar nefndarskipunar hér á þingi. Ég ætla aðeins að gera hér örfá svona stærri mál að umtalsefni sem að borið hefur á góma í umræðunni sérstaklega og byrja kannski á því sem hv. þingmaður Kristján Þór Júlíusson nefndi skipulag fjárlagaumræðunnar. Við höfum reyndar oft rætt þetta áður og velt vöngum yfir því hvort að við ættum að breyta fyrirkomulaginu og ræða þetta meira bundið á málefnasviðum eða hafa kannski tveggja þrepa umræðu þar sem að talsmenn
flokka töluðu í fyrstu umferð og gerðu grein fyrir sjónarmiðum sinna flokka almennt, en síðan tækju við umræður sem væru meira skipt niður á málaflokka. Þannig er þessu háttað í sumum þjóðþingum og þá eru til svara ekki síður en fjármálaráðherrann, fagráðherrar viðkomandi málasviðs, og það geti verið ágætis fyrirkomulag, en þá þarf líka að búa það í skipulagi þingsins og ætla því talsverðan tíma. Hér í orðaskiptum fyrr í dag og jafnvel undir liðnum störf þingsins, ef ég tók réttir, hafa greiðslur í almannatrygginga og atvinnuleysisbótakerfi verið nokkuð ræddar, og menn hafa haft upp í stóru orðum að það séu vanefndir á kjarasamningum, að þau séu útfærð með þeim hætti sem nú er gert í fjárlagafrumvarpinu. Og því einfaldlega mótmæli ég, hvort sem það er fullvirt í blaðaauglýsingum eða annars staðar. Það er einfaldlega þannig að yfir þetta mál er farið í samhengi og af sanngirni skoða, þá blasir við talsvert önnur mynd en haldið er fram af ýmsum þessa dagana. Í útfærslum í vor, í kjölfar kjarasamninga, þá var ákveðið að fara ríkulegustu leið sem hægt var að velja til þess að hækka þessar bætur, og það töldum við mikilvægt að gera, ekki til þess að skapa fordæmi að það yrði endilega svo eftirleiðis, heldur til þess að skila þá strax umtalsverðum kjarabótum til þessa hóps, og það var gert með því að eingreiðslur og fullar hækkanir í samræmi við lægstu laun voru færðar inn í grunninn sem fyrir var, og hafði hann þó áður tekið hækkun. Þetta verður líka skoðast í samhengi við það hvernig þessar greiðslur hafa þróast yfir þann erfiða tíma sem við erum búin að ganga í gegnum undanfarin 3 ár, og á sama tíma og ýmsir aðrir hafa orðið að taka á sig umtalsverðar beinar kjaraskerðingar. En það á ekki við þessar greiðslur, ef það er skoðað, og þvert á móti hefur tekist að verja grunninn sem að lagður var með meðal annars umtalsverðum hækkunum þessar greiðslna á árinu 2008 og 2009. Enda kemur það í ljós, þegar það er skoðað, að kaupmáttur þessara hópa og reyndar hinna launalægstu hefur varist langbest hlutfallslega í gegnum þessa efnahagslegu niðursveiflu. Það er staðreynd sem menn eiga að virða, hvað sem þeim finnst svo það hvernig mál hafa þróast að öðru leyti. Og þetta er auðvelt að sýna fram á og hefur verið sýnt fram á með rækilegum rannsóknum. Þetta má lesa út úr álagningagögnum Skattsins og á fleiri stöðum. Rannsóknir fræðimanna staðfesta hið sama. Þessi hópur mun ekki síst njóta nú fullrar verðtryggingar persónufrádráttar, sem að mun bæta kaupmátt þessara hópa sérstaklega í upphafi nýs árs. Og það er alveg ljóst að kjaraskerðingin hefur að sínu leyti lagst mun þyngra á þá sem eru með hærri laun, bæði vegna þess að skattkerfinu hefur auðvitað verið breytt í þá átt, en það er líka vegna þess að ýmsir hópar tóku á sig verulega launalækkun, þar á meðal allir tekjuhæstu starfsmenn hins opinbera. Þeirra laun voru færð niður með beinum hætti á árunum 2009 og frist á árinu 2010 að verulegu leyti, þangað til að fyrir utan hið litla þá sem að kjarasamninga 2009 skiluðu, en þeir voru mjög láglaunamiðaðir eins og menn muna. Þannig að þetta er hægt að leggja á borðin. Nú er það auðvitað svoleiðis að öll vildum við gjarnan geta gert betur, ekki síst í þágu þessara hópa. En þá verður menn líka að horfast í augu við þann kostnað sem því fylgir og vera tilbúnir til að taka það inn í myndina með tekjuöflun eða niðurskurði á móti eða einhverjum öðrum mótvægis aðgerðum. Atvinnuleysisbætur, þær fengu þessa sömu meðferð í júní í sumar, og annað árið í röð, núna á næstu dögum, fá atvinnuleitendur fulla desember uppbót, sem að ekki var greidd hér áður, ekki var greidd í góðærinu. Þannig að þessi ríkisstjórn, og það er umfram allt sem að menn hafa rætt í kjarasamningum og er algjörlega viðbótar gerningur sem þarna er á ferðinni. Þannig að það verður auðvitað að skoða fleira í þessum efnum, líka það að við erum að verja viðbótar fjármunum inn í grunn velferðarkerfisins sjálfs með því sem gefið er eftir til dæmis í sparnaðaraðgerðum í heilbrigðiskerfinu. Þannig að ég bið menn að horfa á þetta af sanngirni og
horfa á þá heildarmynd sem við okkur blasir og hvernig kjör þessara hópa samanborið við aðra hafa þrátt fyrir allt varist í gegnum þessa efnahagslegu niðursveiflu. Menn geta haft ýmis orð þetta hér uppi í hinni íslensku umræðu til heimabrúks, en veruleikinn er nú sá að það vekur athygli og það sýnir sig í samanburðarrannsóknum á vettvangi OECD og annars staðar að þessi hópar hafa verið varðir í gegnum niðursveifluna og Ísland er enn í fremstu röð þegar kemur að öllum samanburðarrannsóknum á þessu sviði. Það er þannig. Og það er þó eitthvað til þess að gleðjast yfir, þó við vildum auðvitað öll gjarnan geta gert þarna betur. Heilbrigðiskerfið vil ég segja það að annað árið í röð er sérstaklega núna dregið úr þeim sparnaði sem að þó hefur verið útdeilt á velferðarmálin og hefur verið helmingi minni en á aðra málaflokka í raun og veru í 3 umferðum. Þannig að annað árið í röð með þeim breytingatillögum sem að meirihluti fjárlaganefndar á grunni vinnu velferðarráðuneytisins leggur hér til er þessi málaflokkur látinn njóta þess sérstaklega og það er hátt á 700 milljónir króna sem settar eru hér beint aukalega inn í útgjöld velferðarráðuneytisins að mestu leyti beint til heilbrigðisráðuneytisins í formi minni niðurskurðar á heilbrigðisstofnunum, fjárveitinga inn í tannlækningar og í fleiri liði. Aftur auðvitað gildir það sama að margir vildu að betur væri hægt að gera. En ég verð þó að hrósa þeirri vinnu sem þar hefur farið fram og því verklagi sem velferðarráðuneytið hefur nú haft á þessu að heimsækja allar stofnanir, fara í gegnum rekstur þeirra og ræða við stjórnendur og reyna að mæta óskum þeirra eins og kostur er. Ég tel að það sé vel að verki staðið og þetta eigi að vera mun ásættanlegra fyrir alla eftir þá rækilegu yfirferð. Auðvitað hefur heilbrigðiskerfið eins og öll opinber þjónusta, það hefur mætt mikið á henni og álagið er mikið. Það gildir fleira og við þurfum auðvitað líka þá þingmenn að hafa hreinskilni til að ræða á það að vera þannig að aðrir málaflokkar sem hafa þurft að þrengja verulega að sér, svo sem menntamálin, að þeir eigi þá ekki að njóta einhverjar sambærilegrar niðurstöðu. Ég hef sagt það sjálfur að mér hefur vist skapast það tiltölulega mikil samstaða með þjóðinni að eftir því sem nokkur kostur væri þá ætti að gera þetta mildara fyrir heilbrigðiskerfið og það er þá verið að gera það og mæta þeim vilja annað árið í röð. Móti því verður ekki mælt, að þannig er það. Og þannig að sú niðurskurðarkrafa eða aðhaldskrafa upp á 3% eða 1,5% nú sem lagðar hafa verið á þessa málaflokka hafa verið mildaðar þar til viðbótar sérstaklega í tilviki heilbrigðismálana núna þá 2 ár í röð. Varðandi það sem háttvirtur þingmaður Kristján Þór Júlíusson gerði svo umtalsefni og reyndar fleiri heildarniðurstöðuna að það stefni þá í liðlega 22 milljarða halla í staðinn fyrir tæplega 18 eins og frumvarpið kom fram með í byrjun, þá tel ég það vel ásættanlegt ef við náum landi með slíka tölu. Hún er mjög nálægt því að vera innan óvissu markana sem alltaf auðvitað er í þessum efnum. Að sjálfsögðu þeim mun lægra, þeim mun betra, en það er þó þannig að við erum í nágrenni við kannski 1,2% af vergri landsframleiðslu í hallatölu á árinu 2012 gangi það í grófum dráttum eftir og þá erum við nú komin langa leið. Háttvirtir þingmenn, frá tæplega 15% að halla árið 2008 og yfir 10% 2009 og 8% 2010 og áætluðum kannski 2,8-7-8% að halla á þessu ári miðað við það niðurstöður fjáraukalaga frumvarps sem hér var afgreitt á dögunum. Við getum líka farið með nafntölurnar ef háttvirtir þingmenn vilja það. Það er heilmikill munur á 22 milljörðum í halla eða eitthvað í nágrenni við þá árinu 2012 og 216 milljörðum árið 2008. Það er heilmikill munur á því sem að glöggir sjálfstæðismenn á tölur hljóta að viðurkenna. 140 milljörðum 2009, rúmlega 120 2010, 46 þá á þessu ári og þessi tala á árinu sem í hönd fer. Og þetta hljóta allir að viðurkenna. Inn í þessum tölum á mismunandi tímum er að sjálfsögðu bókfærslur á stórum áföllum
eins og á árinu 2008 og aftur á árinu 2010. En þetta sýnir þó að undirliggjandi rekstur ríkisins hefur stórbatnað í þessum efnum. Afgangur af frumjöfnuð upp á 35 milljarða á næsta ári er auðvitað gífurleg breyting frá því að vera með neikvæðan frumjöfnuð upp á 100 milljarða eins og við vorum þegar verst lét. Það er góður mælikvarði á það hvernig undirliggjandi rekstur ríkisins hefur þróast. Og við bara höldum okkur við að ræðum þetta á grundvelli staðreynda, er það ekki, háttvirtir þingmenn? Varðandi Sparisjóð Keflavíkur sem hér hefur nokkuð verið rætt og opnar heimildir í þeim efnum, þá er vissulega farið fram á það að lögheimildir séu til staðar til þess að takast á við það mál, jafnt á næsta ári eins og þessu, einfaldlega í ljósi þess að það munu væntanlega ekki verða komnar lyktir í það mál fyrir en að kemur inn á næsta ár. Og menn tala þar einhverjar opnar heimildir. En hvernig ætlaði menn að hafa það? Á að áætla einhverja tölu þar? Eru háttvirtir þingmenn að mæla með því að við sýnum Landsbankanum hvað við værum til í að borga honum? Það er ágreiningur matið á þessu eignasafni og það stefnir í að það fari í úrskurð og er þá ekki nokkuð annað að gera en að fá þá tölu fram og takast svo á við það hvernig samið verður þá það uppgjör þegar talan liggur fyrir og hvernig það verður þá í ljósi þess hvernig það verður búið og hvernig það verður þá bætt bókfært. Það er ekkert verið að fela eitt eða neitt. Þetta liggur fyrir opnum tjöldum og allar upplýsingar jafnóðum og þær liggja þá fyrir verða góðfúslega reiddar fram á þinginu. Og ég bið nú háttvirta þingmenn, kannski ekki síst sjálfstæðismenn, að velta þessu aðeins betur fyrir sér með opnar heimildir. Það voru nú dálítið opnar heimildir, var það ekki sem menn fengu í neyðarlögunum? Það voru ekki miklu verðmiðar settir á það. Þegar menn stóðu frammi fyrir jafnvel 100 milljarða útgjöldum sem menn urðu bara að takast á við og mæta. Áföllum þegar nánast allt fjármálakerfi var að hrynja og menn sóttu sér inn á Alþingi og fengu afgreiddar á nokkrum klukkustundum mjög ríkulegar heimildir til að takast á við það ástand, enda ekkit annað hægt en að undirbúa sig undir að gera það. Og við höfum auðvitað þurft aftur og aftur á þessum tíma síðan að takast á við óvænt áföll og uppákomur sem tengjast þessu hruni. Og hér er eftirlegu kind af því á ferðinni, því miður, en vonandi þar með líka ein af þeim síðustu. Og það eru góðar líkur á því að þetta séu síðasta umtalsverða kjaftshöggið eða áfallið sem að ríkið geti enn átt eftir í vændum að þurfa að taka á sig vegna áfallana sem urðu sérstaklega í fjármálakerfinu. Og það er auðvitað munur á þessu og hinu þó að það þurfa að styrkja kannski eigið fé Byggðastofnunar eða Íbúðalánasjóðs, sérstaklega þegar þar er þá orðið eigið fé að ræða sem bókfært er sem eign á móti. Og ég sé ekki annað en við verðum einfaldlega að horfast í augu við að svona er þetta. Þetta er kostnaður sem leiðir af þeirri margendurteknu yfirlýsingu bæði fyrrverandi og núverandi stjórnvalda að allar innistæður í bönkum og sparisjóðum í landinu sem kunni að lenda í þrot eða gervileikum, þær verði varðar. Og við þá yfirlýsingu hefur verið og verður staðið. Því það er að sjálfsögðu ekki hægt að snúa þar við í miðri á. Eða mælir einhver með því að þeir sem voru svo óheppnir að vera með viðskipti sín í Sparisjóði Keflavíkur fái allt aðra og ósanngjarnari meðferð heldur en þeir sem áttu innistæður í bönkum sem fyrir hrundu. Nei, væntanlega ekki. Og er þá ekki málið tiltölulega einfalt? Að því miður verður það þá þannig að við verðum að taka þann kostnað á okkur sem nemur mismuninum á innistæðum og eignum í þessum stórlaskaða sparisjóði sem þarna var og hryllilega á sig komin eins og dæmin sýna. En góðu fréttirnar eru þær að þegar að þetta er kortlagt þá eru góðar horfur á því að þetta sé svona ein helsta og langstærsta eftirlegukindin af þessu tagi sem þarna liggur eftir. Að öðru leyti hafa menn verið að komast vel frá því og ríkið hefur sloppið án þess að þurfa að leggja frekari fjármuni fram, til dæmis í tilviki fjórða stærsta eignasafnsins í kerfinu sem var Byr, með því að það tókst að selja þá starfsemi og ríkið fékk að uppistöðu til tilbaka þá takmörkuðu fjármuni sem að það reiddi fram þegar að Byr HF var stofnuð.
Þannig að ég tel að þrátt fyrir allt og allt getum við ágætlega við þann árangur unað sem við höfum verið að ná. Hann er stórfelldur og við værum ekki að ráða við útgjalda auka kjarasamningana og aðra hluti sem að nú er verið að takast á við, nema vegna þess að við vorum búin að ná það mikið niður hallanum og koma það góðum böndum á þetta þá þegar. Og það er rangt sem hér er haldið fram að í þessu felist fráhvarf frá þeirri samstarfsáætlun sem við höfum unnið með í samstarfinu við Alþjóðagjaldeyrissjóðinn og lukum síðastliðinn ágúst. Einfaldlega vegna þess að hún hefur verið aðlöguð að því á hverjum tíma sem við vorum að gera og samþykkt af þeim hinu sama Alþjóðagjaldeyrissjóði. Og það hefur verið grundvöllur endurskoðanna allt fram á þetta haust, þegar að fyrir lágu forsendur bæði fjáraukalaga og fjárlagafrumvarps og Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn og stjórn hans samþykkti síðustu endurskoðunina á grundvelli þeirra upplýsinga. Og sá taktur sem nú er unnið samkvæmt er í fullu samræmi við niðurstöðuna sem þá fékkst og var studd af stjórn Alþjóðagjaldeyrissjóðsins þá breytingu á aðlöguninni sem er fólgin í því þá að stefna í grófum dráttum að jöfnuði á árinu 2013 og afgangi árið 2014. Hinar almennu aðstæður vil ég segja það að við erum að fá nokkuð staðgóðar held ég upplýsingar sem varla þarf að fara óttast mikið að reynist ekki nokkurn veginn réttar eftir ítrekkaðar mælingar á þessu ári að hagvöxturinn verður að stærðargráðunni 2,5–3%. Það sýna ársfjórðungslegar mælingar og spám ber orðið nokkurn veginn saman það. Spurningin er hvað við gætum átt inn í frá spá Hagstofunnar miðað við til dæmis heldur betri spá Seðlabankans. Bilið er 2,5–3,1% þar á milli. Og allar vísbendingar úr hagkerfinu segja sömu sögu. Mælingar á aukinni einkaneyslu, aukinni kortaveltu, aukningu í fjárfestingu og öðrum slíkum hlutum. Þá eru sem betur fer að afsannast allar hrakspár það frá umræðum á svipuðum tíma fyrir ári að aðgerðirnar þá og fjárlögin fyrir þetta ár myndu kæfa það allt í fæðingu. Því var haldið hér fram. Jafnvel af menntuðum hagfræðingum. Að þetta myndi allt saman kæfa allan hagvöxt hér í fæðingu. Það hefur ekki gengið eftir. Spár lækkun atvinnuleysis hafa gengið eftir. Það hefur sem betur fer látið undan síga þó það mætti gjarnan gera það hraðar. Staða landsins hefur tvímælalaust verið að batna. Við getum reitt fram margt til vitnisburðar það. Ég minni nú gjarnan á það að kannski sá dómari sem að enginn getur nú deilt við í þeim skilningi að hann ræður sér sjálfur, hinn herra markaður, hann brást þannig við í júnímánuði síðastliðnum. Hann keypti á ágætiskjörum 1 milljarð bandaríkjadala af íslenska ríkinu. Og þeir sem eitthvað til þeirra mála þekkja, þeir vita að það þarf dálítið til að sannfæra markaðinn að kaupa ríkisskuldabréf af landi sem hefur gengið í gegnum þvílíkar hremmingar eins og Ísland var búið að gera. Eftir að okkur hafði verið lokaður aðgangur að þeim hinum sömu mörkuðum síðan 2006. Lánshæfismatsfyrirtækin hafa á undanförnum mánuðum farið að fjalla Ísland með jákvæðari hætti, viðurkennt að hér væri bati genginn í garð og horfurnar væru að lagast. Og nú hefur það verið staðfest með því að eitt af stóru matsfyrirtækjunum hefur tekið Ísland af neikvæðum horfur og fært það yfir á stöðugar, bæði hjá ríkinu og Landsvirkjun. Endurtryggingafélög hafa tekið Ísland inn á sitt viðskiptakort sem höfðu haft það lokað áður. Bankar og fyrirtæki finna fyrir því að það að greiðast í samskiptum þeirra við erlenda aðila. Jafnvel þannig að sumir eru farnir að undirbúa skuldabréfaútboð sem að menn hefðu kannski ekki spáð fyrir 1 eða 2 árum síðan að menn væru mikið að eyða tíma sínum í. Nokkur íslensk félög hafa fjármagnað sig núna með samningum við erlenda banka, svo sem eins og Icelandair og fleiri. Landsvirkjun hefur gengið vel að fjármagna sig í raun bæði á innlendum og erlendum markaði núna síðustu mánuðina.
og þannig gæti ég áfram talið. Allt eru þetta heldur góð merki um það að ástandið er að lagast og staða landsins er að styrkjast. Og það er, við getum tekið áhættuálagið og hvernig það hefur þróast, hvernig þróunin þar á Íslandi hefur skorið sig úr frá flestum öðrum löndum. Við getum tekið kjörin með ríkisskuldabréfin á eftirmarkaði. Það er alveg sama hvar við berum niður, að við getum verið alveg bærilega sátt við þróunina, sérstaklega í ljósi þeirra ólgusjóa sem núna ganga yfir hin vestrænu hagkerfi. Á sama tíma og lánshæfismat Íslands var styrkt, voru 4 Evrópuríki felld í sömu viku, 2 þeirra í ruslflokk. Og jafnvel öll Evrópa komin þar á gult ljós. Það er ekki fagnaðarefni, það er ástæða til að hafa því miklar áhyggjur, hvernig málin standa þar. Og við skulum gæta því að auðvitað mun það skila sér með einum hætti til okkar ef ástandið heldur áfram að versna þar. Þannig að miðað við allt og allt, og þó það að okkur er áfram spáð 2,5% hagvexti á næsta ári, auðvitað með óvissum og dálítiðum fyrirvörum gagnvart því hvernig viðskiptakjör okkar halda. Það er kannski stærsti einstaki óvissu þátturinn, hvaða áhrif erfiðleikar í efnahagslífinu á okkar stærstu markaðssvæðum koma til með að hafa á okkar viðskiptakjör, á einfaldlega verðin á okkar stærstu og mikilvægustu útflutningsafurðum og mögulega líka á gengi ferðaþjónustunnar, þó það að vísu hafi gengið ævintýralega vel og geri enn. Bókanir séu góðar núna á haustmánuðum fyrir veturinn og horfurnar næsta ár satt best að segja ævintýralegar ef þar má búast við svipuðum vexti aftur og við fengum í ár. En það er nokkuð ljóst að umfang flugstarfsemi til landsins verður meira en nokkru sinni í sögunni, að flugáætlanir að minnsta kosti stærsta íslenska flugfélagsins verða enn umfangsmeira á næsta ári með nýjum áfangastöðum og það sem ánægjulegast er að það er lögð meiri áhersla á heilsársumferð og vetrarferðamennskuna í góðu samstarfi reyndar greinarinnar og stjórnvalda. En það er auðvitað þannig, herra forseti, sem mér finnst að menn eigi að ræða bara yfirvegað eins og það er og að sanngirni, ef maður byrjum hana, að það er að reynast mjög erfitt að snúa hagkerfin í gang á þeim markaðssvæðum þar sem að uppdráttarsýki efnahagskreppunnar eru enn á ferðinni. Og þessi krepp er að því leyti sumpart ólík öðrum sem fyrr hafa á undan gengið að staða ríkjanna til að beita sér í þeim efnum er miklu þrengri. Fyrst og fremst vegna þess að ríkissjóðirnir sjálfir eru orðnir svo skuldugir að það setur því miklu meiri skorður og að þetta er svo almennt þegar nánast heimsálfa eins og Evrópa og undir og bætir ekki úr skák að Bandaríkin Norður Ameríku eru í erfiðri stöðu líka, að þá eru smitaáhrifin svo neikvæð. Og það eru færri mótorar til að draga vagnin og þó að hagvöxtur í nýmarkaðsríkjunum hafi vissulega haldið eftirspurn uppi í heiminum og skilið þeim litla meðaltals hagvexti sem að þó er, að þá eru þau líka orðin mjög tengd stóru markuðunum í Evrópu og Bandaríkjunum. Þannig að niðurstaðan er sú, sem einfaldlega blasir við okkur, að það gengur mjög hægt að snúa þetta aftur í gang og sums staðar eru horfurnar aftur versnandi og nú spáð lægri hagvexti en áður hafi verið gert. Og horfurnar þar, til dæmis bara yfir OECD-hópinn í heild, eru heldur dapurlegar. Það er kannski verið að tala um 0,5 til 1,5% hagvöxt á stórum svæðum og ekki mikið meira að meðaltali. Er það þá svo skelfilegt? Eru þá innistæður fyrir hrópum sumra hér, og ég er ekki bara að tala um hér innan þessara veggja, heldur líka sumpart út í þjóðfélaginu, að það sé svo skelfilegt ef við erum að ná 2,5–3% hagvexti í ár og kannski uppmyndir svipuð á næsta ári, borið miðað við allt og allt, vegna þess að einhver myndi nú segja að ekki hefði það nú verið léttara eftir þetta risavaxna áfall sem skall á Íslandi að snúa hjólin hér í gang. Mér finnst það satt best að segja nánast barnalegt þegar menn tala um þessa hluti þannig að það sé bara hægt að smella fingri og þá sé komin hérna bullandi hagvöxtur ala þensluna á árunum 2005–2007. En af hverju var hún drifin? Jú, þá var þensla og uppgangur meira og minni í öllum hagkerfum.
þá flæddi ódýrt lánsfjármagn um heiminn og þá voru menn á hátindi hinnar skuldadrifnu bólu sem skóp ímyndaðan vöxt sem reyndust nú ekki góðar innistæður fyrir. Þannig kannski ættu menn nú aðeins að gíra sig niður og tala um þetta á raunhæfari forsendum. Það breytir ekki hinu sem auðvitað hið ánægjulega að Ísland að mörgu leyti mjög ákjósanlegri stöðu. Að þessu leyti af því að við erum með framleiðsludrifið og útflutningsdrifið hagkerfi og við byggjum að stórum hluta okkar útflutning á raunverulegum vörum, hráefnum eða vörum sem eru ekki eins næmar fyrir sveiflum á mörkuðum og kannski aðrar vörur eða þjónusta. Viðkvæmasta grein okkar í þessum efnum ætti að vera og að mörgu leyti ferðaþjónustan, eftirspurnarháð. Það getur átt við að hluta til sumar af okkar nýju sóknargreinum sem eru að sækja fram á sviði afþreyingariðnaðar eða skapandi greina, en þó þær hafi reyndar staðið sig mjög vel og njóta þess að þar yfirleitt á ferðinni greinar sem eru í vexti, eru í undirliggjandi vexti, eins og hugbúnaðar og afþreyingar og sköpunar greinar margar eru. Þannig þegar þetta kortlagt, þá má nú segja að Ísland sé býsna heppið að vera ekki bara að framleiða stóra bíla eða lúxusvörur eða reyna að selja einhverja þjónustu sem mjög eftirspurnarháð og næm fyrir sveiflum. Það það sem gerir að verkum að okkar ágæta Hagstofa metur það svo að þrátt fyrir óvissuna séu sæmilega góðar horfur á því að útflutningskjörin haldist í aðalatriðum. Álver verður eitthvað lægra væntanlega en það var í toppi, en jafnvel að viðskiptakjör varðandi sjávarafurðir haldi sér furðanlega vel, þó ég verð að vísu að játa að ég hef nokkrar áhyggjur af því að þar gæti reynst ofmat að ræða, einfaldlega vegna þess hvað verðin hafa hækkað mikið á undanförnum misserum og í sumum tilvikum jafnvel upp fyrir þol markaðana. Og ef við sjáum til dæmis verðlækkun á laxi sem orðið hefur núna, Frakklandsmarkaði, þá myndi maður ætla að það væri viss hætta á því að það gæti haft einhver smitandi áhrif yfir í verðlækkun á að minnsta kosti tilteknum sjávarafurðum öðrum. Það mun hins vegar lagast aftur og þá kemur enn að því hvað Ísland heppið, að það engin vafi á því að matvælaframleiðsla góð grein til framtíðar litið að staðsetja sig í vegna vaxandi eftirspurnar og þarfa á því sviði á komandi árum og áratugum. Auðvitað það þannig að það spá því allir að vísitölur matvælaframleiðslu fari hækkandi til lengri tíma litið í heiminn. Þannig að hvað erum við með? Jú, við erum með okkar grunnatvinnugreinar, framleiðslu drifið og útflutningsdrifið hagkerfi að því leyti. Við erum með orkuna sem sömuleiðis allar spár gera ráð fyrir að hækki verði, og við erum með kraftmiklar nýsköpunargreinar og gríðarlega ört vaxandi ferðaþjónustu sem að siglir satt best að segja hraðbyr í það að verða stærsta útflutningsgrein Íslands og stærsti gjaldeyrisaflandi Íslands ef svo heldur sem horfir. Það ekki flókin framreikningur að sjá að gangi áformin þar svona í grófum dráttum eftir, þá verður ferðaþjónustan orðið númer 1 cirka eftir 5 til 8 ár. Það bara nokkurn veginn borðleggjandi. Og meðal annars það góða við hana að hún skilur stærstan hluta veltu sinnar og verðmætasköpunar eftir inn í hagkerfinu. Þannig að þessu leyti held ég að við þurfum ekki að vera svo hnípin. Við erum enn að kljást við erfiðleikana, þeir eru vissulega til staðar og þess sér auðvitað stað í þessu fjárlagafrumvarpi. Við erum ekki komin í land, en við höfum náð risaskrefum í þeim efnum og eftirleikurinn mun auðveldari en það sem á undan gengið. Ég hef sagt það áður og get endurtekið það hér. Ég ætla svo sannarlega að vona að það muni aldrei nokkur íslenskur fjármálaráðherra framar, eða minnst á næstu áratugum, þurfa að leggja fram fjárlagafrumvörp eins og þau 3 sem ég hef þurft að gera. Þannig á það ekki að vera. Og hvers sem það gerir á komandi árum, ég spái að honum verði léttari róður en hann hefur auðvitað verið fyrir okkur. Ég gæti auðvitað haldið langa ræðu um það hvers virði þessi barátta hefur verið, af því að mér finnst það satt best að segja ævintýralegt hversu mikill léttúð menn skauta yfir það sem blasti við Íslandi og hversu hættuleg staðan var orðin, hversu hratt við hefðum farið á hausinn ef við ekki tekist á við okkar mál.
og náð umtalsverðum árangri hratt. Ég held að þær ráðleggingar sem við fengum í þeim efnum, þær voru hárréttar. Það var einfaldlega þannig að það var augljóst mál að skuldastaðan gat orðið svo hratt, svo hættuleg að við höfðum ekki efni á því að bíða. Við gátum ekki leyft okkur það ábyrgðarleysi að lina þjáningarnar með því að slá því á frest í umtalsverðum mæli að takast á við vandann. Þess vegna tel ég að ein mikilvægasta ákvörðun sem þessi ríkisstjórn hafi tekið var að hefjast handa strax á miðju ári 2009 í stað þess að bíða út það ár eins og upphaflegar áætlanir höfðu gert ráð fyrir. Þá réðumst við í aðgerðir upp á 3 milljarða á hálfu ári sem á heilsársgrundvelli slagaði í 50 milljarða og þær hafa fylgt okkur síðan. Og ofan á þær höfum við lagt þær aðgerðir sem höfum síðan ráðist í. Og það er kortlagning á því í skýrslunni ríkisfjármálaáætlun, ríkisbúskapnum 2012-15, hvernig þessar aðgerðir hafa lagst saman. Og þær eru miklu umfangsmeiri en menn átt að sjá í fljótu bragði. Ég tel að blandan sem valin var með tekjuöflun, sparnaðaraðgerðum og sumpart örvandi aðgerðum hafi líka í aðalatriðum heppnast nokkuð vel. Það var engin önnur fær leið. Það var útilokað að hægt var að takast á við þetta bara á annarri hvorri hliðinni. Ef við hefðum ekki stöðvað tekjufallið með aðgerðum á þeirri leið, hefði vandið orðin enn meiri. Ef við hefðum ekki gert allt sem við töldum okkur geta til að draga úr útgjöldum, þá hefði það líka hefnt sín síðar. Og við höfum líka beitt hvetjandi aðgerðum, þó að minna sé það tala. Við höfum sett mikið fé í umferð með útgreiðslu séreignarsparnaðar. Við höfum aukið endurgreiðslur eins og til viðhalds og endurbóta á íbúðarhúsnæði og tekið húsnæði sveitarfélagana þar með. Aðgerð sem hefur tvímælalaust heppnast vel og haldið uppi eftirspurn og skapað störf á því sviði. Og ég geti nefnt fleira af þessu tagi sem við höfum gert. Tekið upp endurgreiðslukerfi vegna rannsóknar og þróunarkostnaðar í atvinnulífinu. Og það kom mörgum slíkum fyrirtækjum skemmtilega og óvart núna í október þegar þær fengu sendar ávísanir. Ég get nefnt munum dæmi nýsköpunarfyrirtæki sem fekk 12 milljón króna ávísun eða bara innlegg á reikningin sinn eins og þeir stórðið í dag. Og þeir hoppuðu hæð sín í loft upp að gleði og ringdu og sögðu þetta er stórkostlegt. Þetta bjargar öllu hjá okkur. Nú getum við haldið áfram. Þannig að það er nú þannig að það væri þetta ýmislegt til ef maður hefði tíma til þess eða teldi að það væri til einhvers. Við kannski talað hér fyrir daufum eyrum og menn hafa ekki áhuga á að heyra hluti af þessu tagi. Það er meiri áhugi á að draga upp dökku myndina, finnst mér því miður hjá ansi mörgum. Veruleikinn er sá að þegar staða Íslands er skoðuð, borin saman við þau lönd sem við gjarnan berum okkur saman við, þá kemur út merkilega hagstæð mynd. Flest allar kennitölur Íslands standa núna betur en hinna Norðurlandana að frátöldum Noregi. Það er þannig. Það er þannig. Minna atvinnuleysi, minni halli á ríkissjóði og nettó skuldastaða ríkisins er mjög vel samanburðarhæf við nálæg lönd á Noregi slepptum og betri en meðaltal OECD-ríkjanna. Þetta kemur kannski mörgum óvart. Það er rétt að brúttóskuldirnar fóru auðvitað verulega upp, eru kannski kringum 86% af vergri landsframleiðslu núna hjá ríkinu, en nettóstaðan mun betri. Og það er auðvitað vegna þess að hluti þessara skulda á móti hluta þessara skulda standa verðmætar eignir, eins og við þekkjum, sem betur fer. Þannig að í því ljósi getum við sæmilega vel við unnað, og ég held ég ljúki með því að segja að ég gæti ekki verið meira ósammála einu manni en ég er háttvirtum þingmanni Þór Saari, sem enn kemur með ræðurnar sínar að við eigum að gefast upp og tilkynna umheiminum að við ráðum ekki við að borga af okkur skuldum. Af því að hvernig liti það nú út þegar við myndum mæta með okkar kennitölur og færum að ræða það við þá sem við þyrftum þá væntanlega að fara að ræða við, sem ég veit nú reyndar ekki hverjir eiga að vera, því að uppistöðu til þá eru þetta lán sem við skuldum annaðhvort okkur sjálfum hér inn í hagkerfinu, eða þá að það eru þau lán sem við höfum fengið frá okkar samstarfsaðilum til að byggja upp gjaldeyrisvaraforðann, og forðin er þar á móti, og varla færum við að fá felld niður lánin sem við fengum til að byggja upp gjaldeyrisforða sem við eigum, allir það, þeir eru dálítið skrýtnir ef við færum fram á það. Og menn myndu einfaldlega skoða kennitölur Íslands og segja, heyrðu, býttu nú við, já, Íslendingar,
En býtu, hvað með Ítalíu? Eru þeir ekki með 120% skuldir? Það er að vísu verulegu leyti innan hagkerfisins. Menn viðurkenna auðvitað Grikkir mun ekki ráða við sín 150, 60, 70%. En veruleikin væri þá sá að Ísland væri að fara fram á hluti sem að fjölmörg Evrópuríki eru ekki að biðja heldur að reyna að kljást við sinn vanda og eru þau þó með þyngri stöð að þessu leyti en við. Og miklu, miklu háðari endur fjármögnun þessara skulda jafnvel á markaði mánuð frá mánuði. Stóri munurinn á stöðu Íslands og þeirra ríkja sá. Við erum ekki neinum fjármögnunar vanda. Og það dregur núna hratt úr þörf ríkisins til að auka við sína skuldir til dæmis hér innanlands. Þannig að það stefnir í það að við þurfum þá í mesta lagi að endurnýja þann skuldastabba sem við erum að fjármagna hér innanlands frá lífeyrissjóðum og öðrum fjárfestum. Og erlendu skuldirnar á uppistöðu til að því marki sem þær eru hjá ríkinu af þessum toga sem ég hef áður nefnt. Vaxtabyrðin er auðvitað þung, það er rétt. Það er mjög blóðugt að sjá 15% af tekjum ríkisins fari að greiða vexti. En er það þá ekki hvatning og brýning til þess að láta þá tölu ekki hækka? Og hvert væri hún komin í dag ef við hefðum ekki tekist á við vandann? Hvað haldið að hallinn ef hann hefði haldið áfram svona svipuðum slóðum og hann var 2008-2009? Við þýddi í dag ef hann væri allur á fóðrum og yrði það áfram. Þá væri það milljarðatugir í viðbót í vexti. Þannig að við njótum þess auðvitað að við höfum þegar náð þarna mjög umtalsverðum árangri þó að glímunni sé engan veginn lokið. Það er vissulega líka rétt. Okkar brýnustu viðfangsefni núna er auðvitað að ljúka þessu verki, að standa við þá áætlun sem við höfum sett okkur að komast í jöfnuð ekki seinna á árinu 2013 og vera komin með afgang 2014, þannig að við getum þar byrjað að borga skuldirnar niður og eða eftir atvikum farið að bæta í þá málaflokka sem við teljum að þurfi að fá meira til sín, að koma betur fjárfestingum og uppbyggingu í gang. Þar horfir auðvitað til réttrar áttar, til dæmis í kringum það hvernig fasteignamarkaðurinn og að hluta til byggingariðnaðurinn er að byrja að lifna við og einstök meðalstór eða stærri fjárfestingaverkefni væri að sjálfsögðu kærkomin inn í þessa mynd líka og ég er fjallbjartsýnn á að þau muni skila sér, jafnvel þau fyrstu í gegnum samninga á allra næstu vikum eða fáeinum mánuðum. Og þá bara tökumst við áfram á við þetta af fullri einurð. Það væri minni ástæða nú til að gefast upp eða fyllast svartsýni en oft var áður á árunum 2009 og 2010 þegar enn var miklu tvísýtna það hvernig Íslandi mundi í raun og veru reiða af í gegnum þetta allt saman meira og minna. Herra forseti, ég læt svo loki máli mínu og ég endurtek þakkir mínar til fjárlaganefndar og ekki síst til formanns og varaformanns sem að auðvitað eðli málsins samkvæmt hafa borið dálítið hittan og þungan af því mikla starfi að koma málinu hér í þennan búning. Þannig háttar til að 4 þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar við ræðu þingmannsins og því ræðutími styttur í 1 mínútu í hvort sinn. Og fyrstur veitir andsvar hv. þingmaður Ásbjörn Óttarsson, 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis. Já, virðulegi forseti. Hæstvirtur fjármálaráðherra fór yfir það hér í sinni ræðum og ítarlega og oft það hvernig hæstvirtur ríkisstjórnin, norræna velferðarstjórnin, en nú að hlífa þeim sem minna mega sín og hlúir að þeim sem að minna hafa milli handana, hvort sem það er í heilbrigðismálum eða velferðarmálum eða skattamálum og þarfandi gottunum. En ég verð að viðurkenna það að ég skil nú ekki alltaf á hvaða vegferð þessi ríkisstjórn er á og sérstaklega þegar hún kennir sig við norræna velferð. Og það sem að ég veit að hæstvirtur fjármálaráðherra er nú mjög malskur, þá langar mig að spyrja hann einnar spurningar. Hvernig samræmist það norrænni velferð að á sama tíma að vera að loka líknadeildum er verið að bæta 80 milljónum við listamáli? Hvernig samræmist það norrænni velferðarstefnu? Það svarar andsvari hæstvirtur fjármálaráðherra Steingrímur J. Sigfússon. Já, herra forseti, ef ég man rétt þá var gert samkomulag og lögð niður áætlun það að styðja við listamenn og listsköpun í landinu með ákveðnu samkomulagi sem í áföngum þýddi aukin framlög til þeirra vegna fleiri stöðugilda sem voru sett í listamannalaun og þau verkefni og var talið ákaflega mikilvægt að hlúa að þeirri starfsemi eins og ýmsu öðru í gegnum kreppuna. Nú veit ég að hv. þingmaður er vel að sér þetta og hann veit að listsköpun og störf að listum eru
mikilvæg starfsemi í landinu. Það er fullgild vinna eins og annað, ekki satt? Þannig að þetta á sér þessa forsögu, ef ég man rétt, á þess að ég geti fullyrt þessa tölu nákvæmlega, þá gef ég mér að það sé þetta sem hér er fyrst og fremst á ferðinni. Að öðru leyti get ég farið í lengri umræður við háttvirtan þingmann ef tíminn leyfði það hvernig við höfum reynt að standa málum í þessum efnum, bæði varðandi útfærslu sparnaðaraðgerða og tekjuöflunaraðgerða. Því og Sjálfstæðisflokkurinn hefur nú haft sínar skoðanir á því, en einu getur hann ekki mótmælt, og það er það að við höfum reynt að dreifa byrðunum, meðal annars og ekki síst í gegnum skattkerfið með eins sanngjörnum hætti og mögulegt er. Þá veitir andsvar síðara sinni háttvirtur þingmaður Ásbjörn Óttarsson. Virðulegi forseti, við getum ekki farið í langar umræðu hérna við hæstvirtan fjármálaráðherra hér í 1 mínútu andsvari. Þess vegna var spurningin mín einföld: hvernig samræmist það norrænni velferðarstjórn eða norrænni velferð á sama tíma og bætt 80 milljónum krónum núna á milli ára 2011 og 2012 við listamannalaun sem fer úr 408 milljónum í 489 milljónir á sama tíma að vera að loka líknardeildum á landinu? Og er þá hæstvirtur fjármálaráðherra að segja að það sé þá mikilvægara að auka við listamannalaunin heldur en að hafa líknardeildirnar opnar? Og þess vegna er spurningin þessi: hvernig samræmist það norrænni velferð að vinna með þessum hætti? Þetta heitir forgangsröðun í fjármálum, í fjárlögum ríkisins, og það er þegar hæstvirtur fjármálaráðherra vísar í eitthvað samkomulag, þá vil ég minna hann á það að eitt af fyrstu verkum þessara velferðarstjórnar var það að grípa inn í og skerða kjör ellilífeyrisþega og öryrkja. Það er þannig. Þess vegna spurningin þessi: hvernig samræmist þetta norrænni velferðarstjórn að gera það með þessum hætti? Svarar andsvari síðara sinni hæstvirtur fjármálaráðherra. Já, herra forseti, ég ætlaði nú að reyna að vera kurteis og hófsamlegur í skoðanaskiptum við háttvirtan þingmann, en ég held að hann ætti aðeins að hugsa sinn gang í sambandi við það hvernig hann talar um menningu og listir og hlutverk listamanna í landinu. Hefur háttvirtur þingmaður lesið skýrsluna svokallaða skapandi greinar og áttar hann sig á því hvað þetta er stór velta í samfélaginu, hversu mörg störf og mikil verðmætasköpun á sér stað í landinu á grundvelli þess, á þeim grunni sem er lagður með menningu og listum, og er grunnurinn sem að sú sköpun síðan hvílir á, sem er stór atvinnugrein í þessu landi. Allt sem snýr að menningu og framleiðslu menningarverðmæta, afþreyingu og öðru slíku, kemur bara í ljós að þetta er stóriðja í landinu, raunveruleg stóriðja í landinu sem skapar gríðarleg verðmæti, og grunnurinn er lagður með menntun og með því að styðja við listsköpun og listamenn. Og þetta á sér þann bakgrunn sem ég sagði, að það var gert sérstakt samkomulag það að reyna að styðja við þessa starfsemi eins og ýmsa fleira og búa til störf í þessum efnum. Og það skýrir þetta. Landspítalinn hefur sjálfur útfært sínar aðhaldsaðgerðir og reynir að gera það á þann hátt sem hann telur skynsamlegast. Menn getur auðvitað haft skoðanir á því hvort að hann er að gera það öðruvísi eða ekki svona, og Alþingi getur út af þessi ákveðið það ef það vill, að taka völdin af stjórnendum Landspítalans í þeim efnum og segja að þeir eru að spara hér en ekki það. En þá er það líka eitthvað sem er verið að ákveða hér. Forseti minnir þingmenn og ráðherra á að virða ræðutíma. Næst veitir andsvar háttvirtur þingmaður Kristján Þór Júlíusson, 4. þingmaður Norðausturkjördæmis. Forseti, hæstvirtur ráðherra ræddi hér mikið erfiðleikana við að ná böndum og koma böndum á hallann og talaði það að menn verið konið langa leið frá 216 milljarða halla 2008. Það er alveg rétt, en það sem við höfum haldið fram er það að hallatölurnar sem að reiddar eru fram bæði í fjáraukanum og í fjárlögunum bera ekki inni allar þær skuldbindingar sem við vitum að við stöndum frammi fyrir. Og meðal annars höfum við rætt skuldbindinguna við uppgjörið á Sparisjóði Keflavíkur og milli Landsbankans og ríkisins í þeim efnum. Og hér er talað það að það eigi að gefa fyrirfram út á hvað þær viðræður ganga. Það er einhver ástæða fyrir því að málið er komið í úrskurðarnefnd og ég vænti þess að þar hafi menn reynt að setla málin og gefið upp sína afstöðu. Og ég spyr hæstvirtan ráðherra því hvers vegna í ósköpunum geta menn ekki fallist á það að sú tillaga og sú ósk sem að Ríkisendurskoðun hefur sett fram og hún sé tekin inn til gjalda vegna þess að það liggur fyrir samkomulag, gott ef ekki úr munni hæstvirts ráðherra sjálfs, að lágmarki þyrfti ríkið að reiða fram 11 milljarða króna. Og svarar andsvari hæstvirtur fjármálaráðherra.
Já, herra forseti, mikið ánægjulegt að hv. þingmaður viðurkenni það sé dálítill munur á 22 milljörðum og 216 eða þeim 170-180 milljarða halla sem að stefndi í að yrði á árinu 2009 ef ekki hefði verið gripið til aðgerða á því ári. Og ég bara fagna því að menn viðurkenna þó að við erum komin langa leið. Varðandi Sparisjóð Keflavíkur þá er það auðvitað ljóst að þar verður einskiptis bókfærslu. Það er alveg rétt, enda sagði ég það hv. þingmaður. Og ég sagði að árið 2009 væri samanburðarhæfara hvað undirliggjandi rekstur snertir og hallinn á frumjöfnuði þá upp á 100 milljarða í staðinn fyrir þá 35 milljarða afgang á næsta ári. Það eru kannski sambærilegri tölur því þá trufla ekki óreglulegir liðir. En það sama hvoru tveggja gríðarlegur árangur. Já, það verður auðvitað sársaukafullt að þurfa að takast á við og gera upp eða bókfæra með einhverjum hætti áfall sem verður vegna Sparisjóðs Keflavíkur, en það verður einskiptis kostnaður. Það verða leifar af áföllum af því tagi sem við höfum aftur og aftur þurft að taka inn í ríkisreikningi því miður. Og nú fer þeim vonandi að ljúka og þeim fer fækkandi. Það breytir ekki þeim árangri sem við erum að ná í undirliggjandi rekstri ríkisins, þó sárt sé. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. þingmaður Kristján Þór Júlíusson. Forseti, það ekkert sárt að viðurkenna það ef að menn eru að ná árangri. Það er bara rangt að halda slíku fram með að reyna að gefa það til kynna. Aldrei höfum við haldið slíku fram. En að því að við erum að skiptast hér á skoðunum varðandi halla, rekstur og uppgjör á því, þá langar mig að inna hæstvirtan ráðherra aðeins eftir því vegna þess hvernig hann ræddi hér heilbrigðismálin og menn var að mæta og óskum vægari niðurskurð og svo framvegis. Þá langar mig að heyra afstöðu hæstvirts ráðherra til þeirra tillagna sem að liggja hér fyrir í vinnuskjali sem að fjárlaganefndin fékk rétt áður en að málið var tekið út úr nefndinni mismunandi aðferðir við það að gera upp hallarekstur ríkisstofnana sem að heita heilbrigðisstofnanir. Hvernig í ósköpunum ætla menn að forsvara það verklag sem að hér er lagt til að halli á einni stofnun gerður upp, geymdur fristur en á annan hann látinn koma fullu fram. Hvers vegna þetta verklag viðhaft í þessum mikilvæga og viðkvæma málaflokki? Þá svarar andsvari síðara sinni hæstvirtur fjármálaráðherra. Já, herra forseti, það er alveg hægt að viðurkenna að við mættum gjarnan styðjast við fastmótaðri verklagsreglur á þessu sviði. Það ætla ég að gera. Og við höfum auðvitað rætt það mikið í fjármálaráðuneytinu að það þurfum við að gera. Því það hefur ekki verið nógu fastmótað verklag og gott samræmi í því hvernig með þessi mál er farið. Það er að vísu svona ákveðin hefð kannski og verklag sem við höfum verið að reyna að þróa sem er á þann veg að frista gamlan skuldahala ef að viðkomandi stofnanir að ná tökum á sínum rekstri og láta þær þó ekki gjalda þessi bili og verðlauna þær svo ef þær að ná árangri í þeim efnum. Og síðan það auðvitað þannig að þegar áföll verða í tímabundið af einhverjum ástæðum í rekstri stofnana þá hafa menn iðulega gripið til þessa ráðs einfaldlega til þess að kaupa sér tíma til að takast á við ástandið og koma þeim rekstri í lag að geyma þær skuldir og sjá til hvað verður og þær liggja þá vaxtalausar og viðkomandi stofnunum að kostnaðarlausu. Hluti af því að ná tökum á rekstrarvanda Landspítalans var einmitt það að koma Landspítalanum til aðstoðar í sambandi við hans gömlu uppsöfnuðu skuldir og aðstoðan við að með fjármögnun að gera upp í byrgja þannig að hann væri ekki að borga dráttarvexti og geyma skuldirnar á meðan að spítalinn var að ná sjó. Þá veitir andsvar háttvirtur þingmaður Ragnheiður E. Árnadóttir, annar þingmaður Suðurkjördæmis og hefur til þess 1 mínútu. Virðulegur forseti, hæstvirtur fjármálaráðherra tók því óstinnt upp þegar háttvirtur þingmaður Ásbjörn Óttarsson var að tala forgangsröðun og spyrja hann út í norræna velferð. Mér finnst þetta alltaf snúast forgangsröðun. Hæstvirtur fjármálaráðherra sagði það var engin önnur fær leið, við þurftum að hækka skatta og skera niður. Hann gleymir því að það er líka hægt að auka tekjurnar með aukinni atvinnusköpun og það er eitthvað sem að ríkisstjórnin vill aldrei hugsa og vinnur gegn ef eitthvað er. En bara út af forgangsröðuninni. Ég hef verið að vinna að því að aðstoða Brunavarnir Suðurnesja við að tryggja 15 milljóna króna framlag til þess að tryggja sjúkraflutninga áfram á Suðurnesjum þannig að ekki skapist hættuástand. Finnst hæstvirtum fjármálaráðherra og þá mætum við þeim svörum að það séu bara ekki peninga til. Á sama tíma sér maður hér í breytingartillögum 37 milljónir til aðstoðarmanna ráðherra, fjölgunar, 12 milljónir til saksóknar Alþingis, hægt að sleppa því niður
á einu bretti. 150 milljónir voru til tollstjóra út af nýju tollkerfi í frumvarpinu, þar sem sagt að væri óumflýjanlegt á næsta ári. Tekur hæstv. Fjármálaráðherra undir það að það sé óumflýjanlegt? Forseti vill enn minna þingmenn og ráðherra á að virða ræðutíma. Þá svarar andsvari fyrir sinni hæstv. Fjármálaráðherra. Herra forseti, það er alveg hárrétt. Það er mikilvægt að ræða forgangsröðun. En ég held að það sé gagnlegra að ræða þá hina stóru drætti í því. Við getum endalaust tekið einstaka liði og stillt þeim upp hverjum gegn öðrum. Við getum búið til 1000 dæmi þannig út úr fjárlögunum og spurt alltaf, finnst þér þetta vera mikilvægara en þetta? Og það eru engin einhlít svör við því. Auðvitað þú tekur einhverja 2 óskylda hluti og leggur þá saman og spyrð, er þetta mikilvægara en hitt? Þá getur orðið fátt svör í þeim efnum. Það er ekki stóra viðfangsefni í mínum huga heldur að skoða forgangsröðunina á breiðari grundvelli þegar við erum að velta fyrir okkur til dæmis velferðarkerfinu eða heilbrigðiskerfinu sem slíku og á móti kannski rekstrarkostnaði almennt eða stofnkostnaði eða öðru slíku. Það eru stóru línurnar sem er mjög mikilvægt að ræða og það höfum við reynt að gera og við höfum reynt að útfæra okkar aðgerðir í kringum það. Þannig að ég er alveg tilbúin í slíkar umræður um þannig forgangsröðun, en mér finnst erfitt að vera að stilla upp dæmum einstaka óskylda liði og eiga að fara að gerast dómar í því hvort þetta eða hitt sé mikilvægara en eitthvað annað. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. þingmaður Ragnheiður E. Árnadóttir. Virðulegur forseti, það er alveg rétt að stóru drættirnir eru mikilvægir, en smáu fjárveitingarnar í þessu fjárlagafrumvarpi hæstv. Fjármálaráðherra, þau snúast fólk. 15 milljónir til sjúkraflutninga. Ég nefni þetta dæmi bara af því að þetta er svo kristaltært dæmi. Óumflýjanlegt er að leggja 150 milljónir í að búa til nýtt tollkerfi fyrir tollstjóra. Óumflýjanlegt er rosalega stórt orð. Hvað gerist ef að þessar 150 milljónir yrðu dregnar tilbaka og þær settar inn í verkefni sem eru sannarlega óumflýjanleg, til dæmis eins og það að bjarga mannslífi með sjúkrabíl? Núna hefur það komið fyrir í þrígang á undanförnum vikum að það hefur ekki verið sjúkrabíll til staðar. Það er óumflýjanlegt og það er kannski ekki einfalt fyrir hæstv. Fjármálaráðherra að svara einstaka fjárveitingar hingað og þangað, en á 150 milljón króna fjárveitingum til tollstjórans ber hann sannarlega ábyrgð, bæði sem fjármálaráðherra og sem fagráðherra yfir þessu, og getur það verið, sem að maður heyri sagt, að þessi 150 milljóna króna fjárveiting sé óumflýjanleg vegna þess að þetta sé gert til þess að uppfylla kröfur ESB vegna umsóknarinnar. Þá svarar andsvari síðara sinni hæstv. Fjármálaráðherra. Herra forseti, ef að það er svo sem hv. þingmaður segir að það sé ástandið á Suðurnesjum varðandi sjúkraflutningamál sé komið niður fyrir öryggismörk, þá bið ég upplýsingar það mál, því þannig á það ekki að vera. Þá skal ég bara einfaldlega ganga í það mál. En ég vil þá líka, ég áskil mér rétt til að fara ofan í það, því ég fæ mikið af beiðnum af ýmsum togum þar sem að menn eru svona heldur að mála litina sterkt þegar þeir eru að reyna að sækja á fjárveitingar, en að sjálfsögðu er það ekki ætlunin að þjónusta þessu tagi, bráðnauðsynleg þjónusta, fari nokkurs staðar niður fyrir öryggismörk. En það er líka ábyrgðarhlutur að tala það þannig, og sérstaklega með fara að nefna mannslíf. Varðandi tollinn, þá er það einfaldlega þannig að þar hefur verið látið bíða núna í mörg ár, algerlega óumflýjanleg áætlun að byrja að uppfæra búnað tollsins og tölvukerfi og þróa það til nútíma vegar. Því miður tollurinn hefur hann dregist aftur úr ýmsum öðrum kerfum, mikilvægum kerfum, hann er mun lakar rafvætur heldur en til dæmis skatturinn, og þetta er fyrsta skrefið í því að mæta óskum frá því embætti sem hefur verið synjað núna mörg undanfarin ár að geta lagt af stað í þessa verkefni, og beiðnin var upp á miklu hærri fjárhæðir, satt best að segja. Að lokum veitir andsvar hv. þingmaður Höskuldur Þórhallsson, 7. þingmaður Norðausturkjördæmis. Virðulegi forseti, ég er eins ósammála og hugsa getur þegar hæstv. Fjármálaráðherra kemur hér fram og heldur því fram að hlutirnir gangi vel, að sé búið að ná einhverjum stórkostlegum árangri. Vegna þess að á bak við þær fullyrðingar sem maður heyrir hér liggja engin gögn. Ef við skoðum til dæmis hagtölur, þá setti ríkisstjórnin sér þau markmið að á árinu 2011 yrði hér 4,4% hagvöxtur. Hann er langt frá því. Og fyrsta spurningin er, hvernig ætlar ríkisstjórnin að ná upp hagvexti á næsta ári?
Ég vil líka gagnrýna hér þá framsetningu og segja að það hafi verið aukið til velferðarmála. Ástæðan fyrir því er einfaldlega sú að það er verið að bæta atvinnuleysistryggingasjóð vegna þess að það er aukið atvinnuleysi. Telja menn sér það einfaldlega til tekna þegar umræðan fjárlögin eru? Og ein spurning að lokum. Hvað með verðbólguna? Átti verðbólgan ekki að vera komin niður í 1,7% á þessu ári samkvæmt þeim markmiðum sem að hæstvirtur fjármálaráðherra setti sér sjálfur og vísaði ítrekað til í skýrslunni frá 2009. Nú mælist það vel yfir 4% verðbólgu. Það svarar andsvari fyrra sinni hæstvirtur fjármálaráðherra. Já, herra forseti, ég held að hv. þingmaður hafi ekki haft alveg rétt eftir mér. Ég held ég hafi ekki verið að segja að það gengi vel. Ég sagði að við gætum miðað við allt og hvernig mál væri að þróast til dæmis í löndunum kringum okkur bærilega við unnað. Og það er mín afstaða, það er mín skoðun, það er mitt mat á ástandinu. Hv. þingmaður má að sjálfsögðu vera því ósammála og biðja hann þá gjarnan að færa fyrir því rök. Ef honum finnst það vera svona skelfilegt að vera með eina skástu hagvaxtarspá innan OECD í ár og á næsta ári, og þá er það bara hans mat að það sé samt óásættanlegt. En það hv. þingmaður er þó heppinn að búa ekki í ýmsum öðrum löndum þar sem ástandið er mun alvarlegra og verra. Varðandi hagvöxt eða markmið velborgu, þá man ég ekki eftir því að ég hafi sett mér einhver sérstök markmið í þeim efnum. Við höfum birt spár eins og þær hafa legið fyrir á hverjum tíma, og það er almennt ekki þannig að ríkisstjórn setji sér sjálfstæð markmið í þessum efnum, heldur styðst hún við þær spár sem að liggja til grundvallar hverju sinni. Verðbólgan hefur tímabundi farið upp af aðallega af 2 ástæðum, það er 3. Það eru hækkandi hrávöruverð lengi framan af þessu ári. Það er að gengi krónunnar gaf lítillega eftir og það eru auðvitað nokkur verðbólguáhrif kjarasamninganna á síðastliðnu vori. Þá veitir ansvar síðara sinni, hv. þingmaður Höskuldur Þórhallsson. Virðulegi forseti, í áliti meirihlutans kemur fram að þau markmið sem að ríkisstjórnin sjálf setti sér í júní 2009 og ber jú heitið skýrsla fjármálaráðherra áætlunum jöfnuð ríkismálum 2009-2013, þar einmitt koma fram þau markmið sem að ég hefði nú haldið að ríkisstjórnin ætlaði sér að standa undir. Allt í einu er þetta ekki orðin markmið. Ég er líka spurður að því hvort að ég sé ekki heppinn, telum ekki heppinn að búa ekki í einhverju öðru landi. Jú, svo sannarlega. En ríkisstjórnin á því miður, það er ekkert að þakka henni fyrir það, að við búum við sjálfstæðan gjaldmiðil sem að gerir stöðun okkar miklu betri. Og skyldi það nú ekki vera sjálfur hæstvirtur fjármálaráðherra sem er einmitt að leiða þjóðina núna inn í Evrópusambandið, hvorki meira né minna. Og síðan er talað það, myndu menn vera reiðubúnir að borga hærri vexti. 78 milljarðar á hverju ári eru jú gríðarleg fjárhæð, en hvað með Icesave? Var það ekki hæstvirtur fjármálaráðherra sjálfur sem að vildi gangast undir það að við myndum borga ennþá hærri vexti, kannski hér 130 milljarða á þessu ári ef við hefðum samþykkt Icesave samningana? Þá svarar ansvari síðara sinni hæstvirtur fjármálaráðherra. Þurfum nú meiri tíma í það mál ef ég á að fara í það með hv. þingmanni, en hann skal hafa það í huga að því mál er ekki lokið og hann skal líka hafa það í huga að tafirnar sem urðu á því að leysa það mál, þær voru ekki ókeypis fyrir Ísland. Það veit engin maður meira en sá sem hér talar. Varðandi skýrsluna ríkisfjármál frá 2009, þá hygg ég að hún sé þannig framsett. Það er rétt, þar eru markmið í ríkisfjármálum og öðrum slíkum hlutum sem að stjórnvöld hafa í sínum höndum að einhverju mæli að ákveða og setja sér markmið En þegar kemur að hlutum eins og vöxtum, verðbólgu eða þróun landsframleiðslu, þá almennt eru það spár sem notast við. Vegna þess að auðvitað getum við sett okkur göfugum markmiðum ýmislegt fallegt og það vera gott veður að hvaða nú en það hefur lítið upp á sig ef það eitthvað sem handan okkar valdsviðs að hafa áhrif á. Þannig að almennt greint þarna á milli þess sem stjórnvöld geta með beinum hætti stýrt og haft áhrif á, eins og tök á ríkisfjármálum og hinu sem gera spár hvernig líklegt sé að þróist. Andsvörum lokið. Nú gert hlé á fundunum til klukkan 8.